Clerk. Moan warekan te bira. Ngaia ara bira are imwin mataran te bwakantaai aio, te bira ae te Public Health Bill 2026. Aio are e na tabekiaki iroun te tia tei, te Minita n te Botaki ni Mwakuri ibukin Tararuan te Mauri ao te Katoki Aoraki, Honourable Bootii Nauan. Te Minita. Te Speaker ae ko karineaki, I a reitaki ma kaain abau ae Tabiteuea Maiaki mai Taku nako Tewai. Unainen wen te ueanikai ao riki unimwaanen te ueanikai. Ni kamauriko te Speaker ae ko karineaki, te Beretitenti, te Kauoman are e ongora ngkai online, Minita, te Leader n te Kaitara, taan tei ni kabane, kaain ana aobiti te tia kaetitua, n reitaki ma kaain am aobiti te Speaker, kaain au tiim ma au botaki ni mwakuri, ao ai te nati ni Kiribati aika teimatoa n ongora online. Kam na bane ni mauri. Mauri. E kukurei nanou n uotaraki te bira ae te Public Health Bill 2026. Te Speaker, N na moana au maroro ma ana kibu ni koora au botaki ni mwakuri ae kangai taekana: Kaubwaira boni marurungira. Te Speaker, te bira ae N na uotiaraki n te tai aio e kaea raoi nanon te kibu ni koora aio bwa e nang kawenei tuua ma babaire aika boou n onea mwin ara aotinanti ke ara tua are ai 100 tabun ririkina ngkai. Tuua ma onoono ni katamaroa a na kaea aron te rikirake ao riki ni koani Kiribati bwa e na bakarere ao n ikarekebai ma aron ana babaronga te WHO ke te botaki ni kuakua n te aonnaba. Te Speaker, ti kona ni kangai bwa e a ikuben ke ni karatingotingo ara aotinanti are ti nang onoia ngkai bwa e borikaki ao ni barongaki imwain ara kainaomata ao imwain naba karaoan ara tua ae maungatabu, te Speaker. Te Speaker, iai ara koaua teuana ae kangai bwa ngkana a maan aun am auti ao e bon riai bwa ko na kibaria ni kararakea ao n onoi rauna imwain ae e na teke ao ni karekea te mwengabuaka nakoim ma kaain am utu ao mwengam ngkana e korakora te karau. N te tai aio ao ti kaea raoi nanon aio bwa e noraki bwa e a bon riai ni kaman oneaki ara tua ae te Public Health Ordinance 1926 nakon te bira ae boou, te Public Health Bill 2026. I kukurei n taekinna bwa te bira aio e a tia ni karauaki ni mwamiraaki raoi ni kaineti ma tuua ake a tia ni wene mai mwaina, ni kabura aieta ana motinnano te tautaeka ibukin 20 te ririki ke te KV20. E kaea naba nanon te Kiribati Development Plan, te National Health Strategic Plan, ao n tobwai naba bitaki aika boou mani kanoan ana babaire te botaki ni kuakua n te aonnaba, te WHO, ibukin kakawakin te marurung. Te Speaker, te Public Health Ordinance 1926, n aron are I katerea, e a ikuben. Ma e aki ti ikuben, ma e rangi ni kimototo. E rangi ni kimototo naba bwa ti te nikora kibuna ke ti tenua mwakorona n aron aikai. Teuana, aran te tua ke ana short title. Uoua, kabwarabwaran taeka ke interpretations. Tenua, te mwaaka ni karaoi aan tua ke the powers to make regulations, n aron are e karaoaki naba mai iai te Public Health Infectious Disease Regulation 2020 ibukin te aoraki ae te COVID-19. Te tua ae boou ae e nang onika te ordinance nakon te bira, e a baeki toutou riki, te Tia Babaire, bwa e na tobwai kanganga ma aoraki aika noraki ni kaineti ma aron te rikirake. Aikai kanoana aika a tia ni karauaki ni barongaki, te Tia Babaire. Teuana, e a katerea raoi iai taiani babaire ibukin waakinan ke mwakurian te tua aio. Te kauoua, e karauaki raoi ni kaweneaki te naan babaire, tibwanga ao waaki ibukin te totoko ao boutokaan marurungin te I-Kiribati i aan kanganga n aroia nako. Ara tua ae ngkai ae te Public Health Ordinance e a tia ni waaki man te ririki 1926 ao ni boboto aio i aon ana Public Health Law Engiran n te ka-19 n tienture. N aron are I taku, te Speaker, e a ikuben ao e a karatingotingo ao e kakoauaki bwa e aki kakang n tobwai kanganga, n tobwai waaki ma kanganga i aon Kiribati i nanon taai aikai. Iai te maroro ae waakinaki i aon karabinoan babaronga n onoono i boni katean ara tua ae boou aio. Ao e oti n te maroro bwa e a bon riai n oneaki ara ordinance ke ara tua ae ngkai bwa a mwaiti bwaai aika a tia n riki n aron aikai tabeua, te Tia Babaire. Teuana, a rawata rabakau aika boou ao kukune i aon aoraki ma aron totokoaia. Te kauoua, e a korakora te rikirake n te aonnaba n aron te reitaki, te mwamwananga ao mwaingingiia aomata ma bwaai ni kona n rota marurungin te I-Kiribati. Te katenua, te bitaki nakon maiura ao rikiraken aoraki aika aki eweewe. Te kaaua, katean ana rabwata te botaki ni kuakua n te aonnaba, e tikinaan arana ae te WHO ke te World Health Organization. Te kanimaua, te Tia Babaire, ai bon tein ara tua ae maungatabu ke ara Constitution. Ti kunea n taini butin te aoraki ae te COVID-19 bwa e rangi ni korakora kainnanoan te tua ae e na kona ni kawenei, ni katawei ara waaki n taorabai ae kan butin aoraki aikai aika rota marurungiia ara botannaomata moa mani mwengara, ara abamwakoro ao bon abara ae Kiribati. Aio are e irekereke ma karaoan tabeia ara taani mwakuri n tararua te aoraki ae e kona n reke man te kamaangeange bon irouia aomata ao mairouia maan, mani butin te aoraki mairouia maninara, ao a mwaiti riki ao a na riai ni kona n nori kanganga aikai ao ni kona naba ni kibarii i aan mwaakaia ae a na anganaki i aan te tua aio n aron kanakoan babaire ma gases ake a na totokoa butin aorakin te aoraki ao ni kona ni kainnanoa marurungin te botannaomata. E bon riai bwa ti na kona ni waekoa n nori ao ni kibarii butin aoraki i abara ao mai aban tinaniku ni moa man te aoraki ae uarereke nakon aoraki aika korakora ke ni bubura. Ti riai naba ni kona ni kabonganai ware ma rongorongo ibukin ara waaki ni mwakuri ni katauraoi ke ni kaitarai butin aoraki aikai. I rarikin kanganga aika reke man aoraki aika eweewe n aron te COVID-19 ao aoraki riki tabeua, ao ti kakoaua bwa abara ae Kiribati e rang kai rotaki naba man angibuaka ao kabuanibwai aika karina. Ti noria naba bwa anuara ao maiura a aira bitakin kanoan te tai ao ni kakorakorai butin aoraki aika eweewe ni kinaakin araia ae te non-communicable diseases ke NCDs. Te Public Health Bill 2020 ae uotaki rake n te tai aei e na tobwai ni kabane kanganga aika mwaneweaki aikai. Speaker, ara bira ae ti tabekia n te tai aio e kawenei bitaki aika moanibaan te kakawaki ae a nang kona ni mwakuriaki nanona man te tai are e na waaki iai ma mwakorona aika nimaua ao te kaonoua ana tietura. Te moan, te preliminary, e kaota aran te tua aio ao te tai are e na waaki iai i aan mwaakan te Minita. Te kauoua, e kabwara nakoi nanon taeka aika kabonganaaki i aan te tua aio. Te katenua, ana boto n iango n te tua aio ao taabo are e na kona ni mwakuri iai ao e na bauta Kiribati ni kabane. Kauouan mwakoron te bira aio te tia babaire, te Kiribati Health System and Public Health Administration, e kamatata raoi bwa antai, tera te rabwata aika a na kinaaki i aan te tua aio bwa a na kona n ikarekebai ma au botaki ni mwakuri ibukin boutokaan marurungin te I-Kiribati. Te kauoua, e karini rabakau aika boou n aron te digital health are e na kona ni katawei ao ni kabutiraoi ana mwakuri n totoko ao ni katoki aoraki au botaki ni mwakuri. Te katenua, e kaunga te reitaki ma botaki aika inaomata n aron botaki n aro ma rabwata ake a na kinaaki bwa a na kona n ibuobuoki ni karokoi services nakoia te botannaomata. Te kaaua, katean komete aika kakaokoro ao n tatannako tibwangaia ibukin kaitaraan kanganga ma aoraki aika rota marurungin te botannaomata. Te kanimaua, e kabwaranakoa taben te Minita, te tia koroboki ao te tautaeka inanoa ke te kauntira aika rangi ni kakawaki ibukin kabutan te tua aio. Te tautaeka inanoa e mwaiti tabena i aan te Local Government Act n aron te ibuobuoki i aon butin aoraki, te kakaitiaki, te tiriman ao ai tararuaan amwarake. Te kaonoua, e anga te mwaaka ibukin karikirakeia taani karaoa nanon te tua aio ke tikinaia n araia ae authorized officers are a na ibuobuoki ni moantai n nori ao ni kebari kanganga aika a na kona ni karekea te aoraki nakon ara botannaomata. Kateniuan mwakoron te tua aio te tia babaire, promoting health and preventing public health risks. Moan mwakoron te kateniua ni mwakoro aio e kangai: Ibukin katamaroan te babaronga ao irin n ara tua aio, katabean au botaki ni mwakuri bwa e na kawenea ana katau naari are e na kabouaki ni katoaua te ririki. Kauouan te mwakoro aio, katean kainibaire i aoni kanganga ke bwaai aika a na kona ni karekea te aoraki nakon te botannaomata n aron tuan te kakaitiaki, boutokaan kamarurungan te community, bibitakin kanoan boong, te ran ni moi, tarakiia maan, ao ai bon bwaai riki ake a na kaunga ke ni boutoka te kamarurung ao n totokoi aoraki n raonaki ma kakoroan nanon babaire ibukin aikai. E kaungaki are imwina te kanimaua, e kaungaki barongaan ao kabonganaan ware ma rongorongo ake a na kawakinaki man te tua aio riki ibukin te ibuobuoki ni boutokaan ao kamanoan marurungin te botannaomata. Te kaonoua, e boutoka naba karaoan te kamatebwai ibukin boutokaan karekean rabakau aika a na buoka marurungin te I-Kiribati. Ao e karekea naba aron katerean karekean te kariaia ni karaoaki te kamatebwai i nanoni kainibaire aika a na kaweneaki. Kaaua ni mwakoron te tua aio te Speaker, ae detecting and responding to public health risk, including international public health risk. Te moan, e kamatata rinanin kanganga ke butin aoraki n te aro are ti na kona n ata karinanin butin te aoraki ni moa man ae uarereke ni karokoa ae bubura. E rangi ni kakawaki ataakin aio irouia ara taan kamwakura kanoan te tua aio n te aro are a na kona ni moantaai n nori kanganga aikai ao n taobarai i aan mwaakaia n te tua aio. Te kauoua, e na karakoraoa aroni kanoan te declaration iaon te emergency i aan ara tua aio ao te tua ae te Disaster Risk Management and Climate Change Act 2019. N te aro bwa a na kona ni bwainaki waaki ma babaronga man tua aika uoua aikai. Te katenua, e na katerea bwa tera aoraki aika a na riai n ribootinaki ao aron ribotinakiia mairouia aomata ake taani mwakuri n te kuakua. Mwakurian kanoan te ribooti i nanon te tutuo bwa e na buoka ana waaki au botaki ni mwakuri ni kinai ao ni kibari aoraki ke kanganga aikai. E boutoka uarereken rongorongo mairouia aomata. E boutoka ukeran rongorongo mairouia aomata are e na bongana ibukin kibaran ao taobaraan butinakon aoraki aika eweewe ibukin kainnanoan te botannaomata. E anga te mwaaka bwa e na kona ni boutokaaki aron kibarakin kanganga ke aoraki aikai ni kaineti ma korakoran te kanganga. E kawenei babaire ibukin kawakinan rongorongoia ataei ibukin itiia n totoko man te kiriniki ao ake a na rin n te reirei. Aio ana buoka ana waaki au botaki ni mwakuri ni kanakoi babaire ibukin kamatoaan te iti nakoia ataei ibukin totokoan butin aoraki aikai. E kamatoa taben Kiribati ae kakawaki ibukin aoraki ake a na riai n ribootinaki nakon te World Health Organization ao ni kaunga Kiribati ni karaoi ana babaire iaon kamwakuran kanoan te International Health Regulation n aron katean te IHR Focal Point ao te IHR Authority n te aro are e na kona n nako ao n roko rongorongo man WHO iaon aoraki aika buti riki mai aban nako te aonnaba. Kabanean mwakorona te tia babaire, kanimauan mwakorona te tia babaire, enforcement. E na katena te tua ae boou aio n anga te mwaaka ibukin kamwakurakin kanoan te tua aio irouia aomata ke taani mwakuri ake a tia ni katabeaki ke n rineaki. Tiaki ti ngaia, ma e na anga naba te kamanomano nakoia aomata aikai inanon karaoan tibwangaia ae kakawaki. Kaonoan mwakorona te tia babaire, schedule ke schedule. Iai nimaua mwaitin ana itera, ana schedule te bira aio are e na buoka aron kamwakuran te tua aio. Schedule 1 e katerei aran aoraki aika a na riai n ribootinaki. Schedule 2 e katerei aran aoraki ae a kona n totokoaki man te iti aika a na riai n ribootinaki. Schedule 3 e katerei aoraki ake a na kona n ribootinaki nakon ana botaki ni mwakuri te aonnaba ke te World Health Organization. Schedule 4 e katerei aoraki ake a na kona n ribootinaki nakon ana botaki ni mwakuri te botaki ni kuakuan te aonnaba ni kaineti, ni katineaki ma taian toko ke taian kouru. Schedule 5 e katerei anono nakon tua ake a na bitaki ao ni kona n iraorao ma ara tua aio. Te Speaker, imwain ae I roroko, imwain I totoki au maroro ao N na kaira ara iango nakon ana moan bwabwaro te botaki ni kuakua n te aonnaba i aon Kanata are e barongaaki n te ririki 1986, ngke e moan kaweneaki iai te Ottawa Charter for Health Promotion 1986. N te charter aio ao e katereaki iai bwa marurungira boni kaubwaira. Ao e kabura ao ni katerea aron kakawakin baia botaki aika kakaokoro bwa a na ikarekebai ni karaoi tibwangaia bwa a na anga aia boutoka ni kawenei babaire aika a na kamoanibwaia kakawakin te marurung. N reitaki ma aio te tia babaire, ao I kan katerea naba bwa n aia retreat Public Health Ministers are e karaoaki i Anuka, Fiji, n 2025, ao e kabotoaki iai kakawakin manga taraan aanga ni kamaiua ao ni kakorakora te primary health care ke tobwaan kanganga aika a na karekea te aoraki n ara moan tetere n totoko i aani mwengara, n ara kaawa ao ara abamwakoro ae uamaenako. Oneakin te Public Health Ordinance nakon te Public Health Bill 2026 e kaei raoi wakauean iango ao n tobwa ake a katereaki n te Ottawa Charter ao n te Pacific Health Ministers Meeting bwa ti riai ni karaoi tibwangara aika kakawaki bwa taani karao tua ngaira ni kamoanibwaia kakawakin te marurung ao totokoan aoraki irouia ara botannaomata. Te Speaker, are ti karaoia ao ti na maroroakinna n te bong aio, e na kaburaira iai ngaira aika iai mwiokora bwa taani karao tua ngaira bwa ti na moanibwaia kakawakin oneakin te Public Health Ordinance nakon te tua ae boou, te Public Health Bill 2026. N aron are I mwaneweia ni moan au maroro, ao te tua ae boou e nang onea mwin te ordinance ae iai 100 ririkina ngkai. Ae ti karaoia ngkai e na riki bwa kanoan ara ururing bwa aio te bong ae ti katenai ni bwebwera iai ao n aki teia bwabwara ao ti kaeawa wakauean te kanganga bwa ti ikarekebai ni kibara onean ara ordinance are e a bongata ngkai, te tia babaire, ao ni katea te tua ae boou n aron taekana are I a tia n taekinna ae te Public Health Ordinance Bill 2026. Marurungira boni kaubwaira n aron are I katuruturua ao I aki kona n ae nako, ti kataia bwa ti aki kona n ae nako n rawearo ke n anai ara uaran ke ni bomanawai ara rua ni bwabwai ngkana ti aki marurung te tia babaire bwa ti ni maoraki. E rikirake ara botannaomata. Ti kaitara ma kanganga ibukin bibitakin kanoan boong. A bati aoraki aika boou. Ti aki kona ni koro taboira ke n tei n okoro bwa ngaira kaain te aonnaba ae ti teuana. Ao e bon riai bwa ti na moantaai ni barongai arora n tobwai bitakin ao kanganga ake a na karekea te kanganga nakon ara botannaomata riki man te aoraki. I a kaina au maroro aio ma ana kibu ni kora riki au botaki ni mwakuri ae te botaki ibukin te mauri ao katoki aoraki n taekana ae kangai te tia babaire. Marurungira boni kaubwaira. Man au maroro aikai te tia babaire ao I a katoka aia ora ana bau abara ae Kiribati, te mauri, te raoi ao te tabomoa. Ko rabwa te Speaker. Ko rabwa te Minita. Ti a anganna ngkanne te Leader n te Kaitara, Honourable Tessie Eria Lambourne. Te Leader n te Kaitara. Ko rabwa te Speaker, ti manga kaotaoi taian kamauri inanon tamaroan te bwakantaai aei nakoira ni kabane ngaira aika ti tekateka inanon te Maneaba ni Maungatabu, ao taan rabakau ake raora, ao taan ongora ma kaain Kiribati n taabo ake a mena iai. Ti na bane moa ni mauri. Ao ti nang kukurei n anga tabeua ara maroro te Speaker, ni butimwaea ao ni boutoka moan warekan te biira ae moan te kakawaki ibukiia ara botannaomata ae ibukin tararuaan te mauri. Ai imwain ae ti nakon tao kanoan te biira te Speaker, I taku bwa e rang kakawaki bwa ti manga kauringaki n te biira aei. Are ni kabane ngaira ti bane n tangiria bwa e na anaanau maiura. Ao ti na kanga ni kananaua maiura? Ao I taku bwa aei ae ngaia kakawakin ae na iai ara tua ae n aron ae te public health ke te tua ibukin te tararuaan te mauri. Bon ibukira ngaira te botannaomata bwa buokara. Ao ai bon buokaia ake a katabeaki ibukin tao tararuaan te marurung ke tao te bwai n aoraki. Ngkana iai rotakin te marurung ao ai bon taben te tautaeka bwa e na tararuaia bwa a na teimatoa ni anaanau maiuia kaain Kiribati rinanon taian tua ke gases ake a na kawenei bwaai aika kakawaki. Ti bane n tangira e na anaanau maiura. Ao te maurira ke marurungira e ti bon tabera ngaira n tatabemanira nako. Bon tabeu ngai, tabeu ngke te Speaker, tabera ngaira ni kabane boni marurungira. Akea riki ae na katabeaki iai bwa bon ngaira. Ngaia are aei e rang kakawaki are tao imwain ae ti na tara te tua ao ti na manga bon kauringira ngaira, ti kauringiia ara botannaomata. Kakawakin bon tibwangara bon iroura moa n tararuaan maurira. Ao tera tibwangara aikanne? I taku bwa aikai ane e a tia ni mwanewei teutana te Minita. Kakawakin te kakaitiaki bwa e na akea temanna aoraki ae tao e na kona n roko tao n roti rabwatara ma marurungira. Tararuaan kanara ma nimara, tao kanara bwa a na balance, a na bane n iai kanoana ae a na manena nakon marurungin ao kakorakoraan rabwatara. Taraan nimara te ran bwa e na rangi n tamaroa bwa e na aki karekea manga te aoraki nakon rabwatara. Tararuaan naba tao motirawan rabwatara bwa e na tau te motirawa, e na tau te kakamwakuri. I taku bwa aikai bwaai are bon tabera ngaira. Ao tera ae e na kona n ibuobuoki iai te tautaeka tao anne are e a rin nako iai te tua. Ma ngkana ti tara moa aron tein abara Kiribati, e uara moa tein tao te marurung i aon abara? Ao ti nori kanga te naan ware tabeua man kanga mairoun te World Bank ao te WHO. Ao I taku bwa ti bon bane n ataia bwa Kiribati ngkana ti tara te Betebeke ao Kiribati e nangi mena i nano. Ngkana ti tara ana un maiuia te botannaomata n ara aono aei, ao ngaira ti nangi bwaka i nano. A taku taian ribooti aikai bwa Kiribati, ana un tao maiura ngaira kaain Kiribati, kanga e kona, kanga e tarataraaki n te, e toki tao n 61, 62 te ririki. Aia taeka taan rabakau n aia katautau. Ao ngkana ti taraia ma aba aika i rarikira, e tao te kabanea ni buburakaaki n ananau maiuia ana botannaomata n aron te ware are ti anganaki, ti noria. Samoa tao 72. Ao ngkana ti tara tao aba aika i rarikira tao Tuvalu, tao 65. Ke kanga iai rakai. Ngaira raoi bon te kabanea n uarereke. Ngkana ti a manga tara tao teuana te ware iaon are tao maiuia, ataei kanga i aan 5 te ririki. Ke kanga te kabuanibwai nakoia ataei n te roro anne, kanga te ware aei e taraaki ni katoa 1000 mwaitiia ataei ake a aera, ake a bungiaki are maiu. Ao Kiribati te kabanea ngkanne ni buburakaei te ware ane Teiana bwa 48. Ao ngkana ti tara te kabanea n uarereke n ware, ao Tonga ti 10. Ke i buakoia are 1000 kanga imwain rokon te koron 5 te ririki ao aikai ngkanne mwaitiia. Ao ngkana ti tara naba Tuvalu, 91. Ao I taku bwa aikai taian ware ae ngaia ti na kakauringira ngkana ti a maroroakina taekan ara bira aei. Bwa aikai ngkanne ao are, bwa te kantaninga bwa taian tua ae ti na kawenei a na kona ni katamaroai ware aikai n tokin te tai. Ao aikanne bon ngaira moa tabera, ao tera ngkanne taben te, tao ngkai n ara bira aei e a rin tabeia taian kauntira, ao tera tabeia te taan kuakua ke te botaki ni kuakua, ao tera taben te tautaeka are n aron tararua anne are tao mauriia kaain Kiribati ae bane. Ngkana tao aei ae ti kan moana iai ara maroro, ke ao ti tara te bira aei, ao ti nang, ngaia ti boutokaia bwa I taku bwa iai kanoan ara tua are ti mwamwakuri ma ngaia tao e aki tobwai kanganga ngkai ae ti a nori n taai aikai. Ke ngaia are e a karokoaki riki nakon te bwai aika a riki n taai aikai. Teuana te bwai ae ti noria ae nang tikiraoi n ara bira aei, bwa e aranaki te bwai ae kanga te One Health. Tao tera ngkai kabwarabwarana ni Kiribati are tao ti teuana te kantaninga ibukin te tararuaan te mauri ae e taraaki tiaki ti maurin te, tao marurungin te aomata are bon ti bon irouna, bwa e noraki naba rotakin marurungina man te, tao mairouia maan. Ke ao tao ti ataia ngkai rawata aoraki ake a buti are a roko mairouia maan. Ao te otabwanin naba. Ke ao e nang katuruturuaki ikai rotakin tao te mauri ma te marurung man te rikiraken kabuebuen ara aonnaba. Ke ao tao ngaira iaon Kiribati ti ataia bwa rotakin ara ran ni moi iaon abara ae Kiribati man te kanganga aei ae e rotaki iai te aonnaba, aei naba ae e rota marurungia ara botannaomata. Bwa ngkana e aki nakoraoi te ran, ngaia are e kona n reke taian aoraki. Ao riki ibukiia ataei, ngkana ti nora tao teuana mai buakon te aoraki ae nang, kanga e nang anai maiuia ara ataei aika uarereke. Ao aoraki ake a reke man te ran, ke tao tera, tao ngaira n ara taetae ma te katikeke mai nano, ke bwa are aikai te kanganga man te otabwanin. Ao I taku bwa aei te bwai ae kanga ti noria tamaroan te bira aei ao ara tuainga n ae bati bwa e rababa te kataratara. Ao I taku bwa ngaia aei e nang kakawaki bwa are tiaki ti na tarai itera aikai bwa a bane n roti marurungin ao maiun te botannaomata ke aomata. Ao teuana naba ae e rang, tao i aan ara bira, kanga iai te karaoan te kainibaire ibukin te bwai ae te digital health. Are tao te waaki ni kuakua are e na kona ni karaoia ni kabongana taian bwai n rabakau aika boou. Ao I taku bwa tiaki te bwai ae boou naba taekan aei bwa te bwai ae e a kaman tataekinaki. Ao I taku bwa ngaira ngkai ti a moanna n roko riki ni kona ni kabongana taekan waaki ni kuakua aei, bwa e a moanna n tao maiu riki aron ara waaki n reitaki ke bwaai n reitaki. Ma I taku bwa aei ngkanne tao e na riai n nang raan, tao i aan te bira aei, ao e na riai n nang turuturu raoi. E na riai n nang turuturu raoi bwa tera raoi te takete ma tera i aan tao te strategy ke te kainibaire, ke te e nanonaki i aan ara bira. Bwa I taku bwa anne te bwai ae nang kakawaki. E na riai n iai tera ti na karaoia, tera, e na riai n iai te takete. E na matata raoi te takete i aan ara kainibaire anne, bwa tera ae e na riai n taraaki. Ao tao ngkana ti nora, ti karaua n tara te bwai ae te, tao marurungin te aomata. Ke aei imwain are e na reke te aoraki irouna, e na tukaki te aoraki. Ke ao ti arai tao taian amwarake. Ngkai are ti ataia bwa ti a bon nangi, ti a nangi kai, tao nangi kakabonganai amwarake ake a roko mai tinaniku. Ao a taku taan rabakau bwa amwarake aikai kanga a aki rangi n tamaroa ibukin marurungira. E aki rangi n tamaroa. Ao tao kain abara ke tao bon ara kanara ma are ti bon uniki ke ti karekei man abara ao man ara marawa, aikai tao taian kabanea n tamaroa kanga boou ke. Ao ngkanne e na riai n taraaki. Ao tao aei naba teuana ae ti tangiria bwa e na rangi ni matata naba i aan ara bira aei. Bwa tera aron te, tera tao te standard ke tera raoi ae e kantaningaki bwa a na aki, taian amwarake ake a na roko mai tinaniku tao a na riai n nang tamaroa ibukin marurungia ara botannaomata. Ao tao ake kanga aki nang tamaroa n aron ngkai ti karaoia i aon taian moi ke ake a roko tao te arokooro ma te baeki ma tera aikai. Ti a tia n taraia i aan ara tua bwa iai taian angabwai aika a raka ae kanga ko na riai ni kabwaka ngkana ko kaoi taian aekakin moi aikai bwa bukin tera, bukin rotakin marurungin te botannaomata. Ma ti na manga karaua riki n tara ngkanne are te amwarake. Ke ao tera ngkana arona bwa are iai amwarake are ti a bon kainnanoi ngaira kaain Kiribati, tao n aekakin tao te raiti ke tera are ti bon kainnanoi. Ao ti na kataia naba ni kakaai naba amwarake ake tao a tamaroa riki ibukin marurungira. Ao tao aei e na kona n taraaki bwa te tautaeka e a kona ngkanne n anga ana ibuobuoki n iangoia bwa amwarake aika a kamarurung a na riai ni kona ni boraoi. Ao ngkai ti ataia ngkai bwa ngkana ti bon bane n ataia tao i aon Tarawa, ngkana ko nako ni karekea kanam ae tao te makete aika tao a nang kamarurung riki, ao a kan bobuaka riki, a bobuaka riki nakon ae ko na karekea te raiti. Ngaia are anne teuana te bwai ae ti na kanga ni buokiia ara botannaomata bwa a na kona n reke irouia te amwarake ae e na kanga e na kamarurunga riki rabwataia. Bwa are ti bane ni kainnanoa te amwarake, ti riai n amwarake ni katoa bong. Ma tera te anga ae ti na kaunga ngkana e a nang bobuaka te amwarake aei, tera ana anga te tautaeka, e na kona n subsidize aekakin amwarake aikai bwa a na kona n rang ni boraoi nakoia ara botannaomata ao e na korakora riki kanakiia nakoia nakon amwarake ake a aki nang tamaroa. Tao aikai bwaai are tao kanoan te bira aei ae e na manga karaoaki n taraaki bwa tera te anga, taian standard, tao ngkana e aki ira anne nanon tao te kainibaire aei ke e na kaungaki, ao ngkana e aki iria tao e na manga katuaeaki. Aikai tao kanoan ngkai tera tao te kataratara n taai aikai, ti a bon anga ataia n ara roro aei bwa ti a bon nang tatangiri amwarake ao ni kainnanoi amwarake ake a roko mai tinaniku. Ao tao anne ngkanne, I taku bwa a rawata taian kamatebwai ae a tia ni bane ni kakoaua bwa are aei teuana tao rikiraken te kanganga ibukin aoraki aika aki eweewe ibukin bon kanara ae ti kani. Ao anne naba tao te kanoan tao te kainibaire are e na kateaki i aan ara tua aei, a na riai raoi ni matata. Ao e na iai naba tibwangaia ake iai tibwangaia i aon tao te amwarake, te karaoa amwarake, ke te kaoa amwarake. Anne i aon are ke te bwai ae ti tarai kanoan te bira aei, tao a na karaoaki riki ni kamatataaki. Ao tao e na katuruturuaki bwa tera raoi te takete i aan taian kainibaire ke strategy aika a na kateaki aikai. Ngkanne are tao i aon ngkanne ane ibukin te kabonganaan taian bwai n rabakau aika boou, tao ibukin tao te kamarurungakiia te botannaomata. Ke tao aei ngkana e reke n te aoraki temanna, ao ngkanne nakon te tabo ni kuakua, te clinic tao n te abamwakoro. Ao ngkana arona bwa e aki tau tao a na kona te nurse ke te MA are e mena i aon ara abamwakoro, ao ngkanne e na kona ni kabonganaki aei tao tera are tao e nang, e tiaki ti te maroro bwa tao kanga bon iai te mwakuri ae e na karaoia te nurse ke te MA, ao e na kona ni buokaki ngkanne mai, tao mai Tarawa ke mai ibukin, ke tera, ma tao aei ngkanne ti na karaua ni manga, ti na manga tara riki aron taian te naan bwai n reitaki iaon ara abamwakoro, ao riki bon te reitaki bwa are a tuai man nakoraoi naba tabeua te naan reitaki iaon abara. Anne teuana, teuana naba te bwai ae ti noria, I taku bwa e nangi ibuobuoki ngkai n aron ae ti noria ngaira tao iaon Tarawa. Iai te ibuobuoki man rabwata ake tiaki ana rabwata te tautaeka, ake a karaoa naba te waaki ni kuakua ke ni katoki aoraki, ke te private health service providers. Ke ao tao I taku bwa teuana are e a tia n tei iaon Tarawa ikai, e nang korakora ana ibuobuoki bwa n angiin te tai e rawata riki ana bwai n aoraki ae kona n reke irouna nakon are e kona n reke mai Nawerewere ke man te onnaoraki. Ao tao aei teuana e na kanga, e na riai n taraaki bwa e riai riki n rawata ana bwai n aoraki ana onnaoraki te tautaeka nakon ana tabo n tao ni bwai n aoraki are te private ke tao te rabwata ae tiaki ana rabwata te tautaeka. Ao tao aikai tao itera tabeua are a na kona ni totokoa reken te aoraki, tao butinakon te aoraki. Ao ai teuana naba kanoan ara bira aei bwa are e karaua raoi ni kabwarabwara are man tera are kanga mai nano aron taraan te aoraki are tao e na kona n rota marurungin te botannaomata ae bwanin bwa e na aki kona ni buti. Ke iai are e kamanga te community level are man te naan abamwakoro. Bwa are ngaia ngkanne e rin nako iai ara kauntira, tabeia ara kauntira, akana iai te norakin ae tao iai te aoraki ae na kona n riki bwa te aoraki ae e na kona ni buti n rota marurungia riki te koraki. Ao aikanne ngkanne a nang taraia itera aikanne ana mwakuri ma tao ane aomata akana aobiti are tao bon ana tia mwakuri te botaki ni mwakuri ibukin te mauri, te naan bureitiman ao tao antai riki are e na manga mwiokoia te minita bwa ai tabeia ngkanne a na karaua ngkanne n rinanon te naan kanganga are a noraki bwa a na kona n rota maurin te aomata. Ao tao aei naba teuana, tao boni ngaira ti na ururinga bwa ngkai angiin te aoraki ae bubuti are tao te flu, te bekobeko, tera. Ao tao ti noria n aban Atia tabeua ae ngkana iai, tao e bekobeko temanna ke tao iai irouna te aoraki ao e kabongana are bwain te ubu are e na aki kona n ra, kanga te mask. Ao aei ngaira ti araia bwa teuana naba te anua ae ti na kakaunga nakoia ara botannaomata bwa ngkana iai te aoraki iroum n aron aei ao ko na bon tararuaia bwa a na aki kona n rotaki akana i rarikim, tao riki ngkana ko nakonako nakon ke mena i buakon tera, n ana tabo te botannaomata. Ngkanne man tera, te community level ke tao man te abamwakoro, ao ti na manga tarai moa aia konabwai ara kauntira. Ke bwa are iai katabeaia naba bwa a na riai n ibuobuoki ni bwaai are a na kainnanoi te tia mwakuri iaon te abamwakoro ibukin tao baraan te aoraki bwa e na aki buti. Ke ao aikanne tera, teuana te bwai are kanga e rang maroroakinaki n tain butin te COVID, bon te tabo ni kamanomano. Te tabo ni kamanomano. Ao I taku bwa a bane n aki tauraoi. Tao bon angiina, I aki ataia ngkana iai ae bon tauraoi n ana tabo ni kamanomano. Tao iai taabo are a bon designate ke a bon kawenaki naba tabo ni kamanomano. Ma are e na bon karaoaki raoi te tabo ae e na bon karaoaki ibukin te tabo ni kamanomano. Tao aekakin itera aikai. Tao e na iai naba tera, tao n te bira aei bwa a na taraaki naba aron tera, te naan itera aikai tao man ana itera te kauntira. Ke a na kona naba n iai tao te katau mwane ke tao tera buokan te kauntira n itera are kanga a na nang korakora iai te kanganga ae na reke ngkana a aki karaoaki tao te naan waaki ake a riai ni karaoaki n totokoan butin te aoraki. Ngkanne are mai ikanne ao tao are iai tabeia are a katabeaki bwa a na manga reitaki tao nakon te tia koroboki. Ngkanne ti a manga tara ngkanne aron e uara ngkanne ana konabwai ara onnaoraki. Ke e uara ana konabwai ara onnaoraki? Ti noria naba n tain te COVID e bon aki tau. Taabo naba ni kamanomano ibukin te itera a bon aki naba tau. Ao ti noria bwa are ngaia are e a kauarirekeaki, e a tia n aki mwaitiia ara koraki ake a bae i tinaniku, rorokoia bwa are e aki tau te tabo. Ke tao aei itera aikai, ngkai ti a manga kaboua ara tua aei, e a manga kauringira bwaai ae ti na katauraoi naba. Taabo ni kamanomano. Ke bwa e aoria n are iai te tabo ae e na boni mano, a na bon tiaki naba ira tuan te tabo ni kamanomano n ara tabo ni kamanomano ake ti katei. I taku bwa aikanne bwaai aika a kakawaki ae a na taraaki ngkai ti taratara kanoan ara bira aei. Ao ngkanne are ngkana tao e a bon roko te aoraki ae bon te emergency, ao tao aikanne ngkanne are a nangi rawata riki bwaai ae ti na riai n tarai. Ara onnaoraki are e a bon betutu, e a bon aki tau. Ke ti karabwa New Zealand ao raoraora ake a buokira ngkai n ara onnaoraki are i Betio ao tao n ara clinic n ara abamwakoro. Ma I taku bwa e aki, are bon rikirake te botannaomata. Ao tera te anga? Ao tao bon te anga moa ti na bon taraia bwa a na aki oaoraki ara botannaomata. Bwa e na uarereke tibwangan te onnaoraki, e na uarereke te kabanemwane ibukin te katoki aoraki. Ao aikanne are, ma are ngkana e a roko tain, e a bo te tai abu te aoraki, ao ngkanne aikai tibwaai ti na manga tarai, ao ti na manga kaunga te Minita ma ana koraki, ke ti ataia e korakora naba te tabeaianga n te itera aei ao ane a bon mwakuria, ma tera ngkai angana are a na kona n ni mano raoi ara botannaomata, tao man aoraki ake kanga a na kona n eweewe nakoia te botannaomata. Ngkanne iai mwakoron ngkanne ara bira aei kanga iai tabeaiangara iai. Bwa are ngkana arona bwa ngke ko a tia n, tao te kaetieti bwa ko na riai moa n aki nakonako ao iai te tabo ko na kakawakinaki iai. Ma ngkana tao ko kubana naba ni kitana te tabo anne, ao ko na riai ni kaokaki. Ao ngkanne e katabeaki n aki tabeia bwa a na riai n taraia bwa e na oki tao te aomata are tao quarantine anne ma e na riai. Ma iai naba ngkanne are ngkana arona bwa tao e a bon rawa, ao ko kona ni kabongana tera, te kairoro. Ao tao te use of reasonable force. Ke ngaira kanga ti mamaroa ngkana iai taekakin taeka aikai, ke bwa are e a kataua, e kanga ngkanne tein te mena anne, tao ngkana ko, tao aei ngkanne ti na riai n tarataraia. Ke kanga kabonganana bwa are a anganaki i aan te tua. Ke tera riki iai riki te anga ae ti na aki kabongana taekan taeka aei bwa iai riki. Ai tao anne ngaira ti na wengaraoi iai. Ma tao aei n tabetai ngkana e kona ni manga kabonganaki buaka. Ma ti anne i aon are tararuaan tao te aoraki bwa e na aki butinako nakon te botannaomata. Ke I taku bwa n taekan te quarantine, ao n tabetai tao ti bon wenaia aomata bwa a na riai n ira tuan tera, te kamanomano ke tao tera kaetieti ake a kaotinakoaki, te naan tua ma te naan ra. Ma I taku bwa bon te tautaeka naba, bon te tia urua te tua. Ao aei e tuneakinna ngkoa n tain te COVID. Ke bwa are ngke e kariaia rokon te Minita are mai China bwa e na roko ae e na aki quarantine. Ao tao ngaira aei, e a bon ngkanne aikai aekakin waaki aika a bon ngkai, a bon ra, kanga ni kaitara aron te kantaninga n aei. Ao tao aei ti na bon riai naba ni butimwaea aei te tautaeka bwa are aei kamanoan te botannaomata. Ao ngkana ngaira are ti a tia ni mwiokoaki bwa ti na tararuaia ara botannaomata, ao ngkana ti a manga aki tararua bwa ti a manga urui bon tua are ti kawenei. Ai tao bwa anne ngkanne tao ti a manga kauringaki n ara bira aei bwa te kantaninga manga oki n reke te aekaki aei. Bwa are ti a bon, ma ti a bon bwaai ni kabane ngkai ae ti korei n ara bira aikai. Bon bwaai ti bon manga bon oki nakoi ngaira ke n eki nako ngaira ake taani kairiri. Ke I taku bwa anne nang bwa te bwai ae ti na riai n noria bwa tiaki ti aomata aika a na taraaki i aan te tua. Ao e na riai naba n iai te katuaa bwa ngkana bon te tautaeka naba e na riai naba n iai tuana ke n tai are e urua te tua. Ke tiaki ti aomata ae a na katuaeaki. Ao are anne iai kanoan te tua are te tua kanga e matoatoa. Ke bwa are e nakon tao man te 900 n tara ni karokoa e a roko n te mirion ngkana ngke tao te kaibuke n akawa mai tinaniku. Ke kanga aikai. Bwa are a taraaki naba baon mwamwananga bwa a na aki kona n uoti aoraki nako Kiribati. Ke ao n tain naba te COVID a bon mwamwananga naba are a roko ngkoa ana aobitia te China are taan ununiki n tain te lockdown man te kaibuke n akawa. Ke aikai katoto bwaai aika a bon tia n riki. Ke ao n abara ti na kauringa bwa a na riai n aki riki aekaki aikai. Riki ngkana ara kantaninga bwa ti na kamanoia kaain Kiribati bwa a na teimatoa maiuia, bwa a na anaanau maiuia, ao a na nang uarereke te aoraki ae e na kona n reke irouia. Ao tao aikanne tao kanoan tabeua te bira aei. Ngkanne teuana are iaon te, kanga te kakaea, te kamatebwai. Ke ti noria bwa e rangi n kanga ti a bo ma iai matoan, ngkana iai ae kan roko bwa e na kamatebwai iaon tao tera tao e titiringiia kaain Kiribati ke tao e irekereke ma maurin ao marurungin te I-Kiribati. Ao e rangi ni matoatoa bwa are iai ara tua are ti a tia ni kabwatia ikai are iaon te kamatebwai. Ao moan te kanga e rangi ni kanganga reken tao te kariaia ibukin te kamatebwai bwa a rawata kakanoana ao e nang bobuaka naba te permit anne ngkana ko na kaboa. Ao riki ngkana tao aei naba ae na riai n taraaki bwa e na riai ni kabaerantaki. Bwa ngkana te bwai ae kakawaki ae ti kainnanoia ngaira kaain Kiribati, ngkana tao tiaki te bwai ae ti tuatua ma iai tao tain te reirei ke tao te rawata teuana tao e nang kan karina Kiribati n aia kamatebwai. Ao ngaira ti na riai n tarai bwa e na riai ni kabaerantaki bwa tao e na riai ni kabebeteaki kawain te tia kamatebwai aei bwa e na kona ni karaoa ana kamatebwai i aon abara bwa e na manga bon buoka abara ao taan ake iai tibwangaia ni karaoa aia babaire ibukin tararuaan te mauri. Ti ataia bwa iai rongorongo ae ti riai n aki kaotinakoi. Ke ma tao aikai ngkana bon aki kona ni kaotinakoaki, a na bon aki kona ni kaotinakoaki nakoia naakai ke nakoia aomata ni kabane. Ma I taku bwa ti na kona n rangi n tarai itera are bon rongorongo aika kakawaki bwa rongorongo aika a na kona n ibuobuoki ibukin manga buokaia ara botannaomata. Tao aikanne ngkanne ti bubuti bwa e na taraaki bwa ngkai ao te katuua iai naba moan te buburaka aei nakoia naba taan kamatebwai ngkana a aki ira ara tua aei. Kanga aikanne e na iai te kabaeranti. Ti ata kakawakin are e na iai ngkana ko kan roko ni kabonganai rongorongon Kiribati ke tao tera ko na karaoa am kamatebwai iai. Tao kaain Kiribati ibukin tao ko nakon te aoraki temanna. Ao e na bon iai kamanoaia ara botannaomata ma rongorongoia n iteran are iai naba ara tua akana kamanoaki iai. Ma ti na kabaerantia ma are kainnanoan tao taian aekakin kamatebwai aikai aika a na kona n ibuobuoki nakon karaoan tibwangara ngaira ni kabane. Ke ao anne, aikanne naba teuana te bwai ngkai ae tao te kanganga ngkai ae ti noria ae e na kona n rangi ni ibuobuoki nakon ara tao karikirakean ni marurung irouia ara botannaomata. Ke tao are bon nakon moa temanna te aomata n aron tararuaan marurungina. Ke tao kaungaan, kabonganaan te kakaitiaki ma te kabaeranti ma te kakamwakuri. Ke tera anga ti na ibuobuoki iai. I taku ngkoa are ara foundation are ti a tia naba ni kabwatia ikai. Ao tera aika kanoan ngkanne ana mwakuri te foundation anne moan te kakawaki bwa e na kinaaki naba i aan tao taian strategy ane a na karaoaki ke taian kainibaire. Bwa aikai a na kona n ibuobuoki nakon rabwata ake a aki tauaki mwiia iroun te tautaeka nakoia ara rabwata n aekakin ara rabwata n takakaro ake a na kona ni kaunga te kakamwakuri bwa e na kona n uarereke riki te aoraki are a aki eweewe. Bwa are ngkai aoraki aika aki eweewe n aron naba aia wara kaain te WHO ao taian kamatebwai ao tao e kaain 66% man taian mwaitiia aomata ake a mate i aon Kiribati a mate man aoraki aika aki eweewe ke te NCD. Ke ao aei, ai bon taben, aei kaunga ngkanne temanna bon tatabe manira nako. Bwa are aei tao e a kona n, ai bon tabera. Ma tera ngkanne ana ibuobuoki te tautaeka tao rinanon te tua ke kainibaire ke tao aron taian waaki ni kaunganano nakoia ara botannaomata. Tao ikanne ngkanne ti tangiria ngkana e na kona ni bon karinaki naba n ara bira aei, kanga reitakinan ana mwakuri te foundation. Bwa e na kona n rin naba. Bwa e aonga n are e na kinaaki, e na kona naba ni kaungaki ibukin tao waaki ake a na kona n ibuobuoki rabwata ake tiaki ana rabwata te tautaeka. Ke kanga tao ikai, a rang rawata kanoan te bira aei, tao ikanne kanga tabeua ae ti a boti naba n kanoan ara maroro aika ti taku bwa e nang kakawaki bwa ti na riai ni maroroakinna n ara boutoka nakon te bira aei, e moan te tamaroa ibukia ara botannaomata. Ao e na riai ngkanne, e rawata bwaai ae ti na tarai, ke ibukin taian tua n reke ma te amwarake, ke te ran, ke ao tao bon taian aroaro ae ti na kaungaki, aroaro aika a na karikirakea te marurung. Ao tao ai bon te tararuaan itera are ngkana arona bwa e a reke te aoraki, ao e a kuneaki bwa iai te aoraki ae kona n riki bwa tera, te aoraki ae e na buti. Ao ngkanne ikanne ti na manga tarai aia konabwai tao ara taan kuakua i aon moa ara abamwakoro. Ke ao tao tarakin tera tibwangaia ara kauntira, tera ae a na kona ni buokaki iai bwa a na kona naba ni karaoa tibwangaia n te itera anne. Ke iai naba tao ara kauntira ma ara botaki n unimwaane bwa are kanga iai naba tibwangaia i aan ara bira aei. Ke ma aikanne a nang kakawaki. Ti bane n tangiria bwa e na anaanau maiura. Ke ao bon marurungira, bon marurungira ma anaanaun maiura, tao e bon tiku moi bon i nanon baira ngaira n tatabemanira nako. Ma are I itera ngkanne tabeua n aron katean te nang kainibaire ibukin te nang standards, ke bwaai a na riai n iraki. Taku ngkanne bwa anne ae ngaia ae I tabera i nanon te karaotua, tao taben te tautaeka ni karaoan ana kainibaire, ao tarakin ana tabo ni kuakua, te onnaoraki, te clinic, ma tera bwaai ni mwakuri ni kabane, ma taani mwakuri ni kabane ake iai tibwangaia bwa a na toamau aia bwai ni mwakuri, a na reiakinaki raoi bwa a na kona ni karaoi tibwangaia. Ao e na toamau naba te tabo ni kuakua ke te clinic ma te onnaoraki ibukin butimwaeia ao tao kamanoaia ake a na riai moa ni kamanoaki bwa e aoren are e aki butinako te aoraki nakoia te botannaomata. N te aikai ao ti kakaitaua riki te Minita, ti kaitaua te tautaeka, ti kaitauia taan rabakau, ao ti kaitauia ara tia kuakua ni kabane, ara taokita, ara neeti, ao ara neeti ni kaawa, ao ni kabane ake bon ara utu, ake bon ngaiia taian moan kuakua, ke i nanon mwengara ni kabane, tina, ke te naan karo ao tina are bon ngaiia te naan moan taokita ma neeti, ibukin tibwangaia ae rang kakawaki. Ao I manga bon te kauring nakoira ngaira ara botannaomata bwa ti a karaoa riki, tao ti kakauringa riki tibwangara ni bon tararuaan marurungira ao ni karaoi waaki ibukin te kakaitiaki ma tao ngkana iai te aoraki iroum bwa te bekobeko tera, ngkana e na kona n iai n reke rabunan ubum, ke bwa e aoren are e aki roko rotaki are i rarikim. Ti karabwarabwa riki ao ti a kaungaia taan kakoroi nanon ara tua bwa a na kekeiaki kabanei korakoraia, kamanoa abara ae Kiribati man aoraki ao ni buokira bwa a na anaanau riki maiura n te maiu aei. Ko rabwa te Speaker, ao ti boutoka moan warekan te bira. Ko rabwa. Ko rabwa te Leader n te Kaitara. Ti a nakon ara tia maroro ngkanne are imwina, te Minita ibukin te Aono n Raina ao Karikirakean te Itera Mainiku, te Honourable Mekari Temari. Iraua miniti te Speaker, te mena. Ai bure au tai mwakuri iaon te itera n ao. Tao a na aki bane ara iango ma. Ko a tatarika Honourable Speaker. I taku bwa e kaai bwa ti na maroro iaon te bira ae anganira te Minita tarira man te onnaoraki ae kakawaki boni marurungira. Ke? Te health. Te tabo are e na tararua iai maiun te I-Kiribati bwa e na anaanau maiuna iaon te aonnaba aio. E ngae ngke bon tiaki mwengara ni koaua bwa te aba n rianna. Ma e kakawaki bwa e na noraki ana kammwakuri te health bwa e a moanna ni bitaki maiun te I-Kiribati nakon ae e anaanau riki ao e a bwaina riki te kamarurung. Tao ngai N na kangai man te aono ni mainiku. Mwenga raoia, mwenga raoi, mwenga raoi n te Kiritimati. Tao i nanon ana auti te tautaeka ke tao i nanon ana riiti te aomata are e anganaki iaon Kiritimati. Bon anne naba raoi kaotan ana kakamwakuri te tautaeka aio n taraia ana botannaomata bwa a na marurung. Ao anne ae kakawaki. E aera tao I kan teirake ni maroro ni kabwarabwara ngkanne ni katamuneia Kiritimati bwa iai te bwai ae karaoia te tautaeka aio i nanon 10 te ririki n tara marurungia kaain Kiritimati ke I-Kiribati aike a maeka iaon Kiritimati, iai ke akea. Speaker, e karabwa kanoan te bira aei. Ao e kakamwakuri te tautaeka n te aono ni mainiku ao iai. E korakora ana kateitei auti iaon Kiritimati. Ke? Ni moan ana tai n tautaeka ao e bita 20 te auti ae mwanenaki man te tautaeka ane kateaki kanakonakon iroun te un bureitiman. 20 te auti aika boureirei. Ao e rawata te kani mwengaraoi iai, ao e a tia n apply ao e taku aia taeka te Minita, ti kan apply nakon anne bwa ti na mwengaraoi riki. Tao e na anaanau riki maiura bwa auti ni kawai iaon Kiritimati ane bon nori ti a mena iai, e raran, ke e buakaka, ke. Anne ae karaoia te tautaeka ngke e moan roko. Te bwai ae kakawaki, mwengaraoi naba te botannaomata bwa e na marurung. Ao ti kana ti tara te aono ni mainiku, iai ana contribution te tautaeka iai i Kiritimati? Au kaeka, iai. Ao e tara te itera ae te mwenga ke taian auti. Ao anne ana, n toto ngkai inanon 10 te ririki aio ao e a kani bubua tabun te auti ae e a tia ni kateia te Ministry of Lands ni bitia nakon aika boureirei. Ao tera ae noria mairouia taani mwakuri ni kabane? A bane ni kuri auti aikai. A kitani ana auti te tautaeka are ngkoa aike a bubuaka. E bwaka te karau weraran, e oki te roota mai tinaniku, mai aontano ke. A bane ni kitana anne ao a nako ni maekan ana auti te tautaeka are kateia ngkai ibukin mwengaraoia bwa marurungiia ao e na ananou maiuia. Ao anne ae nang kakawaki. Tao ti kona naba ni katea te katoto teuana. Te tautaeka iai te bwai ae karaoia naba ibukin iangoia kaain Kiritimati bwa a na maiu raoi i aan ana tua te onnaori? Iai. Ko nora ke ti moan tautaeka, Honourable Speaker, ao ti kanakoa te lease ae 200,000. Ao te lease anne ti kanakoa ibukiia taani maeka ao taani business. Ao e kangai te tamnei iroun te tautaeka aio, barongaia raoi. Ao e barongaki raoi nakon kakatubuata te eka ae aki ribariba, ao e formalize raoi. Iai nnen te kawai ni buti, iai nnen am auti, e aki ribariba. Ngkai ane karaoia Kiritimati ngkana e roko taai aika a na roko, e na teimatoa n tei bwa te example nakon te health bwa arei te tabo ae kam mwengaraoi. Ngkana ti kona ni kabotaua ma tao e aranaki ngkai Tarawa bwa ai te capital, e a bon aki reke aroni barongaan te auti. Ko kan aki kona n roko i Tanrake. Mai mwain te kawai nako Tanrake, akea, e a ribariba. Anne bon tara Kiritimati, ko kona bwa e boni barongaki raoi. Te tautaeka aio e nang moanibwaia marurungin te botannaomata rinanon te auti. Ao 200,000 te auti ae na tei, ma a na bon teimatoa naba n nakoraoi katean auti aika tamaroa aika boureirei, ao barongana raoi bwa e na roko te ran ao te iti n te mwenga anne n akea te kanganga. Ai rabwara te tautaeka aio. Ngkae e moanibwaia te health. E? Ao anne ngkanne kanoan te titiraki ae taku te kaitara. Ao ngke iai auti ae ko kateia i Kiritimati ibukiia ara mwengaraoi te botannaomata? Iai. Ao anne. E? Ao ngkai naba n te kaibuke ae na roko aio, iai riki 20 tabun te free PEP ae na roko. Ae na tei n te NNC, ti a tia ni ground breaking. 200 riki te auti. Ai te health, ngke. Ao ko na promote am health. Ngke e kakawaki te maroro ma are ti boutoka ana bira te onnaoraki. Ma are tera rekereken te health? Ko na takakaro, a na kateaki te sport complex, anne e taku te rita. Ke? Katea tabon takakaro aika a na kona ni kamarurung iai. Ke? Katea tabon exercise ae ko na nakonako iai. Ke? Katea te park area ae a na nakonako iai ni kabane i aon Kiritimati. A bane n tei inanon te plan. Ke? Ke? Ngaia are e kakawaki marurungin te botannaomata. Ao I karabwa te bira ae karaoia te tautaeka ngkai bwa e boni moanibwaia raoi marurungin te botannaomata. Ke? Ao n ikotaki anne ma ana itera te onnaoraki Kiritimati. E nang tei naba te onnaoraki ae boureirei Kiritimati ibukin te health. Ao inanon ngkanne te onnaoraki ane boou anne, ai a rin nako naba aika a taekini te kaitara. Tera ae N na tangiria iai? Ao ane a rin nako naba ngkanne bwa buokan marurungin te aomata. E taku neiei te rita, e uarirake maiun te I-Kiribati bwa tao ti 62, ao ko kitana te maiu aei. Ao te tautaeka aio tera ae karaoia? E katea te health ae n ikotaki ngkanne bwa kanoan te health services anne. Te aba ae itiaki ae na akea te maange iai nako Kiritimati, akea te kanganga n te maange. E tauraoi n rikoaki n akea kaka. E? Bwa are bon aban te tautaeka ao e babaire iai. E koaua. I kan katerea n te maroro aio bwa I kukurei n te bira ae e tamaroa ae karaoia te onnaoraki. Ao I a karabwaia naake a mwamiraia, Speaker. E? Antai ae nang aki kani maiu tao irabwi am ririki? E? Tao ko na kataia ni karokoko n aenga are bon tokira, iai tokira n te maiu aio are tiaki abara. Ma te bwai ae kakawaki, antai ae tautaeka ngkai e riai n noria ni kabane te botannaomata bwa Tobwaan Kiribati Party e kairoroa naba te onnaoraki, te health services bwa e na nangi tamaroa. Ao ngkana bon noria naba ana karikibwai te onnaoraki ngkai n ara tai n tautaeka, e a baika e biti nakon te kabanea n tamaroa. E? Are e na aki taraaki bwa ngkoa e takakaro naba ni kangare te tautaeka aio. Ma te bwai ae kakawaki, marurungin te botannaomata. Honourable Speaker, a bane n tia n tei kiriniki ngkai i aon Kiritimati. A bane n tia n tei n te tai ae waekoa naba bwa e boonibwai marurungin te aomata. E? Ke e anga ana mwane New Zealand ao ane a tangitang, te intiaki akana a tangitang mai abaia anne, e tuai man tia te kiriniki, e tuai man tia te kiriniki. Kiritimati boni ngkekei naba a bane naba n tei te kiriniki n ikotaki ma are I kan tei. Ao e kakawaki marurungin te botannaomata. Ko nora ngkanne te tautaeka aio, e aki matu. e kibari baikana bongana ibukin maiuraoin te botannaomata. E nang kakawaki irouna. Eng, Speaker. Tao tera riki ae N na mwaneweia ni bwaai ae nanou iai ni kakaitau nakon te onnaoraki. Ao ibukin riki te bira ae nang kakawaki aio, ae Marurungim bon inaomatam ma kabwaian Kiribati nakon taai aika a na roko. E taku te rongorongo, e kaokia tinaira te tua n tuan te health. Bwa te tautaeka aio e aki ira te tua ibukin te health. Iai kabwakana iai? Akea, e tong i aan te bira aei. E a taekinaki moan rokon Tiaina ngkainan te COVID-19. E a tia mwamwanaa Kiribati n te aeka n te aeka anne. Te tautaeka e ira nanon te health services. Ao te protocol e bane n iraki n te tai anne. Honourable Speaker, I boni ngara n aron te reitaki ae taekina aio bwa I taku bwa e aki ata te bwai riki. Ake e uneakinaki rokon Tiaina ni kan reitaki ma ngaira ao te tokoaki ma e kamwamiraki bwa e uara rokon Tiaina i aon Kiribati n te tai anne. E raoiroi rokona ke aki? E na karika te kanganga, a na bane ni mate kaain Kiribati iai ke a na aki? Ao aio e uneakinna te cabinet n te tai anne. Ao ti a manga kabwara nako ngaira tabeman minita bwa mwanakan Tiaina ngkana e nangi mwananga ni kawariia aba aikai, e koaua bon te aba ae natiri aomata. E kona n roko ni kawariko ao e nang karokoa naba te aoraki iroum n aroiko n tiringko ni kabane. Ao ti ngaia e kairua. Kai te kabanea naba n tamaroa ni bubura Tiaina, te kabanea naba n tamaroa ana bwai n aoraki. E aera ti na raraoma n rokona? Ao e kamaiu naba rokon Tiaina n te tai anne bwa e na prove nakon te aonnaba bwa akea ana kanganga n te COVID-19 bwa e tauraoi. Ao e na kangai naba nakoia kaain te botannaomata, rokon te I-Tiaina i Kiribati e aki roko ma te COVID-19. Ao e na prove naba by fact nakon ae ko ti te taetae. Ao ni karokoa ti a kariaia ma e bane n iraki te protocol. Ao ngai temanna ngkanne ae taku te cabinet nakoiu, ngkoe ae ko na nako ni butimwaea te I-Tiaina anne ae na kauoman bwa ko Tiaina n te wanikiba anne. Ni kanga ngai naba, ngai ae N na nako? I a nako. Ma te kantaninga are e a roko te COVID-19, ngai irou akea. Ao ngke e ruo man te marae n te wanikiba ao ngai nako n tei i etana. Ai kamauria, I a iri ma ngaia nakon te bira. Te Tiaina arei e aki kamanoa. Ao ngai naba I a manga buta naba kamanoau, I aki kan kamanoai naba. Bwa are I onimakinia naakai. I trust them. Ke? Ti nang trust Tiaina bwa bon te kabanea naba n aba ae nang raoiroi. Ao e a tia ana neweaba n te bong anne, uabong. Ao ngke e nako, ti aki ira naba te protocol, ti rokanaki n utirerei. Ti a nako naba n rokanaki itiua te bong i nanon utirerei. Ao ngke e a koro itiua te bong are a boni bane iai te aina ngkoa, ao ngke e tuoaki te COVID, akea. Ao ngke ti nako ti marurung, ti marurung. Ni karokoa ngkai e aera e a taekinaki te aeka n iraorao ma Tiaina ni kabuakaka reitakiara ma Tiaina? Bwa e bon confidence Tiaina bwa e aki bure naba n te COVID-19 bwa e bon tauraoi n ongo waena iai. Ao aba aike e iraorao ma ngaiia e na angaia naba te kabwaia. Ao ngke e roko ana iti Tiaina, iai aika a aki nangi mwengaraoi riki naake a itinaki n ana iti Tiaina, a nangi mwengaraoi. Ngai temanna ae itinaki n ana iti Tiaina. Kaain Kiritimati a bane n itinaki n ana iti Tiaina. Ao iai te COVID-19 ae roko i Kiritimati, akea ae rotaki iai ni karokoa e toki bangin te COVID-19. E toki te kakamaaku ao tera. Ao e aera e atongaki Tiaina bwa ngkoa ti aki ira te tua ma ngaia? Ma e bon kakaongora bwa are akea te bwai ae uotia. E roko ao e nako, akea te bwai ae uotia. E aki tiku imwina ae ngkoa tao a mate aomata n te COVID-19. Ao ngai temanna ae I iria, boni ngai ae moan kame, e a manga take away n butia, ngai naba ae I nako n iria ni kabona ma ngaia. I rabwati ma ngaia. Ao e aera e aki COVID-19? Ngaia ti riai n onimakina Tiaina. Ti aki riai n raraoma. Ao ti aki riai ni kabuakaka ara itoman. Ie. Ie. Tera are e a mwaneweaki riki iroun te rita? I taku bwa ti na nakon te kantaninga ae te maruroi. Ma te tautaeka n te tai anne e bon rita naba te protocol. Ao ti anganaki naba n te tai anne ana kararaoma te botannaomata. Ma I taku bwa ana rokon Tiaina arei e test. Ao e taetae nakon te Betebeke, kam a kona n raraoma naake I iraorao ma ngkami. N na bon anganingkami te kabanea n tamaroa. Ao e na rikirake maiumi man au itoman ma ngkami. N na kamraraa naba te kabwaia nakoimi. Tiaki te aoraki bwa te kabwaia. Ao imwin rokon ana bwakoku Tiaina arei, ao tera ngkai, taraia. Tara Kiribati mai Makin nako Arorae nakon te aono ni Mainiku. Ao ara ana botaki, ana ibuobuoki Tiaina through the health. E teimatoa ana bwai n aoraki nako, e teimatoa. Ao ara ana taokita a roko ke a aki, ma neeti a roko, e teimatoa. A professional, a professional, e? Ai kamaiura anne, e? Ai rereira, e? Ai ara ti atonga kabuakan te tautaeka aio bwa ngkoa e aki ira te protocol, ti iria. Ao ti aki maaka naba te COVID-19. Boni ngaira ae ti bon taetae ti aki maaka. Ngai temanna I aki maaka te COVID-19. I bon koaua. Ao Kiritimati, ti ongia kaain Kiritimati naba. E aki mani kanganga au maroro, Speaker. Bon akea te COVID-19 ae roko ni karokoa. Anne ti bwa roko i aon abara ngkai ngkai e a bon toki baangina. E toki, e aki maakaki. Ao e toki, e roko, ao akea. Are e aki riai ni mwaneweaki te COVID-19 rinanon te bira aio. E aki riai ni mwaneweaki. Ma ti riai ni kakaitau bwa e tamaroa te bira ae uotakirakeaki aio bwa e na taraia te botannaomata bwa te tautaeka aio through the health services, ao through naba te AG's office, a karaoa tabeia n taai nako bwa e na nakoraoi Kiribati ngkai ao nakon taai aika a na roko. E aki toki nanou, Honourable Speaker, ma tao aikai maroro tabeua ae I kona n rabwatania iai kaain te aono ni Mainiku n anga ara kakaitau nakon te Minita n te health. Ao N na bubutiia ke kabaitiia katiaa n aoraki. E aonga ni bouriri raoi ao bon noraki naba raoi ana care te tautaeka aio through the health services bwa e tobwaia naba kaain te aono ni Mainiku. Man bwanaau aikai, ao ngkana I tibwa nakon te maroro are bon arona, ao N na bon nene n angoa waem ao n tei ibukin am party ke te tautaeka are ko anganaki te onimakinaki mai iai. Ko a taurika, ko a tatarika i aon am kaintekateka, Honourable Speaker, I a toki ikai. Ti anganira riki ana bau Kiribati are te mauri, te raoi ao te tabomoa. I a tia n nako ia. Ke, ngaira akea ara bwai are ko kinaia kaain te tautaeka aio, akea aroia. Ke, ngaira taan toronaki. Ke, taan toronaki, taani mangori ngaira. Ngaira aike mai nano. A na toro te botannaomata. Ke, ae ti na beku ibukiia. Ko rabwa, ao I toki ikai. Ko rabwa te Minita. Ara tia maroro are imwina, te tia tei temanna ae karineaki mai Tarawa Teinainano, Honourable Teboe Uai. Tia tei. Ko rabwa tia babaire, ao N na bumoa au maroro i aon te bira ae ibukim te Speaker, ibukiu ao ibukira ni kabane. Ao I a kangai nakoia taani mwakuri aika a borika ao a karaoa te tua aio ae moan te matenten. Te tia kaeti tua, te tia koroboki n ana aobiti ke te botaki ni kuakua, tao te tarekita, ao ake a boni bane n tekateka n te itera arei. Bwa I ataia bwa boni ngaia aika bon turubakabaka. Tao e koaua te Minita e ti tabekia ngkai. Ma bon te uota ni kabwara au bure, ao te rawawata, ao te beku, boni koaua ae bon aki a tekateka mai buki. Ao ti kamoaia, ao ti karabwaia bwa a iango ibukin Kiribati. Ma kam rabwa taani mwakuri bwa ti kakoaua bwa mairoumi ao e na butikeke ao e na nakoraoi Kiribati. Ao ngaira ti na kekeiaki n uota are kam anganira bwa ibukin Kiribati. Tia babaire, e taekinaki n ana maroro te Minita ae karineaki bwa e kangai bwa marurungiu, marurungim te Speaker, ko ni kabwaiau ao kabwaiam. Ma I a raonna ni kangai bwa marurungira boni kakamwakurira. Te aomata ae aki marurung e aki kakamwakuri. Ai bon ai aron te mnao. Bwa are bon aoraki. Ngaia are e na kaungaki Kiribati bwa e na marurung bwa e aonga ni kakamwakuri. E aki kakabwaia iai bwa man te marurung ao anne e na riai ni kakamwakuri, bwa man te marurung ao e na otinako ngkanne te kabwaia. Ao ti bon noria bwa te aba ae kakamwakuri ao e kakamwakuri. Ao e korakora te kabwaia n aron ae taekinaki tao antai, tao Dubai, tao Singapore, akanne e korakora te kakamwakuri. Ngaia are ko rabwa te onnaoraki, kam rabwa taani mwakuri. Ao ngkana e na angaraoi, e a bia bwainaki ae marurungiu, marurungim te Speaker, marurungira ngaira. Bon ibukin ara kakamwakuri. Ao I ataia te Speaker bwa ko rangi ni marurung, ao ko rangi ni kakamwakuri. Ko boni kakamwakuri. Ao e ataaki anne. Ko kakamwakuri mani mwengam. Ko a manga kakamwakuri n taabo ni kabane. Tia Babaire, e taekinaki naba ae te bira ae ri imwain aei, te ordinance, ai 100 te ririki. Tia Babaire, e rabwa. Tao e a boni bo taina. Ao e a bon riai ni katamaroaki bwa te bwai ae bane maan ao e koaua ae ngkana ko taraia ao e raoiroi iaona bwa tao e bwabwaka te karau. Ma ngkana ko arairia ao e a koaua ngkanne. E a riai ni katamaroaki. Ngaia are kam rabwa taani mwakuri bwa kam a tia ni karaua n tara te tua aio mai aona e tamaroa. Ma ngke kam a arairia ao e koaua ae e a riai ni katamaroaki. Ao N na bwaeta nanou te Speaker n taraan te bira aio bwa e a bon riai ni katamaroaki. Ao e boutokaaki, I rangi ni boutoka aio ma Tarawa Teinainano te Tia Babaire. Bwa bon ibukin maiuraoira ngaira kaain Tarawa Teinainano bwa ti aonga n rangi ni kakamwakuri ni biriakin aron karekean ara tianti teutana e na bwakara n ikotaki ma are e anganai te tautaeka, tao te mwane n aki mwakuri, tao te mwane ni kara. Bwa ngaia ae te kara e boni kakamwakuri naba bwa e boni kona are e kona. Ngaia are e rabwa te onoono ao bitakin te tua ae rangi n tamaroa aei. Tia Babaire, I karaua n tara ao n tirobaea te tua aio. Ao e kangai bwa te tua aio 9 mwakorona. Aio te mwakoro ae mwakoro raoi te Tia Babaire. Bwa aua, bon te nambwa ae bon te mwakoro raoi ni koaua. Akea riki te nambwa ae kakannato, I kabwara bure iai. Ao ai arana te nambwa ae 9, Tia Babaire, moan te kakannato iaon te kakannato. Ao te bira aio e nako ni kaea te nambwa aio ae mwakorona 9. Ao N na karaua n rarae tara te nambwa aio te Tia Babaire. Tia Babaire, ko kanga n roko iaon te aba aio? Ko mena i nanoni biroton tinam, i nanon te maan ae 9 te namwakaina, ao ko otinako. Ao anne te nambwa ae moan te kakawaki, te nambwa ae 9. Tia Babaire, ngkana ko a manga tara am karikureita, iraua nambwana? Bon anne naba, 9. Moan te kakannato. Ko rabwa, kam rabwa taani mwakuri, kam na kabwakai kam ngare. Bwa te tia koroboki e matani kukurei bwa ko bon nakon raoi n anaa raoi te nambwa ae bon te kabanea n tamaroa ae 9. Tia Babaire, ngkana I a manga karaua n uringa are e taekinaki n te workshop, ao e taekinna naba ngkai te Minita. Ao ana pillar ke ana boutabo te bira naba aio, 3. Ao e roko raoi ra bwa e boni kaea naba ara mwanewe ae ti aki toki n taekinna, te mauri, te raoi, ao te tabomoa. Ngaia are au kantaninga bwa n te bira aio e na boni kewa ao e na maran nako n akea rekerekena. N aron ae taekinna te Leader n te Kaitara, ko rabwa, ao ti raoniko ni boutokaia. Tia Babaire, ibukin ae na ataia Kiribati, bwa ngkoe te Tia Babaire ko ataia bwa mwaitin mwakoron te bira aio 66. E matenten 66. Ao aio tobwam Kiribati. bwa 66 aron tobwakim. Kam rabwa. Moan te kakateke naba te nambwa ae 66, tia babaire, bwa te nambwa ae kanga iai kamoamoaakina, te tia babaire. Tia babaire, I tara te bira aio ao I noria ae iai arana ae abwabwaki n ana bon ana moan itera ni baa, ao e kaotaki kanoana ae kangai te short title, arana ae abwabwaki. Tao e koaua, I aki ataia, tao arana are e a uare, a kabwara au bure, arana ae uarereke ae te short title. Iai. Ao arana ngkanne ae abwabwaki, tao e koaua, tao mwaninga ma ngai irou ngai iai naba arana ae abwabwaki ane ikanne, ane n te itera ni baa tao 3. Tia babaire, ngkana e na angaraoi, e a bon nakoia taan rabakau, ana tia rabakau te Minita, ae koaua bwa e taetae ma nanona ae e aera tao e rang kimwareirei, nanona ae kanga e rang kaotia nakon Kiribati bwa bon aio raoi ibukin Kiribati. Ao ngkana e na angaraoi, tia babaire, ao te bwai ae I kan katurua ngkana e na angaraoi bwa e a bia kamaunaki te commencement. Ae are bwa tao bon iai tain are tao ngkana te onoono bwa e na kamaunaki bwa e a kabonganaki naba te tia babaire are e na tiainaia te Beretitenti. Bwa aio kaongoakiu bwa ngkana e tiainaia te Beretitenti tao ngkai ao e a manga mwakoro te commencement ae tao te tai ae rabwainaki iai bwa tao n te ririki ae na roko ao e aki kona ngkanne ni bongana ke ni kabonganaki ana tiaina te Beretitenti. Ngaia are I kani bubuti bwa e aonga ni karineaki ara Beretitenti bwa ike e katoka iai baina ao e a nako naba kaina. N aron teuana, tia babaire, te katoto bwa e na ongo Kiribati. Ao aei te tua. Ao tao bon noria ngkai I kateia, e taka uraura ae nanona e a tia n titambwanaki ao e a tia n toka naba bain naba te Beretitenti. Ao i aon te tua aio, tia babaire, ao e taku bwa e tiainaia te Beretitenti n 28 n Turai. Ao ni ngaia ae bwainaki iai, e tuai mani bwainaki, e a tibwa bwainaki tao ngkoananoa ke mwaane ngkoananoa. Ngaia are anne au kaoriori ngkana e na angaraoi, I katikua nakoia taan rabakau bwa a bati riki. Ao ngai kanga bon ti te kakaburaerae n nori itera ake I taku bwa e a bia butimwaeaki. Ngaia ngkana tao a kaaki te commencement date, ngaia nakoia ngkanne bwa are bon taan rabakau. Tia babaire, n are I tia nako teutana. Ao te mwakoro ae e rangi n anaaki nanou iai, tia babaire, ao I kani katurua n te tai aio bwa e na ongo Kiribati. Te mwakoro ae 34 nakon 36. Ae tera te mwakoro aei, te tia babaire? Te mwakoro ike e katereaki iai te tabo ae aranaki bwa tao te tabo ni kamanomano, ma ngai irou ngai te tabo are ko na tinanikuaki iai. Bwa te tabo ni kamanomano kanga ko bon ti katanaki man te kabuanibwai. Ma n aio ngkana e eti nanona irou, tia babaire, a katanaki te botannaomata mairoum. Ao are te tabo n aron ae taekinaki te tabo ni kamanomano, bwa ngai ngkana tao I un ma kaain abau ao I kakioa, ao e na binakon te tabo ni kamanomano. Ao e nga te tabo ni kamanomano? Te mwaneaba. Bwa ike e roko iai n te mwaneaba ao ngai I a tei naba n te bwerei, I aki kona n rin nako. Ngkana I rin nako ao e na ruo te maraia. E koaua, aio raoi boni katein Kiribati. Ngaia are ngai e rotaki nanou n ane 34 nakon 36. Ao I kan aranna bwa teuana tao te tabo ike e na tinanikuaki iai te aomata. Tao e koaua tao kanga e rangi n rawawata. Ma are bon eti bwa are e a bon tinanikuaki, e a kanaokoroaki. Bwa aoa, E na aki kaewea nako te bwai are iai irouna. Ao I uringa n taai aika nako, tia babaire, bwa te koraki ake are Ebera n ana tai n te koroni ao a nako ni mena i Makongai. Ao a bon tiku naba i Makongai ni karokoa ae toki Eberaia, ao a kona ngkanne ni manga okirira ngkanne aia koraki tao i Tarawa ikai, ke tao i Tabiteuea Maiaki, tao i Taku, ke tao ia. Ao anne, tia babaire, ai are I kan raona ae kanga e taekinna te rita n te kaitara bwa n te bira aio ao e aki turu i nanona te tabo, ma tao i aoni kawaina. Ma ngkana e boni katuruaki te tabo ae e na aranaki bwa tao te tabo n tinanikuaki, kanga n aekan tao te karabuti, bwa ngai te karabuti ngkai e aki katanaki iai te aomata, ma e kona koroaki. N ai aron ngkoa n te tai ae nako ngke I kabureaki ao I kona koroaki. I kona koroaki mairoun kaain abau, I tinanikuaki. I aki ibuobuoki ma kaain abau. Ao anne. Ao ai aekan naba ngkanne te aomata ngkanne ae kanga iai irouna tao kanga norana iroun te onnaoraki bwa e na kaewea te aoraki ae taekinna te Minita, ae te aoraki are e aki bwainaorakiaki ma te aoraki ae eweewe. Ai are ngkana e na angaraoi, e a bia katuruaki i nanon te bira aio n te mwakoro ane 34 te tabo ike ko na tinanikuaki iai. I karautaeka nakoim kaain Kiribati taiaoka, ma kanga I taku bwa kam a bia raona au taeka aio bwa are ko a bon tinanikuaki. N aekaia bure, e tinanikuaki, e oaki raoi bwa a na akea ae na rin nako, ngaia ae na aki otinako. Ao n te tabo aio a rawata abara. Ma tao ngkana e aki, tia babaire, are e na karekea atongana te Minita ma ana tia mwakuri, tao a boni kakaea naba abaia tao i Taku ke tao i Numwaia ataei. Ao are e a reke naba te tabo naba anne bwa nneia taan kawakinaki ake a na aki bo ma te botannaomata. N aekan ae bon te tai n taai aika nako, tia babaire, I aki karakaio, tia babaire. N aekan Makongai, a nako n tiku naba i Makongai. Ao ngkana tao ia, ti aki kona n taekinna, ngkana tao Numatong, a tiku naba i Numatong. Ma N na bubuti bwa are Tarawa taiaoka bwa are kanga aban te tautaeka ao aban Makin ni karokoa Arorae ma te Aono n Raina. Ti a bubuti bwa kam a aikoa memena i aon Tarawa Teinainano ao Tarawa Teinaieta ao Betio bwa are nnem Kiribati ni maeka. Ao ngkana kam karekea ikai ao e aera, e tanga Betio? Ao kai tuai ni bane. Ao N na kataia ni kabaitia te kabanea n tia babaire ngkana ko ti katauai ke bwa te mwakoro ane 20 are anne kanga kaungakira ngaira aika ti kainnanoa te mwakuri ni kuakua. Ao anne are ti na kona n reitaki iai ma te tia koroboki ao a kaungaki ara botannaomata bwa ngkana iai nanoia ni kani kaota, tiaki te uarao, taiaoka ara koraki, kabwara au bure, ara botannaomata. Akea te uarao. Ma ti na bon taekina ae te koaua bwa ngkana e rangi ni marurung au neeti, N na ribotinna. Taiaoka, tai kanakoa au neeti aei bwa e rangi ni marurung, e aonga ni marurung. Ngkana iai te neeti ae kanga tao e a rangi n aera bwa are e rawata natina n tabetai ao tao e a rangi n tabetabe, ti kona ni kaota anne, e a rangi n tabetabe te neeti ke tao tera bwa e rawata natina. Ma akea au nonoua, tia babaire, bwa bon taani mwakuri ni kabane n arom te Speaker, n arora ngaira ti bane ni kekeiaki ni karaoi tabera ibukin Kiribati. Ti karabwaia taani mwakuri ni kabane. Ao imwain ae I toki, I boutoka te bira, kam rangi n rabwa taani mwakuri ae bon ngkami ae kam bon turobakabaka n aei. I kabwara bure te Speaker, I aki rang karabwa te tautaeka moa, ma I rang karabwaia taani mwakuri bwa a bon bo ma buakana, a bo ma tinibuna, a bo ma rawawatana. Ao ngai I a bon ti teirake naba n anga te ribooti. Bwau, bwau, bwau. Kabwara au bure, tia babaire, ngkana tao I tibwa rake. I boutoka te bira. Ko rabwa te tia tei. Ara tia maroro are imwina ngkanne bon te Minita ibukin te Botaki n Reirei, Honourable Ruateki Tekaiara. Te Minita. Ko rabwa te tia babaire. Imwain ae I maroro n te bwakantaai aio, I a bon reitaki ma raou n tia tei ae tariu te tia tei Marakei Moannata, Honourable Moannata, ao kaain Marakei ni kabane. I kamauria kaain Kiribati ni kabane am taibora, Speaker ngkoe ma am taibora, te tautaeka, kaain taan tei, te kaitara, te Leader n te kaitara, kaain te Minita ma kaain ana tiim n te onnaoraki, ao kaain ana aobiti te AGs. Bwa ngaia kaain Marakei ma unainena ake a bon rangi ni botonaine, ao kam na bane ni mauri. Te tia babaire, I kaitaua te Minita ae karineaki n ana biira aio n reitaki ma kaain te onnaoraki ao riki kaain ana aobiti te tia kae tua bwa aio te karaki ae boou reirei n rongorongon te biira aio. Bwa e aera? Ai 100 ririkina. Man 1926 n te ordinance ngkoa, ao e a bitaki ngkai by the bill, ke? 2026. 100 te ririki. Ao ko rabwa te Minita. Ko rabwa. Ao e a bon riai ni bitaki te tua aio ibukina bwa a rawata baika a riai ni bitaki ni kaitara aron te bitaki. Te aonnaba ma bitaki ni kanon boong ma rabakau aika boou. E a riai bitaki. Te bwai naba ae rangi ni kakaongora n te rongorongo aio, n te bitaki aio, rongorongon karakinan te biira aio, mwamirakina ma kakorakoraakina ma kakaintoakina e nako ni mwamiraaki ao ni bobouaki i aon Marakei. E a mwanea. Ngaia are aio te biira e rangi ni kakaongora n te karaki. Ao ko ataia, bon I a onoono teutana nakon aran te biira aio ma e aoria bwa tao e na bon aki kariaiakaki bwa ngke arona bwa e kangai, te Public Health Marakei Bill 2026, ma e aoria bwa e a tiku moa n arana aio, bwa e kan riki aio. Ko taku te Minita ngkai ko tabeka ao ko mwamira te biira aio i Marakei, e bon riai. Ao N na karaki teutana bwa e a raka i Marakei. Tao e a bon rineiko te tamnei ae raoiroi ke tao tera, ana mwakuri Nareau. Ke? Bwa Nareau ngke e kakaea n arokana are e na okia iai, are e na kamaekaia anti ni kabane iai, ao e reke i Marakei n te kainga ao n te buakonikai ae Taborine. Ke? Are te aroka anne are a mena iai tera, are a nako mai iai te ana tai ni kamaan ke a unra anti akanne ao aera, a katikua iroun Nareau, ao Nareau e nako ao e katikia anti aikai ao a unra. Ao a manga kabueka te kai arei, ao ngaia anne e koro naba iai ma ko ataia, ko ataia te Speaker, ko ataia. Are e nako kai kamaan akanne bwa are a nako. Tabo naba aio, ao I nang kukurei ngkai e kamanaaki te tua aio ngkai kamwamiraaki ikekei ao kaintoaki ikekei ao e aera, kakorakoraaki ikekei ao e bwawanaki ikekei, e recharge ikekei. Bwa aio bukina taani kaingamaan ngkana e mamaara te baere ae e a kona ni kabanei arei ibukin aia katoki aoraki. Bwa are ngkana a katoka aoraki temanna ngkai, mamaara, ke e nako bwawana, ke e nako bwawana. Ao a na recharge-ia, a nako Marakei. Ao a recharge n te tabo are n arokan Nareau are Taborine. Anne ataaki n rongorongon tera, a tei taani kamaan, ke? Ngaia are ko rabwa te Minita, ai ko rina Marakei. Bon te tabo ae riki kakorakoraaki iai. Karekean moten te tua aio, ni kabouaki ao ni kakorakoraaki bwa bon nena, nena arei. Ao ngkai e a bwawa te tua aio. Ao I rang kukurei n te tua aio bwa ai bon te rongorongo teuana ae kakukurei. I kan reita, iai onoua ana tera, iai onoua te nambwa naba n inanon te tua aio. N na reita are e tia n taekinna te tia tei mai onoua ana schedule tera, te biira aio. Ae ngaia akanne ake bon boton raoi te biira aio bwa e a kaenanon tera, te bitaki. Ma inanon te ririki aio, inanon taai aikai are kanoan te mwakuri ma kaenanon te bitaki. Ao onoua, teuare onoua, teuare naba are kakawaki bwa ngaia kawara mwakurian te biira aio bwa are ngke e mwakuri Tamara are i karawa ni karekean bwaai, e mwakuri naba n onoua te bong. Ke? Onoua te bong. Ngaia ae I taku e rangi, e mwamira mai ikekei ao kangai bwa bon mwamirana raoi are e aera. Ko rabwa. Ngaia are kam bati n rabwa. Te ririki naba, e a raka, e a kakorakoraaki te biira aio. E a katenaaki wina bwa ngkoa are e a wi ngarongaro bwa are 100 te ririki, ke? Ao e rabwa te enforcement are inanon tera, te schedule arei. Are te enforcement ngaia are e aera, e a karikaki wina bwa e na manga moan ra katenaaki ibukin kakoroan nanon te mwakuri, kaitara te bitaki ae boou. E teke naba nanon tera, n ana kibu ni koora te onnaoraki, ke? Kaubwaira boni marurungira. Ti kona ni manga kabibitia ni kangai, marurungira boni kaubwaira Ke e manga reitia te tia tei te kakamwakurira, ao ngaia e manga tomaia riki, ko namakira, ke? Ko namakira boni kakamwakurira, ao kaubwaira ngaia. Te kaubwaira boni marurungira te tia babaire. I rangi ni karabwa te bira aio bwa e a tia. E na mwakuri raoi, e na kaeta aron ara taeka n tautaeka, ara motion n tautaeka are kangai. Te botannaomata boni kaubwaira. Kaubwaira te botannaomata. Ti a kanga ni kaubwai iroun te botannaomata ngkana aki marurung. E na kanga n teimatoa kaubwaira iroun ara botannaomata ngkana aki marurung? Ngaia are ko rabwa te onnaoraki. Ao te onnaoraki ma te botaki n reirei bwa a bebeuta koraki aikai. A bebeuta, ke? Bwa ko na kanga naba n rangi ni wanawana ngkana ko marurung ao akea ta A, B, C, D, E. Ke? Fly away Peter, fly away Paul. Come back Peter, come back Paul. E reke man tera, te reirei. Ke? Ko na kanga n taekina arei ngkana ko rimoa, ko aera? Ko aki marurung, ke? Ma are e rabwa te onnaoraki. Ko na kanga n taekina arei ngkana ko rimoa aoraki? Ngaia are naakai te onnaoraki ao te reirei kanga bebeuta, ke? Bebeuta. Are a uaia n airi n taai nako, ngaia a bon oti n tera, te kabanemwane. Ke, antai aika a rangi n beka nako te kabanemwane? Te education ao te botaki, te onnaoraki. Ara bira, te bira naba aio, iai raoiroina bwa e a katanea tera, kanga te kantaninga are ti a rin nako inanon te bitaki ni kaitara aron bwaai n rabakau aika boou, ma bitakin kanoan boong. Ngaia ko rabwa te Minita, kam rabwa kaain te, ma taani mwakuri, am tia rabakau, ao riki bon tera, te rabwata, te botaki ni mwakuri, ana aobiti, te moti, te tia kaetitua, kam rabwa. Ao kam bati ni bane, bwanaia kaain Marakei, e na uarereke au tai, e na bwanaia kaain Marakei, a anga te kaitau ae bati. Bwa e a reke karakinan te bira aio, nakonakon Kiribati. Ao e a rin nako Marakei naba iai, bwa e bon nako ni karaoaki i Marakei. E boni kaeraoi inanon are kantaningaia n Nareau, ke? Are ngke e nako n nuka arokana, ikekei, te kaawa arei Taborin. Ngkana kam ata Taborin, I kona ni kaotia nakoimi. Tabo aio, e tabo aona bwa are e katabo Nareau iaon Marakei. Ao a tei taani kaman, ke? Ngaia are. Are, I a kaotia ngkana kam nako i Marakei, e oti tabo aio, ke? Bon au tabo naba n kakorakora iaon ra, n kaan taebe n aoa iaon ra, n tabunea iaon kanga, au tabo naba tabo arei bwa. Ia, ma n taeka aikai, e na tekeraoi te bira aio, kam bati n rabwa te Minita, kam bati n rabwa te kaain ana aobiti te AG ma kaain tera, ana aobiti te onnaoraki, taan rabakau man te onnaoraki. Te mauri, te raoi ao te tabomoa. Kam rabwa. Ko rabwa te Minita. Ao ngkanne are ti a maroro are imwina, te Minita ibukin kaubwaira mai marawa, Honourable Ribanataake Tiwau. Te Minita. Ko rabwa Honourable Speaker, kai e reke naba ara tai ni maroro iaon te bira ae rang kakawaki aio. Imwain ae N na waaki te Honourable Speaker ae koaua, ti a reitia taian bwanaa ni kamauri. Ao ti a reitira ma kaain ara abamwakoro n reitaki ma raou n tia tei, tariu n tia tei ae temanna. Karokoa aia kamauri kaain Nikunau nakoim te Honourable Speaker, moa mai tabemataki ni karokoa Muribanua. Ke, moa nakoim te Speaker, kaain am taibora, te Beretitenti, ara Kauoman are tabe n ongora iaon te online, te Leader n te Kaitara, ao boni ngaira ni kabane i aan mwanebam tamaroan te bwakantaai aio. Ti na bane ni mauri. E rabwa te Honourable Speaker ae koaua, e rabwa te bira aio, ao tao te moan maroro Honourable Speaker I tangiria n uotia bon te karabwa nako nakon te Minita ma kaain ana aobiti n ikotaki ma taani karaotua bwa arongan te tua ae te kobae ae rangi n tamaroa ae bon botaina. 126 te ririki. Ao akea Honourable Speaker bwa ti a bukinaki. Tera arei te aoraki ae ti a bukinaki iai ngkai? Te aoraki n te ritata, tera riki ma tera riki, te mate, tera riki, te bakitaia, tera riki, te tautaeka. Ara tautaeka. Ti a okiokinaki iai Honourable Speaker. 126 te ririki te maan te tua aio. A mena ia naake a bukinira ngkai ae a katoka te bukibuki aora? E rabwa, anne ti kaitiakan te rongorongo. I taku bwa a tia ni bane ni kaitiakaki aikai. Ma I taku bwa anne te, e rabwa te Minita ma kaain ana tiim ngkai a onea aio ngkai ao ni kangaraoia nakon te waaki ao kam katamaroa riki te, tao arei te marurung irouia ara botannaomata. Ao koaua ae ti a boni moanna n rinakoa kanga teuare aika aki raoiroi n ana ware te aonnaba, ao n ikotaki ma kabotauara ma aba aika i rarikira. Ao tera ae riki ibukina bwa e boni memeere aron ara tua iaon tararuaan te mauri. Ao koaua ti a boni moanna naba n rin nakoi amwarake ake bon tiaki oin karawa. Ngkana ti kabotau arora ngkoa rimoa teuae Honourable Speaker, ti a bane n tarai taai aika nako. Ti a tia n rokoroko ara ikawai, a tia n rokoroko n te ririki ae 2 tabun te ririki. Bwa bukin tera? A bon teimatoa ni kanaia ma tabuia ma raaia riki ake a bon tabuia mai, ma ngaia tao te koaua taian tabutabu aikai bon etina taian hygiene, tuan te hygiene. Are ngaia are ao akanne ngkai e a kateaki rabwatan te tua aio, e a kamatoai, kanga manga moan kamatoai arora n tabutabu. Ke, e na kamatoa tuan te hygiene, tera ae na riki ao tera ae na riki, ke? Tao bwa aio te tai ae ti a riai ni manga taraia bwa teuana te tua ae kakawaki bwa are koaua marurungira boni kaubwaira n aron are a tia n taekinaki. Ngaia are koaua e a bo taina, ti a riai n okiri kamatoai raoi ara tua aikai. Ao I kan katurua ngkanne ni kainetiia riki nakon te tao ana itera te botaki are tao ia arei te ti anganaki te mwioko iai n te tai aio bwa ti na tararuaia. Te botaki n akawa. Ao teuana mai buakon ana waaki te botaki n akawa ae rangi ni kakawaki, ao I taku bwa e na rangi ni boutoka ao n irekereke ma aron te tua aio, taraakin karara ae te ika. Bwa koaua ngkana ti a tanrikaki n tarai taai aika nako, ao teuana te bwai ae rangi ni kakawaki n ara taai n taai aika nako ke ni kanara n taai aika nako bon ti te ika. Ma koaua iriara are tao te mai, tera riki tao ara bwai ni kabareneti are te taberanikai ma tera riki, ke? Ma te bwai ae kakawaki ae kona n nako man ara diet bon te ika. Ao anne ngkanne are I taku bwa e rangi n irekereke raoi te tua aio ma ara waaki n te botaki n akawa ibukin tararuaakin nakoraoin ara ika. Bwa are n aron ae ti ataia, nakoraoin te bwai are ti kanna, te aoraki e reke man te bwai ae ko kanna. Ngkana aki tararuaaki taian amwarake ake ti kang n te bong teuana ma teuana, boni ngaia aika a na manga riki bwa te kaorakira n taai. Ngaia are ngkanne ti kabotoa aron te kaboto, N na focus ke N na kabotoa raoi te maroro iaon kanga kakawakin te tua aio ma ara waaki ke n tararuaan kaubwaira ae te ika ibukin te kanaki ao te ioki ni bwaiaki. Ae koaua n angiin te tai, Honourable Speaker, ngkana ti tara ara ika, ngaira ngkana ti kanna, ti a boni kanna naba n akea te kanganga. Ngkana e mwae irikon te ika ae te ati i aan te riringa, anne riki ti a tangiria riki. Ma te kanganga bwa aio e rangi ni kaokoro, ma te quality aio e kaokoro ma are tangiraki i tinaniku. Bwa e kangai, ngkana e a mwae te ika anne e spoil ke e a moanna ni buaka. Ma ngaira iroura ti karabwarabwa bwa tao a bon matoatoa riki, a toa riki te tautia n rabwata ni kaitarai bwa ngkana nanona bwa e roko taekan ika aio i tinaniku, ti teutana ae akanne ao a aoraki naba te. Ngaia are aio e rangi ni kakawaki te Honourable Speaker bwa ti kaeka matoaki aio iai ara tua ke te regulation are ti na iaon kawaira ni manga kamatoa. Ae I taku bwa e rangi ti karabwarabwa iai bwa ngkai e a waaki moa aio, e a bwainaki, e a waaki te tua aio, ao e nang kamatoai raoi ngkanne tua ake iai irekerekena ma ara tabo. Ao koaua are tera ngkai e kakawaki bwa ti na tararua aron te raoiroi n te ika, ao I a tia ni kabwarabwara. Ma bwaai aika kakawaki ti na matata iai te botannaomata bwa te ika n aekakiia nako tao ti a tara te ika, te ati ma te ingimea. Ngkana arona ika aika tiki n te ati ma te ingimea n te katiki, a kai waekoa riki n rotaki irikoia nakon ika ake tao a reke n te kabwara. Tera riki bwa are tera te kanganga, a rangi ni kakamwakuri bwaai aikai ngkana a na rangi ni kakamwakuri. Ao iai temanna i nanon te ati ma te ingimea are e na rota aron te raoiroi n te ika. Ao aio are kona ngkanne ni manga rota te aomata ke ara botannaomata ake a kanna. Ngaia are aikai ae kakawaki te Honourable Speaker ngkai e a waaki te tua aio ni kamatoaki ao n oneaki. Ao ti a riai ngkanne n ikarekebai ao ni waaki n iangoia bwa bwaai ni kabane aika a kaboaki nako mairouia ara taan akawa a na bane n iri kainnanoan kainibaire aikai bwa are ibukin tararuaan te botannaomata bwa e na maiu raoi ao e na aki kai rotaki n te aoraki. E koaua te Honourable Speaker, are a bon rawata aekakin bwaai aika ti kona n rotaki iai. Ao teuana te bwai ae ti tarataraia, te ingimea, iai te histamine poisoning ane e kona n riki man aki tararuaakin raoi te ika, te ingimea ma te ati. Ma ngkana ti a manga tara te ika n aonora, ao iai ika naba, iai teuana te ciguatera ke nga te nganga man te ika ane kona n arei n rota aron te raoiroin te ika are e na kanna temanna ma te botannaomata. Ngaia are akanne kakawakin bwa e na karauaki raoi n taraaki ika aikai bwa a karauaki raoi n handle ke a karauaki raoi ni karaoaki ao ni kawakinaki raoi. Ngaia are anne irekereken naba bwaai aikai ma bwaai aika ti kataia ni kabuti nakoia ara botatan akawai iaon Tarawa. Bwa bukin tera ngke a kabutakinako bwaai aikai? A kabutakinako n te aro bwa te ika are e na kabonako nakon te botannaomata e na mano raoi, e na mano raoi man taian aoraki ake a kona, bwaai ake a kona ni karika te aoraki iroun temanna ma temanna. Ma ti noria n tabetai bwa tao e bon aki rangi n arei te tauraoi nanoia ni kabonganai bwaai aikai. Ma iai bukiia ngke ti karaoi aikai, ao ti bwa are ibukin iangoana bwa a na bane n nakoraoi ika ake a kabooi nakoia. Ao te kantaninga bwa man te maroro aikai a ongo ao a na nora bwa bukin tera ngkai e karaoaki akanne, bukin tera ngkai a na karaoaki, a na mena n te ati n taai nako, bukin tera ngkai e na aki kawakinaki te ika inanon aitina are kabetaki, are aran, bwa bon aron te Honourable Speaker, te aiti, te ika ngkana e mena n te aiti e na riai n drain, e na riai n anako ranna bwa e na aki tiku te ika ni beibeti inanon ranna. N te aro ae e na waekoa riki ni kawaekoa, ni kabuaka te ika ao ni kariki aoraki aika mwaiti nakoia te taan kaboana, taani kana te ika aikai. Ngaia are e rabwa te bira aio. Ma ngkai e a uotaki rakeaki, a nang kamatoai riki ngkanne tua ake I taku bwa iai irekerekeia ma ngaia ae teuana mai buakona ara regulation ane ti na tauraoi ni manga kamatoa ibukin tararuaakin bwaai aikai. Ai are koaua ti a kabwanara ni karabwarabwa nakoia kaain ana aobiti te Minita ae karineaki, ikotaki ma kaain ana tiim, ibukin te bira are ni kakawaki aio. Ao ai bon te bwanaa naba ngkanne ni manga bubuti nakoia ara botannaomata bwaai ni kabane ake a karaoaki, ake a anganaki ibukin katamaroan ao kawakinan konaia, a bon riai n taraia bwa bwaai aika kakawaki. Bwa nanon aio ae boni kataneiakira naba imwain te tai are ti nangi manga uarokoa iai konaia te market are i tinaniku. Ane ngkana ti nangi rin nako aio, ao e a matoatoa riki aron tararuaakin te ika. Ao waakinan ae e riai ni karaoia ma ngkai e rangi ni kakawaki ibukin karokoan ara kaubwai aikai i tinanikun te Kiribati. Ao ngaia are man irakin nanon tua ake a waaki man te bira aio n ikotaki ma te naan tua ake ti na manga karaoi ibukin te tamaroan te ika, akanne bwaai aika rangi ni kakawaki ibukia ara botannaomata bon i nanoa ao ibukin te waaki n okinibwai ngkana e nangi waaki aikai. Iraia bwanaau ni karabwarabwa te Honourable Speaker, ao ai bon te bubuti naba nakoia ara botannaomata n otaeka nakon taian kainibaire ke te antua ake a tia ni karaoaki ibukin moarara riki tararuaakin te konaia. Ao taman aikai Honourable Speaker, ae koaua e rarabwa riki akanne maroro tabeua ike n reitaki iai aron te butimwaean te bira aio, ao are I taku bwa bon te bira ae rangi ni kakawaki. Ao ti a karabwaia riki kaain ana tiim te Minita ma ana aobiti te AG, ao koaua iriira n taai nako ana bau abara ae Kiribati are te mauri, te raoi ao te tabomoa. Ko rabwa Honourable Speaker, I toki naba iai. Ko rabwa te Minita. Ti a maroro are imwina bon te Minita n te Botaki ni Mwakuri ibukin Kaneweaba, Business, Karaobwai ao Boboti, Honourable Tangariki Reete. Bwa e bon reke am tai, e bon reke, bon 10 tabun te miniti. Ao au kantaninga arona bwa e aki ira are, e aki bane, ke manga kauringko. Ko rabwa te Minita. Ko rabwa te Speaker, kai ko karekea naba au tai ni maroro, I aki ataia imwin raraou ae I tekateka iai mai moa, ma ngaia ngai imwina ma e rabwa riki ngkai e kona n reke ara tai ni maroro iaon te bira ae nang kakawaki aei te tia babaire. Ao tao ti bon riai ni bane n teirake ke ti riai ni bon nanoia bwa ti na nano teuana iai i aan te kantaninga are aei e boni kaineti ma aron kanga kakaean anga ke karaoan tua ake a na kona n reita nako aron te maiu raoi, te marurung, te korakora ao baikara riki ibukiia ara botannaomata, te aro bwa a na kona ni karaoi tibwa ngaia aika kakaokoro ibukin abara ae Kiribati ibukin te roro aei ao te roro ae na roko. Tia babaire, ngaia I a tia bwa ataia bwa ngaia te tua ke te ordinance are ngaia are e nang repeal ke e nang oneaki n te tai aei, ngaia e a bon nang ikutaia. E ikawai riki nakoira, ti tuai ni bungiaki nakon te aonnaba aei, ao e a kaman kabonganaki ke e a tia ni kaman kamanenaki inanon te maan ae ngaia ai 100 tabun te ririki. Ma te bwai ae N na moantaai iai n anga au tao n reita nako te bwanaa ni kakaitau are e a tia n tabekaki tao bon irouia raou Minita, kaain ara iterae ao tao bon reitaki ma kaain te kaitara. Bon teimatoan te kakaitau nakoia ara taan kuakua, ara taan mwakuri n te onnaoraki. Bwa e ngae ngke e kimototo te tua arei ke te ordinance arei, are ngaia are ti a kataia ngkai n oneia ni kataia ni modernize ke ni uarokoira riki nakon te kantaninga ao te iango ae boou. Ao ti riai ni karabwaia bwa a mwaiti bwaai ae a tia ni karaoi n ibuobuoki nakoia ara ikawai antai riki ake a tia ni kona n tobwaaki ao n kanga n anaaki ke ni kamarurungaki inanon tua ake a tia ni kabonganaaki n taai aika nako. Kanga anne te bwai ae I teimatoa iai n kan anga au kakaitau iai. I a karababa nako naba nakoia taan mwakuri, ana taan mwakuri tao man te AG's office ao bon man tia koroboki antai akana a irekereke, akana iai ara development partners akana a irekereke ma aron te karaoan te tua aei. Ao bon te Minita are ana bira, ti kakaitau bwa e a bon botaina. E a riai. Ke bwa n aron ae taekinna te Minita, ke e bon kabwarabwara raoi. Tao aei te tai are ti nang roko iai n rabakau aika boou, ke a nang tiraua kanoan te tua aei. Ti a kona n toana teuana imwin teuana. Bwa ngkana ti na toana, ao e na aki tau ara tai ma I a kakimototoa naba n aekakin are tao aei te tai are ti nang bon kakio iai nanon taian international standard ake a required ke tao n rabwata riki akana taian organizations akana a mwakuri ma ngaia. Tao te WHO antai riki, rabwata akana kanga aia development partners ke tao antai organizations akana a bon mwakuri ma tera, te onnaoraki. Ao tao iai bwaai ake a aikoa kona ni kaekaki inanon te tua arei. Are ngaia aei bukina ae e a riai n oneaki bwa ti aoria n uarokoira ao ni karokoira riki n te bwai ae bwainaki ke baikara aron waaki aika a karaoaki n te kuakua n te aonnaba. Ngaia anne ngkanne bukina ae kangai I a teirake iai n kanakoa au maroro n te tai aei. Tao n irekereke ma te kako ke, bwa are ngkana ti tara te tua aei ao a tobwaaki naba iai bwaai ni kabane. Bwa are e na kanga ni work te tua aei ngkana e aki tamaroa te amwarake? E na kanga ni work te tua aei ngkana ti teimatoa ni kabonganai bwaai aika aki raraoi ibukin rabwatara? Ti a baire tau bwa e a kaman tia n waakina iai ana tobwa te tautaeka ae e a tia ni karaoia n te tai are e roko iai. Ke ao ngkai te bwai ae e a tia n aron taian goods ake a aranaki bwa taian sin goods ke a tia ni kaokoroaki. Ke are ngaia are a teimatoa n aki kanga n iai te tax iai ke, bukina bwa a aoria n kanga ni kauarerekeaki aron otanakiia ao aron kabonganaia. Ngkana tao iai bwaai aika a riai ni kautaki mai nanon te tua aei te tia babaire, anne taben au aobiti, ao ngaia ti tabe n rinanona ngkai. Ao baikara riki bwaai aika ti na kona ni karin ikanne are a na kona n rangi n ibuobuoki ibukin maiun te botannaomata. Tao e taekinaki ae kangai tera te anga ae na kona n ibuobuoki te tautaeka aei. Ngkai e tiaki ibukin taren te kako ke, ai manga ibukin kaboraoan te kako, tia babaire. Ao ibukin ae ti nang bon depend on imported food, amwarake ake a otanaki. Tia babaire, I taku bwa bon te tai aei ti a bon admit ao ti a bon kariaia ae ti a kabongana ao ti a riai n amwarake aika otanaki. Tia babaire, ngkana ti na kangai, ti na okia te bwabwai. Ao kani bon tirakiningkami, kam ununiki, kam kona n oki nakon unikami irua ke tao tera. Kanga ngai I a tabe ni karaua bwa e bon realistic ara maroro ke e aki. Ti kona ni karaoi bwaai aikai bwa ti na kona ni kakoroa nanon ara kantaninga are e na tiku te botannaomata ni kanana are ma ngkoangkoa bwa e na teimatoa te marurung ao e na kona naba ni kaea nanon te kantaninga are mena i nanon te tai aei. Ngai, tia babaire, to be honest, I aki mena i aonnaba. I mena i Tarawa. Ao ngaira kaain Tarawa, akea ara tabo n ununiki. Ke, akea ara tabo n ununiki. Ao aei te kanganga i aon abara Tarawa. Te space, ke te land space, ti na kanga n ununiki i aon ara tabo aei. Ngaia are tiaki nanona bwa I aki kaunga te ununiki. Ma ane boni kona n iai nnen ana tabo n ununiki ao ke unikia. Tera te bwai ae kakawaki iroun te tautaeka bwa e na karaoia? Tera bwa e na kakoroa nanon naba te tua are ngkoa, ke tao te bira ae e wene i matara aei bwa kanga uarokoan, kanga kateimatoan te marurung, totokoan aoraki aika bubuaka. Bwa are aikai ngkanne aika a na contribute, tera bwaai aika ti na riai ni karaoi? Otanakin amwarake aika a bon quality. Ke a tataekinaki. Tao taan business ngkai a ongo au karaki. Ngkana ko otana te raiti, ngkana ko roko i Nauru, ti a baere quality ana raiti e rangi n tikiraoi, ma e nang bobuaka. Ae ti 2 te kiro iramui te tara boona te baeki. E kaan 30, e kaan. Ikai ti kangai, e a rang bobuaka te maiu. Ao ti tangira te amwarake ae tamaroa, te quality ae ti na otanna mai tinaniku. E a kataia bwa tera te bwai ae ti na karaoia n aron bwaai aika tangiraki aika katineaki aikai, te quality plus the inflation of the cost of living ae a bon rangi ni birirake ke a uneakinaki ngkai ae ti na kona iai n tobwa te kantaninga are teuana naba te bwai ae N na karabwa iai te health ke te minita te kuakua. Tao kaungaan te tua aike a na kaweneaki bwa are te tourism bon teuana naba ara kanga ara sector ae ti a taraia ibukin warekoan karekoraoan tao ara economy bwa e aonga ni birirake riki ao ni kona n anga te, ke contribute nakoia ara botannaomata. Ao I taku bwa te bwai ae nang kakawaki iroun te tourist ngkana e na roko te aba teuana ma teuana, e na bon tara moa te facility, te health facility, ao tua ake a wene n te country anne bwa e secure iai ke e aki. Ti a baere, I taku bwa ngaia e aera, e a uotakirakeaki te bira aei. Ao I taku bwa aei naba teuana ae na kona ni kaungaira. Ke ngaira ake ti tekateka ngkai n te tai aei i nanon te waaki ni kairiri, bwa ti na kona ni warekoira riki n te itera ae te infrastructure iaon te tourism, bwa ti ataia ma ngkana e nora aei n ana itera te health, ngkana e nora aei te tourist, ao e na nang attracted nako iai ibukina bwa e ataia bwa e secure ao e safe ngkana e roko i Kiribati bwa e na tobwaaki i nanon te tua aei. Ao bwaai ake a kantaningaaki ibukin te naan safety, ibukin kakoroan nanon te tua, a na irekereke naba ma aron karikirake aika bubura are ti na kona iai n tobwaia ara botannaomata ke riki ara koraki ake a na roko n neweaba abara ae Kiribati. Eng te Speaker. Baikara riki bwaai aika ti na taekin iaon te kanga te maroro n te itera aei. Ma te bwai ae I teimatoa iai n anga au kaitau, ngkana ti taekinna bwa akea teuana ikai, ke, ao tera riki. Ao ngai irou, ngkekei ngkoa a nang kanga norakin teuana ikai aika a imported mai tinaniku, ke a karokoaki mai tinaniku. Ngkai te bwai ae ti a kona n noria, bon tibwa te weekend ae nako I nako ni bobwai n teuana te titoa, e onrake, e aki reke aron te aomata arei. Bwa tera bukina? A tibwa roko te naan uanikai. Te carrot ma te kabiti ma tera, ko ataia. E a boni mimiaki, bwa are ko boni mataku irouia te koraki. Are e a roko ni kuriaki ke, tao e aki tau te mwaiti naba. E a bon roko ni kuriaki te naan vegetables aikai. Aikai ake a irekereke. Bwa are ti kaewenakoaki iai. Bwa tera ana anga te tautaeka ni kateimatoai aekakin amwarake aika a na kona n anga te marurung, te korakora nakoia, ao a na totokoa te aoraki ma ana waekoa n reke irouia. Ao aikai ngkanne anga. E a noraki te naan uanikai ake a aki nonoraki ngkoa. A roko n te direct shipping are mai China, ae a uoti uanikai aika boou. Ke tao baikara riki. Ma te bwai ae I nang kaitau iai bwa e ngae ngke ti nang iri ni karokoi amwarake aika ti taku ngaira bwa ana quality, ma te bwai ae ti riai n uringa bwa teuana naba ana tua te tua man te health, tera ngkoa, te Health Safety Act. Anne te Food Safety Act. Anne te tua teuana ae bon nang totoko iai ibukin karokoan amwarake aika akea aia labelling, akea aia ra, aki raoi ra, aki in line ma kanoan te tua aei. Ao akanne ngkanne te kanganga ae e a karika te kanganga nakoia private sectors naba bwa a na kona n otani riki bwaai aika a taku bwa a nang tamaroa man aba aika a bon teimatoa n iokinibwai ao baikara riki ma ngaia n tai aei, tia babaire. Anne naba teuana mai, e aonga ngkana tao ti kangai tao e a nang tiotioki te tua aei. Ma te kantaninga ikai ae I taekinna bwa ti noria bwa te health ao te koraki ake a tia n anganaki te mwiokoaki a karaoa raoi aia mwakuri. A karaoa raoi aia mwakuri. Ao I bon uringa n te taina teuana te business. Ke tao ti teuana n au tai ae I uringa bwa e roko ana raiti, ao ko ataia bwa tera bukina bwa e destroy te raiti arei ae tenua ana container ke iraua. Bwa ibukina bwa ti akea te label iaona ae kangai e na expire n te date arei ke tao tera expiry date. Ao aei irou ngai e nang timbuu, ko tia naba te raiti, ko katoroa, ko kanna, ko test naba bwa e raoiroi ke e aki. Ke? Aikai anga aika Ngkanne ti a manga bon kateia ara tua n aekakin te health, e bon katea ana tua. Tera bwa e na kona n taraia raoi ao e na tikiua raoi te amwarake are ngaia are e na kona n roko i abara ae Kiribati ao a na kabongana ara botannaomata. Ngaia I taku aikai ngkanne aika a tia n ra, e a tia ni kawenei te tautaeka ao e mwakuri nanoia. E a oria akana tao iai memere n itera tabeua, tao manga kakaean riki tao tera n irekereke ma tera bubuakan te maiu, akanne ai bon bwaai tabeua. E a oria bwa ti a kakaea angan akanne. Ma ngaia riki ni maroro n aikai ibukina bwa I ataia bwa aei te anga ke tao ana waaki te tautaeka ae e a tia ni waaki i nanona. E a tia ni kateimatoa ao ni make sure bwa a na bon ra, a na bon aki rotaki ana botannaomata. Ao e na bon kakoaua naba through the Ministry of Health bwa a bon otanaki raoi amwarake aika tamaroa. E a oria bwa iai, a bon ataia private sector, a ataia ara koraki ake business, iai amwarake aika a tuai n roko raoi n aron are ti kantaningaia te quality, ma au kantaninga bwa i nanon taina, i nanon waakirake aikai ao a na kona n ra, n tobwaaki aikai i nanon te waaki. Ngaia are I bon bwanaan kaitau nakon te Minita n te Health ma n reitaki ma ana taan rabakau man ana ministry ao n reitaki ma kaain te AG's office ni kabane ma ana staff ake a tia ni kabanea korakoraia n ra, ni mwakuria te bira are ngaia are e nang onea mwin te ordinance are 100 tabun rikina. Ao ti teimatoa naba ni karabwaia ake a tia ni kamwakura te tua arei, ni karokoa naba bon te tai aei ae ti kataia naba ni kamwakuria bwa e na nakoraoi ao e na kona n ra, n tobwa tera, te botannaomata te tia babaire. Tao bon tii aikai au maroro nakon te tai aei, ao I a katekeraoira ni kabane n te bwakantaai aei imwain ara afternoon tea. Ao ko rabwa te Speaker. Ko rabwa te Minita. Ao e bon toka raoi iaon, kanga e rabe nako teutana iaon 4, ma e rare, kanga bon ti mena inanon te tai aei. Ngaia are I a kamotirawa te Auti ngkai ni karokoa ti a okira ikai tao 32 te miniti imwin 4. Ti a maroro ngkanne te bwakantaai aio bon te tia tei temanna ae karineaki mai Tarawa Teinainano, Honourable Birimaka Tekanene. Tia tei. Ko rabwa Honourable Speaker, ngkai bon tibwa moan tai ni maroro n te bong aio, ao bon tabekabwanan Tarawa Teinainano ni kamauriko. Mauri te Beretitenti, Cabinet members, Leader n te Kaitara, bwa ngaira taan tei. Ao bon taan ongora n te live stream. Bwanaan te maiu ae te marurung, ana tangira te Uea, kam na bane moa ni mauri. Honourable Speaker, kakawaki riki n ara tai ni maroro n te biira ae moan bae n te tamaroa aio. Tao imwain ae ti na nakon kanoan ara maroro, ti a boni kaota naba nanora bwa ti boutoka te biira aio. Taekina bwa e na rabwa te bwanaa ni kakaitau, te bwanaa ni karabwarabwa nakoia taan rabakau n te onnaoraki, tao te rarei, te botaki ni kuakua ao n ana aobiti ake a tua, ake boni ngaia ake a tia ni baronga aron katean rabwatan ao kabobongan te biira aio, Honourable Speaker. Akea ara kanganga ke akea ara nanououa bwa aikai bon taian rarei, taian kanganga ae a tia n nori, ke ti a tia n nori n taai aika nako, are ngaia ae a kaumaka karaoan aio. Kabouan ara tua ke manga rinanon ara tua are e maan bwa e aonga n ae ti kona n rarei, ke kanoan te tai ma kanoana. Honourable Speaker, koaua bwa aio te ordinance ngkoa ae bon rangi ni maan taina. Tao ti na kakaitau naba bwa are e a tia ni karaoa tabena te ordinance n taai aika nako bwa ai kanoan te, bwa aika riki inanon te aonnaba aio. Ti aki tataneiai ngkoa n te bwai ae te COVID, ti ataia bwa tao te rebera tera riki a nang oro aroia n taai aika nako. Ti a manga mimi ngkai e a otinako COVID-19 bwa bon iratirin arana bwa are e otinako n te ririki 2019. Ao tao ngaia ae karekea kanoan te rarei, te karaoan katauraoan te biira aio, Honourable Speaker. I aki tangiria ni maroro, Honourable Speaker, ibukin n ira nako kanoan te biira aio, ma ti teuana ti kabobotau maroro aio, tao bon ti iaon noran te tua aio ngkana e na kamwakuraki. Bwa are i aan taberan te rarei, te tua Maungatabu, ao ti na karaoa tua aika rangi n tamaroa ibukin ara botannaomata. Honourable Speaker, tera te tua ae tamaroa n te koroboki ao e aki kona ni karaoaki nanona? Ke tera te tua ae tamaroa n te koroboki ao ngke e karaoaki nanona ao e manga bon te maan teuana are e otinako iai, Honourable Speaker? Ao tao ti na taraia n arona aio, ngaira ti nang boutokaia mai Tarawa Teinainano i aan te kantaninga ae ngaira moa ae ti na moani kawaraki mai aban tinaniku. Ngkana ko na kawara Kiribati ao ko na roko moa i aon Tarawa Teinainano. Kawarakin Kiribati ke Tarawa Teinainano e rangi n uarereke bwa ti iraua te aoa. Ao e na roko moa i aon Bonriki, Honourable Speaker. Tao e eti bwa iai naba te board i Betio ma e na take time riki bwa are te roko n te kaibuke, Honourable Speaker. Ngaira ti a bon rangi ni boutoka te itera aio bwa aio boni mauriia ao mwengaraoia kaain Tarawa Teinainano. Ao ti taraia man kanoan te maroro, Honourable Speaker, taekinaki aron te amwarake, aron marurungira bwa bon tabera. Kakoaua anne, Honourable Speaker. Ma are aio boni kanoan te tai teuana ma teuana, Honourable Speaker. E a bitaki aron te maiu. Ngaira kaain Tarawa Teinainano, Honourable Speaker, ti boni maiu naba nakon are ti boni kona. Tera are tauraoi n te titoa bwa e quality ke tao tera ae tatarai nakoia, Honourable Speaker, ngkana ti kona ni kabooa anne ae ti maiu iai, Honourable Speaker. Ngkana tao iai te kantaninga bwa e na kona n anganaki riki kanga e tamaroa riki, ngaira naba ti na keiaki iai, Honourable Speaker, ma ti na tangirikinaki, Honourable Speaker. Ti na manga bon okira naba ara karo are te tautaeka are kairatawaaki n te tai teuana ma teuana, Honourable Speaker. Ngaia are ti a rang kakaitau n te taratara n aron teina ae e a tia ni mwakuriaki ngkai, Honourable Speaker, ao tao ti na ti taraia bwa e uara tein ara system ngkai. Kanoan te biira aio. Moan te auti ao e taekinaki ara kanganga ngaira kaain Tarawa Teinainano n te bwai ae temanna te kamea. Ao temanna te kamea e mwaneweaki naba arona n te biira aio, Honourable Speaker. Temanna te kamea iai naba te aoraki ae uouotia, Honourable Speaker. Ngkana ko tenaaki iroun te kamea ao e na iai naba am kanganga. Tiaki ti tenaaki mwaane, Honourable Speaker, ma temanna are e katikua te rarei, te kamea anne iroum n te tai are e tenaiko iai, Honourable Speaker. Ngaia ti nang taraia n te itera anne bwa e uara ara system ngkai ae ti mena i nanona. E boutoka aio ke e aki? I aki toki ni mamaroroakinna n taai ikei nakoia ara koraki n tabetai, kanga I tarataraia bwa tein ara tautaeka ngkai ke tao aron waakinan kamwakuran ara tua e upside down. Kanga te pyramid are upside down. E rawata taani iango ma ngke e nang roko ni kamatoaan te tua e a rangi ni karako ara botannaomata. Ao ti rang kainnanoia, Honourable Speaker, ti rang kainnanoia taani kamatoa te tua n aron are I taekinna mai moana, tera aron ara tua ngkana e rangi n tamaroa ma e aki kona ni kamwakuraki, Honourable Speaker. Ao ti kona n taraia n te tua aio iai mwaneweaia taian authorized officers. Ao e mwaneweaki naba inanon te maroro Honourable Speaker, ai bon inanon te tua aio, te biira aio, bwa e na kona n rababaua. E na kona ni kariniia kauntira. E na kona ni kariniia bureitiman. Te tai moa aio Honourable Speaker, n aron ae ti bon ataia, kauntira ao bureitiman a keiaki. Bwa e aki naba rangi n tau aia botannaomata ke aia taani mwakuri ake a mena inanon baia. E aki tau naba aia resource. Ao ngkana ti rangi ni manga top up naba aio nakoia Honourable Speaker, ti uara iai, e na marurung ara tua aio ke e na aki? E te kakaewenako aio bwa ngaira ti tangira te tua ae e na marurung, ae e na kona ni kamwakuraki n te tai ae kainnanoaki iai. Au kantaninga n te tua aio Honourable Speaker, I nang kaitaua te iango ae na iai authorized officers. Bwa ngai n au taratara aio e na manga karekea te job opportunity. Te ananga ni manga kona ni karika te kammwakuri nakoia te botannaomata. Ao antai aika a na mabiao iai Honourable Speaker? Bon ara botannaomata i aon Tarawa Teinainano, Honourable Speaker. Ti na kaunga te tautaeka. Ao e aoria ngkana e kona n authorize nanon officers man taabo ni mwakuri aike a tia n tari, a tia n tei rabwataia, ti na taraia bwa ngkana e kona ni bon kamarurunga ana rabwata ae e kanga kateia aio n te onnaoraki. Karawataia riki ana aomata aika a na mwakuri inanon te onnaoraki bwa e aonga n ae e na aki rangi ni memere, e na aki rangi n tinetineaki, ao e na aki rangi n rare, tao rangi ni karako aron kabonganaan te rare ke kamwakuran te tua aio, Honourable Speaker. Honourable Speaker, ti taraia naba bwa n tabetai te tua e kona n raoiroi nakoira. Ma n tabetai ngkana e kamwakuraki e kona naba ni buakaka nakoira. E kanga n reke ke ti kanga n taraia bwa e na buakaka te tua nakoira, Honourable Speaker? Ngkana taani kamwakuria a aki rangi n ota n aron tabeia ke nakoaia ke mwaakaia ake a na kona ni kabongana i aan te tua n te tai teuana ma teuana, Honourable Speaker. Ngaia are tao ti na taraia naba, e a boni kakawaki ao ti rangi ni boutoka te kantaninga are ti na mwaing. Aekakin rabwata aikai ngkana a na kateaki taani kabongana ke taani rare kamwakura te tua, Honourable Speaker, bwa e boni kakawaki ae e nang boni karaoaki raoi ni karaoaki te kataneiai nakoia. Inanon te tua aio, Honourable Speaker, e taekinna ko na nakon te warrant ke te authorized officer. Anakin te warrant, Honourable Speaker, tiaki te bwai ae ko tuangaki ikai ao ko mwananga naba. Taiaoka e kainnanoa te warrant, e kainnanoa te procedure, e kainnanoa te training. Ao e na rangi ni kamaiu, e na rangi ni mwakuri te tua aio ngkana taani kamwakuria a ata tibwangaia, a ata tabeia, Honourable Speaker. Ngaia are ti na kaunga te tautaeka, ti boutokaiko te Minita n am biira aio, ma ti na kaunga tera ngke e kona n noraki iterana aio. Ao e aonga n are ngkana e kamwakuraki te tua, ngaira aike ti rotaki n te kamwakuran te tua, ti ataia naba bwa ti mwengaraoi n aron kamwakurana, Honourable Speaker. Tabetai e kona n ae ana kairua ke tao ana otan temanna n te tai teuana ma teuana, ao e uotia rikaaki naba nakoia naakana a manga tibwa teirake. Ao e a tiku bwa kangai te kanganga. Ao ngkana e tuangaki bwa e kanga n reke anne, ao kaekana n aron ae I a tia ni kakaitibo ma ngaai, aio ae ti taneiai iai, aio aron karaoakina. Kanga tao ti a tia ni kaunga te tautaeka ngkana e kona n tara te itera anne, bwa ngkana arona bwa e na karaoa te rare kamwakuraki te tua aio, naake a na kamwakuria a na bon teineinaki raoi, a na katrainaki naba raoi, Honourable Speaker. I rangi ni bae n tara iterana teuana, Honourable Speaker, bwa n tabetai tiaki ti naake a na kabongana te tua aio. Tabetai ti kona ni kairiia members of the public bwa a na ti reke aia iango, aia kantaninga ao ana ota bwa are ngkana iai te kanganga, Honourable Speaker, ao are a kaman ata te bwai ae na karaoaki. Ao a kaman tauraoi bwa a na anga aia buobuoki ngkana e kainnanoaki. Ao ngkana a angara baia, ao bon te akea te kanganga bwa are baika naake a bon tia n rarei rinanon te training anne. Ao tao a bon rinaonaki ma te training naba, Honourable Speaker. Tao e boni kakawaki naba te resource ae a na kataumwamwangaki aroia. Ao N na rangi ni bubuti nakon te Minita ngkana arona bwa e kona n tara te itera aio, e tara tiaki tii aia training naakai, ma tara naba aia resource. Tao e na aki rangi n rarei te kaineti ma te kantaninga ae mena inanon te biira aio, Honourable Speaker, ma te bwai ae ti noria ngkai bwa n te onnaoraki bon keiaki naba. Karaoa tabena. Karaoa tataran titiraki aika a wai, kantaningaaki n te kantaninga are ngkai ti a manga tamaka aio. E uara moa ara kanganga ngkai bon te rarei n ara tabo ke ara tabo ni kuakua ae ti mena iai ngkai. Honourable Speaker, teuana te bwai ae I aki toki ni mamaraki matau iai ngkai inanon te kawai, ara ambulance ae buti ngkai ae rabwa ni mwakuri. Ae e koreaki arana ambulance kanga e a beniaki naba iaona. Ao ana taura ake mai moana, kanga te naan bwai ni Merry Christmas iaona, te Honourable Speaker. Ti tangira te modern, ti tangiria n roko i Dubai, ti tangiria n roko i Singapore. A tia n tamaroa ara enterprise n taai aika nako. Ao ngkai ti a manga okirikaki. Te kabuanibwai, Honourable Speaker, bwa ngkana e buti te enterprise anne ao bon akea ae ataia. Ao ngkana e oka nako te aomata inanon ana tai ni kabuti, Honourable Speaker, ao e na kawa te driver. Bwa are i aan te tua e na riai ni katanga ana siren, e na riai n takeakia ana taura, ao e na riai riki n rarei n ataia bwa tera ae karaoia inanon te kawai n tai ae mwakuri iai, Honourable Speaker. Ngaia are kanga aikai ara boutoka nakoia, ao ara bon ti ara bwanaa ni maroro ma te rarei, te Minita are e a tia n rarei karaoa ke n nora te kaboua n te tua aio bon toinibwai. Ngaira ti tauraoi, ti urangi boutokaia, ti a bubuti riki ngkana arona bwa e kona n noraki, butimwaeaki ara itera aio ao n noraki bwa kanga te bwanaa n iraorao, te bwanaa n rarei, n reitaki ibukin kamwakuran te tua aio. Teuana te bwai ae Honourable Speaker, ae kanga I tangiria ni maroro iai bwa inanon tai rinanon te tua aio ao e nang korakora te katuua iai. Ao e nang karaoa te katuua n te bwai ae te mwane. Ao kanga e karako ae te kaburebure naba, Honourable Speaker, iai. Kanga bon ti te taratara ae memere ngkana arona bwa e na butimwaeaki. Bwa are eti te tua aio kanga bon ti tara aron rokon te aoraki, totokoan te aoraki bwa e na manga roko ao manga butin nakona nakon te botannaomata. Man tabetai te process ngkana ko nang kateitei n te kabowi, moan te ababaki, Honourable Speaker. N aron otau ao taian cases n irekereke ma te COVID-19, ane a bon tiku naba ngkai n tataninga aron motikan taekaia n te kabowi, Honourable Speaker. Ti a kani manga roko n te 2029, Honourable Speaker. Ngaia are kanga bon tera ngke e kona n noria te rarei, te Minita ma ana taan rabakau ngkana e kona ni kabonganaki te bwai are te administrative penalty. Ke? Bwa are tangiraki te waaki, te trade, tera aika a na bane n irekereke inanon te rarei, te bira aio. E kona n, ko a tii katuaeaki ma e aonga ni manga waakina are imwina. Ao e aki manga tataninga te kantaninga te Honourable Speaker. Ngaia are aikai tabeua kanga ara taratara, ara nonori ibukin katamaroan, kanga ara iango ni katamaroa ae bon iai te rarei, te taina, manga te tai n te committee stage, ma ti a moan tai ni kaotinakoi ara rarei. Kanga ara nonori n te tai aio bwa are bon ana bira te Minita. Ngkana e nora riaina n angaraoina n te tai are e na manga karaoa, e nang warekaki te kauatai iai, ngkana e kona n tarai itera aikai ao tao n nori bwa e na kona ni karini ke ni butimwaai bwa ara bwanaa n ibuobuoki man ara itera aio. Man au maroro aikanne, Honourable Speaker, ao kaotia bwa n ara itera aio ti butimwaea te bira n te tai aio ao ti kawenea bwanaara ni kakaitau nakoia naake a tia ni karaoia. Ko rabwa Honourable Speaker. Ko rabwa te tia tei. Ara tia maroro are imwina ngkanne bon te tia tei temanna ae karineaki mai Betio, Honourable Joey Friday. Tia tei. Ko rabwa Honourable Speaker. Ti a manga reitia riki bwanaan kamauri nakoira n tamaroan te bwakantaai aio. I reitaki naba ma kaain Betio, teimatoa n reitaki ma unaine n Betio ake teniman, unimwaane unaine n Betio, te meia, kauntira, ao bon kaain Betio ni kabane. Ni kamauriko te Honourable Speaker ae ko karineaki ma kaain am taibora, te Beretitenti ae ko karineaki, te Kauoman ni Beretitenti n te tabo are e mena iai, minita ni kabane n te Cabinet, te rita n te kaitara, taan tei ni kabane, ao bon taan ongora iaon Kiribati, ao bon kaain Betio. Kam na bane ni mauri. N na moana au maroro, Honourable Speaker, ni kaotia boutokaan te bira aio. Ao N na reitia riki ma te bwanaa ni kakaitau nakon te Minita ae karineaki ae e a tia n tabeka ana bira ae rangi n tamaroa aio bon ibukin Kiribati ao bon ibukin ae Betio. I a reitia riki ni kaitauia taan rabakau aika a tia ni koroboki ao directors riki, taokita, neeti, ake a teimatoa n anga aia iango ibukin tamaroan ao norakin kabwakan te itera aio ae ngaia a uotia bwa a na katamaroa n te tai aio. Teimatoa n anga te kakaitau nakoia. I a kaitauia riki bon taan mwakuri are ngaia a teimatoa n waakina ana waaki te onnaoraki, kateimatoa bwa e na reke te onnaoraki bwa te tabo ae tikiraoi ao e marurung ibukin tobwakin kainnanoan te I-Kiribati iaon Tarawa. Te tenua au maroro, Honourable Speaker, bwa e a bon rawata, e a bon bo atin te maroro nai iaon kanoan te bira aio. Ma te moan bwai moa, tao I bon bukiia naba kauntira. N na moana au maroro moa irouia kauntira ibukin kamanorongakiia mairoun te botaki ni kakoaua. Te kamanorongakiia ibukin aia awareness, aia botannaomata. Bwa e oina bwa te kauntira kanga bon ngaia te tautaeka iaon te abamwakoro ao ngaia are te front line nakoia ana botannaomata are ngaia ae na advice riki nakon te kanganga are a na rotaki iai aia botannaomata. Ngaia, I nang boutoka te bira aio ao I nang karabwaia ngkai a na kona ni karaoa te reirei, tao kakaeangan ni karekei riki mwakuri ibukin tararuaakin te korakoran te abamwakoro teuana ma teuana. Ngaia anne I kan katerea bwa I boutoka iai te bira aio. Te kauoua ngkanne, tao ibukin te food standard ke kanga ana mena te amwarake. Bwa ti boni kakoaua iai amwarake tabeua ae a aki kona ni karokoaki i Kiribati ao ko bon ataia ae e roko n te standard naba. Ngkana ko a tia n roko tao i Tiaina, ko ataia ae bon rangi n raoiroi naba amwaraken Tiaina. Ko a manga bon kuba nako ngkana te naan amwarake are a nangi roko are ngaia ko bon ataia bwa a bon quality naba mai taabo tabeua ikanne ao e manga totokoaki. Ngaia ko manga bon titiraki iai. Ma I taku bwa inanon ana bira te Minita aio ao kaain te onnaoraki, ao tao e na manga bon reke riki te anga are a na manga kona riki ni karaua n iangoia ni karabinoa te iango are iai riki amwarake aika boraoi ao a marurung nakon te I-Kiribati. Ao ti na bon angania kaain te botaki ni mwakuri aio te onimakinaki bwa are bon anne tabeia ibukin te Kiribati. Te kabane ngkanne te Honourable Speaker, I taku bwa I aki rangi n raroa naba ma ana maroro tariu are te tia tei mai Tarawa Teinainano, ibukin kamatoaakin te tua iaon tarakin te tua aio. Ma antai ae nang monitor te tua aio? Ma N na irekereke riki au titiraki ni kangai, tiaki ti te tautaeka ae na kakorakoraaki n te rabwata aio, ke? Ma e na iai naba tao te rabwata ae na manga tara aron ana waaki naba te tautaeka bwa e na manga taraia bwa e bon comply naba ma ana standard, tao n aekakin tao ana tabo ni mwakuri, moarara riki tao te naan roki ae ti kakoaua bwa e bon teimatoa naba ni mwemwere teutana ana mena te onnaoraki i Nawerewere ibukin ana roki. E rawata te complaint aei, ngaia ti teimatoa naba iai, ngaia ti bon boutokaia naba ngkai n te tai aio. Ti na bubutiia te Minita bwa e na nora naba te itera aio, e nang korakora naba te complaint iai. Ana tabo ni mwakuri ibukin ana bwai ni mwakuri are a na comply naba ma te standard. Tao bon ti ngaia aikai ibukin raoi au maroro te Honourable Speaker. Ao I nang kaitaua te Minita ma ana taani mwakuri. I bon ti nang katerea riki bwa e kakawaki ae e na nang raoiroi ana onnaoraki are i Betio, ao moarara riki are i Nawerewere. Ao tao bon abamwakoron Kiribati nako bwa a na maiu raoi iai te raan aoraki, tiaki ae ti a na manga roko n te onnaoraki ao kanga a nang riki bwa kanga a hopeless naba ngkana a rin nako n te onnaoraki ke. Ngaia, tao maroro aikai, Honourable Speaker, N na aki nang kamana au maroro. I katoka naba i aora ara bau ma ngkami are te mauri, te raoi, te moa. Bati n rabwa. Ao I boutoka te bira aio. Ko rabwa te tia tei. Ara tia maroro are imwina bon te Minita n te Botaki ni Mwakuri ibukin Rongorongo, Itoman ao Mwamwananga, Honourable Alexander Teabo. Ko rabwa tia babaire. N na bon aki maroro iaon te bira aei n te bwai ae katereaki iai. N na bon kaokioka te kaitau nakon te ministry aio, te minita ma ana taani mwakuri ao ara tia kaeti, tia babaire, bwa e aera tia babaire ae N na kaitau iai. I taratara aron biribirin te tua aio tia babaire, are man te ordinance aei tia babaire, man 1926. Ao I taratara kuakuakina ma aron baika a tia n riki iaon abara ae Kiribati. Ao kibarakin ara tua aio tia babaire bwa tao ni karaoan, e na in line raoi ma baika a tia n riki tia babaire. Ao te tua aio ngke ti inaomata ao e 53 ana ririki. Ke? Ai 53 ana ririki ae kabonganaki. Ao are e tau bwa ngkana ti inaomata tia babaire ao ti na riai naba ni butaki nako man tera, man taian ordinance aikai tia babaire, manga bon karaoia ara tua tia babaire. Anne raoi te inaomata are ti nang bane ni kakauti nako man te ordinance. Aio ngkai te bira aio tia babaire. E a kautiia man te ordinance. Anne te bwai ae N na bon anga au kaitau iai nakoia ngkai te onnaoraki. Bwa anne, ao i nanon norakin baika karaoaki inanon te sector aio Tia Babaire. Ao e kamimi bwa e a bon tiku naba n arona ae akea te bwai ae karaoaki, 2020, e a tibwa karaoaki te regulations ngke e a roko te COVID-19. Ao te korera ngke e buti. Ao te AIDS ngke e buti. E aki roko, akea te bwai ae karaoaki, kanga bon anne au titiraki. Bwa aikanne a riki imwaira, ke? Ao 2020 e riki, e a karaoaki te COVID-19, e a roko, e a karaoaki te regulation. Ke? 2022, e manga updated te infection, te disease regulations, anne are e manga karaoaki naba n 2022. Ao ngkai, e a karaoaki te bira ae e oneaki te ordinance arei Tia Babaire. Ao anne te bwai I kan katirua bwa ko rabwa te Minita ma am taani mwakuri ao kam rabwa kaain ara kaetiua bwa aio are e a bon anganira raoi te inaomata iaon ara tua aio Tia Babaire. Ao ko ataia bwa te auti aei te auti ni karaotua. Aikai ngaira ni kabane. Te auti ni karaotua. Ko ataia bwa iraua te bira ae a tia ni karaoia te tautaeka aio? 131. 131 te bira ae ti a tia ni karaoia inanon te auti n tei aio Tia Babaire. Ao anne ae ti na bon karaoa raoi, wareka raoi ana bira te auti n tei aio. Man moan teina ni karokoa ngkai. A taku aomata, akea ami mwakuri. Aio ara mwakuri te karaotua. Te karaotua. Ao ti na riai ni karaoi ara tua ni kabane bwa ti aonga n roko n tera, are te aekaki are iai baika riki ti na riai ni kibaria Tia Babaire inanon ara tua ni buakoia raoi. Ngaia are I taku bwa e na ataaki bwa te kakamwakuria n te auti n tei aio, anne 131 te tua ae ti a tia ni karaoia Tia Babaire. Ao a mwaiti aika ti a tia ni kauti nakoia Tia Babaire. Ke man te ordinance Tia Babaire. Ao anne ae I kan katerea ikai bwa I taku bwa te onnaoraki n tai aei, I anganna te kamoamoa n tai aei bwa e a kounako man te ordinance Tia Babaire. E a kainaomataki Kiribati are e teimatoa n tiku ma ngkekei, ma ngkekei Tia Babaire, Kiribati n tiku inanon te tua aio. Tia Babaire, e boni koaua ae ti bon riai n tara te tua aio. Bwa aio bukina ma rirokira, e bon rangi koaua are bon ngkana ti na riai, ti na rangi productive Tia Babaire, ti na marurung. Ti na marurung. Ngkana ti karaua n tara aron ara tatanikawai. Ke, ngai iai natiu. Ao iai tamau. Iai tibu. Ke? Aikai taan tatanikawai ma iria ara bakatiu. Bwa e kan roko n te aekaki n aron aei. Ke? Ao iai are au tibu toru. Au tibu mwamwano. Ao iai teuana are imwina are kangai, au tibu keke, e? Ao au tibu taratara. Kam biri n te aeka tibu keke. Bwa aio naba teuana te karinan ae e kuneaki. E? Bwa are ngkana ko tibu toru moa, e? Ao ko tibu mwamwano, ko kona ni mwamwanoka tibum. E? E? Ao ngke ko tibu keke, ko kona ni kangai, e? Tera teuanne? E, tera teuanne bwa e aki bwaka man te bwia. E, ao anne te tibu keke. Ao ngkana te tibu taratara, akea te bwai ae ko kona, e akea, ko aki kona ni karongoa. Te Minita, te Minita, I a butiiko ko ti na. Aio kanoan te bira Tia Babaire. Bwa are ti kataia ni kamena are te life expectancy Tia Babaire. Ao anne raoi, e kanga n iai terms aikai n taai aika nako. E kanga n iai terms aikai n taai aika nako. Ao ngkai ko mimi, ti a ataaki tao te tibu toru, ao ti aki roko n te, ti aki kona n tibu are imwina riki Tia Babaire. Ao anne te bwai ae I kan kateia, bwa te health. Ke, te health. Ao tera bukina bwa e riki aei? Ti a kamatoaia, e aera e riki aei? Ae kaain te generations aikai, a kona n roko n te kairaua natiu ao maiu. Bwa iai te taetae ni kawai anne iaon Kiribati. Ningai te tai ae ti na kona n roko n te aekaki anne, manga okira te aekaki anne. Ao anne ae I kateia. Bwa te health e rang kakawaki. Ao e na kona n extend am life expectancy Tia Babaire. Ao anne ae I kateia. Ao aio kanoan te bira Tia Babaire ae I kan katerea nakoim. Bwa te health ngaia ae na karokoira n te aekaki anne. Ao e nang mwaiti te bwai ae riki ngkai iaon Kiribati. E? Ngkai n aron ae ti a taraia ngkai, e nang rawata tangiran te bwai n matang tangiran te nao. Ao aikai bwa ti na buakoia. Ke, Tia Babaire, a manga rawata baika a roko, te nang kona, ke, tera aei Tia Babaire. Aikai baika riki ae ti a riai ni kauta matara n tarai baikai Tia Babaire. Ao aio teuana ara kawai ae ti na noria. Tia Babaire, taben te tautaeka bwa e na katea te tua aio. Ma ko ataia bwa e mena ia raoi kamwakuran aei Tia Babaire? Bon iroura ngaira aomata. Bwa ngaira ae tei te tua, ao ngaira ti na bon riai, bon ngaira ae ti na taokitana bon rabwatara Tia Babaire. Ti na bon riai n taoni nanora ngkana iai, ke ti na riai n ongotaeka nakon bwaai aika ti taku bwa a na rota maiura. Bon anne raoi, e na moamoa mairoura. Bwa ti na tara, ti na kona ni karaoia. Ke? Akea bon te bwai n aoraki i Kiribati. Ao tao ngaia e rangi moana te botannaomata n arona aio. Ti aki tang tabe bwa ti a onimaki. Ti tia ni koro ti ngai ke tao ti koro nakon ke tao ti koro, ao ti na kona ni totaoraki. Ao anne raoi. Ngaia I kan katerea te tua aio e na tei. Bwa kairan are iango. Kanoana ni kabane ikai n arona aikai, a bane n anganira te bwai aika ti na riai ni karaoa, aika ti kateaki i matara bwa a raoiroi ibukin maiura. A raoiroi ibukin maiura. Ma ara bubuti nakoia ara botannaomata. Bon koauana raoi, ane iroum raoi. Ngkana ko bon tangirou bwa ko na marurung, ongotaeka. Ke, ongotaeka. Ao taian onimaki ni kangai. Ia, ti bon tao riai ni kangai bwa are akea boon ara bwai n aoraki. Ao anne naba tao te mindset taan ae kona n reke. Bwa tao ti aki nang nora aron ti na bon, aron karokoraoan maiura, ke? Are ti na bon roko raoi, are bon iroura. Ni bon tei i aon waera, ni bon ara koaua, bwa ti na marurung. Ti na riki bwa I-Kiribati aika kaubwai, ae ti na marurung tia babaire. Bwa ti a onimaki naba bwa are iai aika a na kona n tararuaira n aekakin aikai tia babaire. Ngaia are I rangi ni boutoka te bira aio tia babaire. I aan ae ngai temanna ae I bon tangiria ara botannaomata bwa a na riai n nora aron te tua, ke, ao a na kaiei naba are irouia, ao aia mindset are kangai, kamwakuran raoi te tua aio ae bon irou. Ke, boni marurungu, boni ngai ae N na rinea marurungu. Ke, ao anne ara botannaomata ti kan ataaki iroumi. Ngkana I anganaki au mwane ao aki raun kabanea ke, I aki kanoa ma N na kabanea ibukin te bwai ae e na rota marurungu, I riai n iangoia. E kakawaki maiu aei. E kakawaki maiu aei. Ao anne ae ti riai ni katangimwaaka nakon ara botannaomata. Ara tua aio e tei. Kamwakurana ma kaekaana raoi ngkoa, are e na bon anganiko raoi te kaekaan te bwai aei tia babaire, ae uaiakina te tua aio. Ane bon iroum ngkoe te I-Kiribati. Ane bon iroum ngkoe te I-Kiribati. Ngaia are aikai au taeka are I kan buoka te bira aio, bwa n raona te tua aio, tao I a karabwa riki te Minita ma ana koraki ni mwakuri, bwa ti ataia bwa te tua aio e a kitana, e a nako taan urina ke taan tia babaire, ke, e a ure taan urina ngkai tia babaire. E a bon bwai te tua aio, e a inaomata te tua aio, ti a bon arana bwa ana tua Kiribati ae karaoia. Ao ti karabwa te onnaoraki, te tia kaetua, naake a tia ni buobuoki iaon karaoan te tua aio, bwa kam a tokanikai. Ao congratulations nakon ami effort ae e nang bongana ibukin mauriia kaain abara ae Kiribati. I boutoka te bira aio tia babaire, e rabwa. Ko rabwa te Minita. N na tia maroro are imwina bon te tia tei temanna ae karineaki mai Kiritimati, te Honourable Teriba Tabe. Ko rarabwa te Speaker ae ko nang karineaki, ngkai ko anganai naba au tai n te bwakantaai aio. Taekan ni kamauri nakoim kaain am taibora, nakoira ngaira ni kabane aika ti mena i nanon te auti aio, n ikotaki ma akana ongora ni bwanaan Kiribati. Ni bwanaaia kaain Kiritimati ao Kanton ae moan baen te mangori, te Speaker, ao kam na bane ni mauri. Te moanibwai bon te kakaitau ibukin te bira aio. Ao tao koaua ti na teimatoa ni kaitaua Uean te maiu bwa e teimatoa n anganira te maiu, te marurung ao te ikeike n te tai, ni karokoa te tai aio. Ao I taku bwa aio raoi aani boton te bira aio. Taai nako ti tataro te tia babaire, taiaoka anganira te marurung. Ma ti mwaninga te tia babaire are a kaman kaekaaki ara tataro. Ma boni ngaira te tia babaire ae ti taninga roti, ti aki kang amwarake aika raraoi, ti aki iri tuan rabwatara, ti aki karaoi mwakuri. Ngaia are n tokin te tai ao ti taku, e aera te Uea ko aki kaekai ara tataro? E a kaman kaekaira. Ao I taku bwa teuana naba kaekaan ara tataro te tia babaire n te tua aio. Ao ti karabwa bwa e anganira te tua ibukin maurira ngaira kaain Kiribati. Ao kam rarabwa naake kam a tia ni karaoa te tua aio. Ao e koaua n aron are e taekinaki, e taku, marurungira boni kaubwaira, kaubwaira boni marurungira. Ngai ngkanne te tia babaire I a manga kabwabakia ni kangai, prevention is better than cure. E raoiroi riki totokoan te kanganga nakon bwain aorakiana, bwa e boraoi riki totokoana nakon bwain aorakiana. Ao e rabwa te tia tei temanna ae karineaki man Tarawa Ieta bwa TUC bwa e kauringira naba are kakamwakurira boni marurungira. Kakamwakurim te tia babaire ni mwengam, kakamwakurim n am community, n am abamwakoro, ao kakamwakurira boni marurungira bwa ngkana ti aki kakamwakuri ao ti na bon riki bwa taian aoraki ngaira. Ao ti bon nora Kiribati ngkai bwa I taku bwa a roko bwaai aika mwaiti ao a uotira nakon te kanganga. Ao I taku bwa anne boton ngkanne te bira n te tai aio ae I nora bonganana iai te tia babaire bwa e koaua ae e a bon overdue. Ao ti nang riai ni modernize ara tua aikai te tia babaire. Tera ae e tei i matara n te tai aio? Te tua ae anganira te legal framework bwa ti na kanga ni mwakuri ma tuan maurira. Ara tua aio te tia babaire, ao I noria bwa e kataia ni promote ao ni protect te public health. I taku bwa anne te bwai ae nangi ni kakawaki. E kataia ni prevent ao ni detect ao ni control taian diseases. Ao e kataia ni manage te public health risks ao taian emergencies. E kataia naba ni improve te tia babaire, te surveillance, taian notification ao taian ribooti iaon taian aoraki aika roko iaon abara. Ao te bwai ae kakawaki naba te tia babaire, te tua aio e kataia ni coordinate rabwata aika a mwaiti, te tautaeka, te kauntira, taian health providers, taian communities, bwa ti na kona n atai tabera inanon te tai are iai tao taian outbreak, taian bwai aika riki nakon abara ae Kiribati. Bwa are n aron ae ti ataia te tia babaire, no land is an island. Ai tiaki arora, ti a bon tiaki nanora bwa Kiribati, ngkai ti a open nakon te international world. Are nanona te mwaingingi ma tera n te kakangai, ao irian te mwaingingi ma te kakangai te aoraki. Te outbreak are tao e riki n te tabo teuana n te aoraki, iai aika a kiba nako iai ao a roko, a uotia n roko. Ngaia are e rabwa te tia babaire. I taku bwa teuana naba bonganan te tua aio ae I noria bwa e boni kairira bwa ti na kona ni meet taian international public health responsibilities. I taku bwa anne teuana bukina te tia babaire. Ao n reitaki ma akanne te tia babaire, e aki ti set te legal framework ara bira aio. E anganira naba taian positive reforms. Ti na kanga n reform aron ara public health te tia babaire, bwa n aron ae ti a bon ataia a bon out of date. Ti na kanga ni kona ni kaitara aron taiani kanganga n taai aikai? Ao e rabwa te tia babaire, ti noria bwa iai te public health planning. E tuangira bwa ti na kona ni plan 4 years. Are ti na kona ni kaitara ara planning anne ma te Kiribati Development Plan. Ke, bwa e na integrated ara public health planning nakon te Kiribati National Development Plan. Ao I taku bwa anne te bwai ae kakawaki. Te bira aio te tia babaire e kairira naba bwa ti na set taian standard. I taku bwa aio te bwai ae kakawaki bwa ngkai e bon akea te standard. I taku bwa te bira aio e tuangira bwa taian ra, taian standard aika a na karaoaki ibukin ara public health. Ao ngkana ti kataia n set taian standard akanne te tia babaire, ao ti kataia n iri, ao I taku bwa ti na kona riki n ibuobuoki nakon prevention is better than cure. Te tia babaire. Te tia babaire, te bira aio e na kairira naba nakon te reform ni katamaroai riki aron taian disease notification ao surveillance te tia babaire, aron reitakira ma tao taian tabo ake tabeua ma te outer islands ma tera. I taku bwa aio te bwai ae nangi ni kakawaki te tia babaire. Ao iai irekereken naba aio ma te reform iaon tao ara tua bwa ti nangi riai ni kaitara te digital health. Ao taian kamanenai taian information systems aika boou. Bwa e aonga n are te communication te tia babaire e birimwaaka man Central Hospital nakon taian outer islands. Ao man taian outer islands nakon te Central. Ao I taku bwa aio te bwai ae nangi ni kakawaki te tia babaire. Te tia babaire, teuana naba te bwai ae I nora bonganan iai te bira aio bwa e improve the vaccination record. I taku bwa te recording teuana te bwai ae nangi ni kanganga te tia babaire. Bwa ngkana ko nakon te onnaoraki ikai ao a aki ataia bwa tera am record. Ngkana ko nako i tinaniku te tia babaire ao ko tuoaki, ko tuotuo iroun temanna te taokita ikai, ko a manga nakon te taokita are imwina, iai mwin aorakim iaon te system ao a ataia. Ao n te tai arei, aio mwaitin rietatan raram, te tiokam. Ngkai n te tai aio e a manga bwaka, keep it up, ke? Ke tao anne te bwai ae I taku bwa e nangi ni kakawaki naba te tia babaire, n te bira aio te tia babaire, ao ti noria bwa there is clear authority, ke? Ibukin taian screening, e na mwaingingi mai antai ae moan tabena ngke e moan reke irouna tao te rongorongo ibukin te aoraki. E na nakea, ao e na nakea, ao e na nakea. I taku bwa te bwai anne ae nangi ni kakawaki. Te bwai ae ti noria riki te tia babaire bwa kinaakin taian aoraki ke taian health risk aika related nakon te climate change. Ao koaua ae tabetai ti kangai akea te climate change ke tao tera, ngaira tao ti bon namakinna bwa iai bwaai aika riki, te rikiraken taari ao rotakin aroka ma tera, ao irian te climate change, te tia babaire, bon taian health risks, bwa are a mate arokara, arokara ake ti unikia ake ti kona ni kang rimoa, akea, a bane ni mate, ao akanne bwaai aika ti riai n atai te tia babaire. Te tia babaire, te bwai ae kakawaki naba n te bira aio bwa iai te stronger preparedness for international and national health emergencies. N tain te emergency te tia babaire, ao I taku bwa te bira aio, ngkana e bati ao e riki bwa te tua, Ao e kona n anganira bwa ti na kanga ni katauraoira te tia babaire. Iai tabeua titiraki te tia babaire aikanne, tao a na riki bwa boton au maroro n te tai aio ke, ao e kangai, e bon necessary te bira aio ke e aki? I taku bwa n au kabwarabwara te tia babaire ao ti a bon ataia naba bwa e bon rangi ni kakawaki ao e bon necessary bwa it's about time ae ti nang riai n update ara bira aio ao ni modernize bwa are ngaia e boni maan bwa ai 100 tabun te ririki tao iraman buakora aika tuai ni bungiaki, ti boni bane n tuai ni bungiaki ke te tia babaire. E a nangi ni maan. Te kauoua te tia babaire, tao bon te titiraki iaon ana powers te minita ao te non-health officials. How much power do they have n te bira aio ke? Mwaitira aia power ke? I taku bwa aio naba te bwai ae nangi ni kakawaki ngkana a kona ni boni karaua n taraia ke, bwa mwaitira raoi aia powers te minita, te tia koroboki ao tao naake iai tabeia ibukin te public health te tia babaire. Ao tao e na taraaki naba inaomatan te individual ke, bwa are n te bira aio te tia babaire, ao a kona, ma e a bon nako naba n iniaki mwengaia ngkana e nora riaina tao te tia koroboki ke tao te antai ake tabeia bwa e nang bon nako naba ke. Tera inaomataia aomata ngkanne n te tua aio, ti mena ia ke? I taku bwa e nangi ni kakawaki ae we have to strike a balance i marenan are ana privacy te individual ao mwaitin ara power are ti na kona n ekianako inanoni mwengana ke i aan batana ke i aan ana auti te tia babaire. Accountability te tia babaire. Ao ti noria bwa imwin bwaai aika riki ao te ribooti e na nakon te minita ke, ao te minita e na submit nakon cabinet. Ao tera ngke e noraki naba riaina n te bira aio bwa e na aki ti toki iroun cabinet bwa e na bon toki naba inanon te auti aio bwa when we talk about public health, we are talking about maiuia te botannaomata. Ao tera ae bwa e nangi ni kakawaki bwa e na roko te ribooti inanoni baira n te auti aio bwa ti na kona ni manga rinanoia ni karaua n tirobaia ao ni kona ni kangai, ao ngaia tao ti na manga bita riki te tua ao ni katamaroai riki bwaai aikai ni karaoa aio ma aio. Tera tokin accountability? E rangi bon ti toki naba iroun cabinet ke tera ngke e kona ni manga uotaki riki nakon te auti aio? Te tia babaire ao te Speaker ae ko nangi ni karineaki, te bwai ae I raraoma iai te implementation ke, bwa I taku bwa e koaua ngkana e a tia ara bira aio, te bira ae moan te tamaroa ma ngkana e aki kona n implemented ao bon ti te bo ma te bira are bon e na kona n implemented ara bira aio ke. A uara mwaitiia ara doctors ke, a uara mwaitiia ara health officers, a uara ara lab ake ikai ake bwaai n tuoan te naan aoraki. A kona n tuoaki ikai ke ti bon tabe naba n teimatoa ni kanakoi nako ia, nako tinaniku. Ao ngke a nako nako tinaniku ao iraua te bong ao e nang tibwaoki. Ao ngaia te aoraki bwa e a boni buti ni biri ai tua ni biri mwaaka ke. Ara equipment te tia babaire, te transport, e uara te transport ke, ngkana iai aoraki ao e koaua bwa e rabwa te minita bwa ngaia iai tera ngkoa te booti are e nangi roko are kanga e na biri mwaaka. Bwa I taku bwa aio bwaai aika kainnanoaki, te transport bwa n te tai are iai te outbreak n te tabo ke tao n te tabo teuana e a bon roko naba te aba, a roko naba taokita ni mwakuria, e a contain naba te aoraki anne tao ti n te tabo arei n aki manga nakon taabo tabeua. E uara te funding ao aia te autara ni capacity te tia babaire. Ngkana e a bati te tua aio, a kona n implement te naan outer islands, iai aia capacity ke akea te tia babaire. Ao I taku bwa aio ae nangi ni kakawaki irou te tia babaire, te titiraki bwa ngkana e a tia ara tua aio, can we implement it? Tao ti kona ni karaoi i Tarawa, ma what about the outer islands? Ao riki n ara abamwakoro are Kiritimati bwa e tia nako n raroa nako. Ti kona n implement ara kanoan ara tua aio ngkana e riki bwa te tua. Tabeua taian nanokokoraki te tia babaire, ao tao tabeua taian loopholes ke, taabo tabeua ae I taku bwa tao ti na kona n taratarai bwa ti na kanga n improve. Section 29(1)(i) te tia babaire ke, ao aio e anganaki te tia koroboki mwaakana bwa i aan te oota e kona ni karaoia te naan oota when he thinks appropriate ke. E na kanga ngkanne te tia koroboki define te bwai teuana bwa e appropriate, bwa akea ana definition appropriate ke. E nang bon anga naba mwaakana ni kangai, e a toki nakon te auti arei ke, kam nang contain ngkami ke tera. Tera ngke e noraki riki anne te tia babaire, section 29(1)(i)? Bwa e aki naba nangi ni clear te threshold te tia babaire iaon te naan serious public health risks ke. Bwa te tia koroboki e na determine the risk is serious ke. how serious is the situation bwa e nakon te tia koroboki. Ao akea te independent assessment ae e na karaoaki. Ke anne teuana au titiraki te tia babaire. Te kateniua, te tia babaire, iaon te compulsory treatment or vaccination without an appeal process. Ke ti a bon impose naba compulsory te treatment, te vaccination, ma akea te appeal process, te tia babaire. Section 29(1)(j), a person be directed to medical examination, treatment or vaccination. Ma akea te clear medical exemptions, te tia babaire, ni kangai aikai aika exempted. Ke e aki kona n make an immediate appeal te aomata. Ke akea te independent medical review ae kona ni karaoaki, te tia babaire. Ngaia are aikai tabeua au titiraki, te tia babaire, iaon tao te emergency extension, te tia babaire, ao e kona ni continue indefinitely. I aan te tua, i aan te ikai section 43, ao te emergency declaration for 60 days can be extended for another 60 days. There is no limit. Akea te limit. E kona n define anne bwa e na kona n iai te limit ke akea, te tia babaire. Te tia babaire, te titiraki riki are imwina, te ribooti n aron are I taekinna i aan section 46, te post emergency report, e ti kanakoaki nakon te minita. Tera ngke e kona n noraki riaina bwa e na uotaki te minita ao cabinet, ma tera ngkana e kona n noraki riaina bwa e na roko naba iroun te parliament, te Atua, te auti, ke? Te privacy protection e katukaki nakon te regulation, te tia babaire, n sections 18 nakon 23, ke? Ao section 20, ao section 18, regulation may provide protection. Ke e tiku aio nakon te regulation, tera ngke e boni karinaki naba i nanon te tua, te tia babaire. Ke? Te tia babaire, ibukin uarereken te tai, ao I taku bwa akanne tabeua taian issues aika I kataia n raise n te tai aio. Ti karabwa riki te biira aio, te tia babaire, bwa I taku bwa it's about time ae ti nang modernize ara biira aio. It's about time ae ti nang kataia n upgrade ara biira bwa ti aonga ni kona ni kaitarai taiani kanganga aika boou aika ti a mena i nanona, i nanon ara aonnaba n te tai aio, te tia babaire. Ngaia are mani maroro akanne, te tia babaire, ao n aron are e bon taekinna ara leader n ara party aio, ti nangi ni boutoka te biira aio. Ti karabwaia riki taani mwakuri ake a tia ni karaoa te biira aio. Ara kantaninga, te tia babaire, bwa e na pass te biira aio ao e na kona n implemented, te tia babaire. Ao ti na teimatoa, te tia babaire, n tataro nakon teuare i karawa ibukini marurungira. Ao ti na ururinga naba are marurungira bon nako mairoura. Marurungira, marurungin temanna ma temanna e aki kona n roko mairoun temanna. Ao marurungira e aki kona n reke man te tua aio, te tia babaire. Te tua aio e ti anganira ara legal framework, te framework bwa ti na kanga ni kona ni kaitarai taiani kanganga n te tai aio. Ma marurungira, te tia babaire, e bon tiku iroun temanna ma temanna, ao a na kakaonimaki n iri kanoan tua ake ti anganaki bwa maurin rabwatara ao maurin tamneira i nanoni bongini maiura ake e na anganira teuare mwiokon te tai ao mwiokon te maiu are ngaia ti teimatoa n toro ibukina ao n toro irouna ao ni beku ibukina i nanon te bong teuana ma te bong teuana. Te mauri, te raoi ao te tabomoa, te tia babaire. Ko rabwa. Ana tia maroro are imwina bon te tia tei temanna ae karineaki mai Nonouti, Honourable Ieremia Tabai. Te tia tei. Speaker, ko rabwa. I kan reita te maroro. I bon roko, tia babaire, bwa ngkoa N na ti ongora, tia babaire. Ma nanou, tia babaire, e tabetabe ma te issue ae te health, e force-nai ao n na teirake ana taetae, tia babaire. Ti kakoaua, tia babaire, ngkai ao riki ma ngaira n ae rorora aio, e bua marurungim a toki bwaai ni kabane. Dot, akea riki taekana. A toki bwaai ni kabane ngkana e a bua marurungim. Ngaia are moan te kakawaki te aeka n rongorongo ae tia babaire irou bwa e bon reitaki naba ma aron ara waaki n te tautaeka. Bwa ngke ti taekina marurungira te tia babaire, ti bon taekina naba aron te anga ae na rikirake iai ara botannaomata. Bwa e aki kona n rikirake te botannaomata te tia babaire ngkana a nimwaroki kaaina. Ngkana a aikoa n uti ni mwakuri n te moaningabong te tia babaire bwa a matu, a aki kona. Ti aikoa n rikirake. Ti rikirake te tia babaire ngkana ti marurung te tia babaire. Te tia babaire, rongorongora ae e a tia n taekinaki ngkai te tia babaire n te auti n tei aio, e aki raoiroi. N na kaokia riki, e aki raoiroi te botannaomata ngaira ae ti nimwaoraki. Ti waekoa ni mate, ti a reirei te tia babaire. Ke? Ti a tirakinira. Ao tera ae riki te tia babaire? Ke? Ti a kanga naba ngaira n te Betebeke ae the worst n te marurung, a bwaki ni maiura, ni maiuia ara ataei, a waekoa ni mate. A tuangko bwa iraua irio, a mate naba, the highest n te Betebeke. Tera ae riki te tia babaire? Ti riai n tirakinira te titiraki arei te tia babaire. Bwa ngkana ti tirakinira ao a na kona ni karekei ara iango bwa tera ae ti riai ni karaoia bwa e aonga ni better riki ara situation te tia babaire. Tia babaire, te bira aio te tia babaire, bon te kantaninga bwa e na ibuobuoki. I taekina ae ibuobuoki te tia babaire bwa e aki solve ara problem te tua te tia babaire. Ao I boni mimi n te karaki te tia babaire ae taekinaki ikai bwa mwaitin ara tua ngaia kaotira ae ti karaoia, anne mwaitin bonganara te tia babaire. Tia babaire, ai bon te kangare taekan koaua anne. Ara mwakuri te tia babaire man te bwai ae ti karaoia. Ao tabeua a karaoaki n te tua te tia babaire, ao ni bwa tabeua man ara waaki ae ti karaoia. Ma ngai ko, te tia babaire, e kakawaki bwa tera ae ti karaoia at the end of the day. Ao te tua te tia babaire, ti kakoaua e na ibuobuoki ma e aki solve ara problem. Tia babaire, ti ataia ngkai tera te aoraki ae ti a boni bora ni mate iai ni waekoa ara botannaomata. Ke? Anne ti ataia bwa e taekinaki ni kabaneia taokita. E taekinaki n te ribooti te NCD te tia babaire. Ngai I suggest te tia babaire bwa ti focus iaon te issue anne. Tera ae ti na karaoia bwa ti aonga ni kona n address te bwai anne, te problem anne. Bwa ana effect, ngkana ti kona ni karaoa anne, ao e na bati naba te positive effect ae e na roko iai nakon ara botannaomata. E na karako te aomata ae na nakon te onnaoraki i ara ngkoa ni mawerewere. E na karako te bwai n aoraki ae e na kabaneaki ibukiia. E na karako te bwauna ae e na aera riki. E rangi ni bati te bwai ae riki ngkana ti kona n address te problem anne te tia babaire. Ngaia are ngai anne au contribution nakon te bwai aio. Let's agree on that as the major problem. Ti na kataia ni prevent it. Ao aio, anne reitaki ma are taekinna ae tia tei mai mwaina. Ti a riai ni focus on the prevention of NCD te tia babaire. Okay? I ataia bwa e a riki issues ake tabeua, ake tabeua. Ma ti kunea ngkai bwa aio ngaira ngkai ae ti mawa ngaira. Okay? Ae ti a bane n aoraki iai. Ao ti a aera riki te tia babaire. Okay? Ao te tautaeka e bae bwa e riai ni karaoia. Tia babaire, ti kakoaua bwa e aoa te bwai ae riai ni karaoia temanna i bon ibukin ana marurung. Ao ti a ikakewe anne tia babaire. Ti a ikakewe anne. Ko na rinanoa kanam, ko na matu n te aro ae reke am tai, ko na aki spend long hours n te nang kona ni waeka ni ngaina, ao ko, bwa ai akanne spend, ao spend te tai. Ko na aki moko, ko na aki aera, e bati. Ao aki boou, ao ti aki tangira te investigation tia babaire bwa e na tuangira bwaai aikai. Ao te aekarara, ao ti ataia bwa ti akanne. The problem tia babaire, ti aikoa n afford. Ma I can taekinna riki ma Nei Tai Saraia bwa let's, the prevention of the NCD is the, anne au waaki bwa tiaki ti te minita n te onnaoraki ae kona ni bon address bwa e onti ikai. I tangiria taan ministries ni kabane bwa e na karaoia. Ao bon iai taben te tautaeka tia babaire ae abwabwaki bwa ai tabeua ae e na buoka marurung, tia babaire, e boni beyond ana capacity temanna ma temanna. The sanitation, tia babaire, is the key. The clean water is the key. Bwa akanne, eng, ko boni kona n try, ma I taku bwa e na beta riki ao e na kona riki n reke raoi ngkana e a waakinna are te tautaeka. Ngaia are ngaia ti anne I kan taekinna, tia babaire, bwa let's agree bwa NCD is the real problem. Ngkana ti kona n make some progress in addressing it, ao e na affect us in many ways in a positive way. N te onnaoraki, n te reirei ae bati. Ngaia are te bira aio, tia babaire, e aki te uneaki i aona bwa ti bane n tangiria bwa ti na marurung. Ao ko kona ni bon ataia bwa tera mwin kaekaan te titiraki anne, tia babaire. Ao ti bon kona n ataia. E waekoa ni matenioa bwa arei ao arei ao arei. Ao ngaia are angin te tai ara kantaninga bwa e na uotiira nakon te mwaneka are ngaira ni kabane n reitaki ma te tautaeka bwa iai tabera bwa ti aonga ni marurung, bwa ti aonga n rikirake ao ti aki tuoibuki n aekan ae riki ngkai, tia babaire. Ko rabwa. Ko rabwa te tia tei. Ngkanne are a tia n maroro are imwina bon te Minita ibukin te Botaki ni Mwakuri ao Karikirakean Korakora, Honourable Tekeeua Tarati. Ko rabwa te tia babaire, ngkai e reke naba ara tai ni maroro n te bira ae moan te kakawaki aei ao koaua I a kauataua te kakaitau nakon te Minita ma kaain ana tabo ni mwakuri, kaain ana aobiti te AG ni kona naba ni katia tabeia aio. Tia babaire, e koaua are e a tia n taekinna raou ni Minita man te MICT, tabera teuana n ara tautaeka, te Cabinet, ti na bane ni biti tua ni kabane ake a mena ngkoa n te ordinance, ao ti nang biti nakon te Act rinanon te bira, ke? A nangi bane n bitaki bwa are akanne tao kanoan te korone, ti a riai ni biti ngkai. Ao e rabwa n aron are e a tia ni kabwarabwaraki, ti a tia n keiaki inanon ara moan tei n ara party, ni kataia ni karaoi aikai 130 tabun te tua. Tua aika boou ao tua ake ni kawai ake taian ordinance a bitaki nakon taian tua n te bira nakon karokoa a riki bwa taian Act, ke? Ao koaua ngkana tao e taraaki bwa ti aki toro ni mwakuri akanne, are bon taetae uaan te mwakuri teuaei, tia babaire. Ti a boni katuka anne nakon Kiribati bwa a bongana baike ti karaoi ke aki. I karabwa te Minita ma kaain ana team n aia kibu ni koora are e taekinna are marurungira boni kaubwaira. Ao ngkanne N na manga rai mwaneweia ni kangai, marurungira bon tabera ni kabane. Ke tabera boni marurungira. Manga kauakanaa. Ao koaua uaiakinan te marurung e tia uotaki arona, te tia babaire. Ao ngai N na rangi n taetae man au itera n au ministry bwa are e rawata naba baika ti contribute, ti support te ministry n te health bwa a na kanga ni karekea te marurung. Ngkana e mate te bwaawa ngkai are e mena i aan au tararua, e a toki naba te korokoro, e a tangiroa naba Newerewere ao tao taabo n onnaoraki aon Tarawa. Ngkana e aki roko te ran bwa e buakaka aia ran, ao e na bon aki naba reke are kantaningaia n aron te moi ma te ranin aia bwai n aoraki ake a kainnanoi. Ai aron naba te connectivity tao n te kawai, tao ikai tao ti aki nangi noria bwa are e a kaman raoiroi te kawai, ma ngkana ti tara buki, ngaia anne teuana bukin ara target i aon aba bwa ti na katamaroai aia kawai bwa ibukin te tomakiia ma taian tabo n reirei, taian tabo n onnaoraki, ni kauarerekea mwaitin te aoa ni mwamwananga riki n aaba aika bubura. Bwa are e kona n tao ngkana taian emergency case tao n aua n te tairiki, ao ngkana a na kaai te onnaoraki e bon rangi n abwabwaki ao e buakaka te kawai. Ngaia anne teuana mai buakon tibwangara are ti kataia ni keiakinna. Tiaki ti ngaia ma aron naba te kainako tinaniku. Akanne naba a irekereke nakon te marurung. Ngkana a aki nangi nakoraoi ara kainako tinaniku ni mwengara ao n taabo ni mwakuri ke tao n te onnaoraki, ao e na bon rotaki naba ara health bwa e na aki nangi roko are kantaningaia te onnaoraki. Ngaia are aikai katabeara ao ara boutoka nakon te onnaoraki n uaiakina te team are ngkoa ti na karekea te marurung. Ao koaua te tua aio e anganira n aron are e a tia n taekinaki, e anganira te tamnei teuana ae kanga katabetabea n te onnaoraki bwa tera tabeia ibukin warokoan te marurung nakoira ngaira kaain Kiribati. I taku bwa te bottom line e na marurung te I-Kiribati. Ao koaua, I aki tiaki kakiwea te naan rongorongo are a tia ni kaotaki irouia taan tei bwa e a nangi rikirake te aoraki ae te NCD i aon Kiribati. Okay? Ao tao koaua tao ti na bon taraira bwa e aera ngkai e a nang korakora aio. Okay? Teuana baika contribute, te naan contributing factors nakon aikai, tao tiaki te onnaoraki bwa are bon ara primary care bon nakoira moa. Okay? Ti na bon taraia bwa tera kanara n taai nako. Ngkana ko nako tinaniku ao ko tuangaki tera kanam i Kiribati ae ko akanna. Akea riki bwa ti uoua. Fish and rice. Okay? Bwa ti nang boni kanga ni kani karara, tao te taekinaki bwa ti na kani karara ni Kiribati. Tao mwaitira ana uaorim ae ti na kona ni consume i aon Tarawa. I aon Tarawa ao te iokiribwai n te raiti ae e kamaiua Kiribati ni kabuta, tao 50 te container. Ti na kona ni karekea aio 50 te container te bwabwai ma te mai i aon Kiribati? Ti aki kona. Ngaia are tao bon riai bwa ti nang dependent i aon amwarake ni matang ma tao ti a kona ni kariki karara ni Kiribati bwa kanga ai ara karemarena n amwarake tao ara kabalance n tabetai. Okay? Ngaia are anne bukina kanga e aki nang realistic are ti nang bon okiri oin karara. Okay? Bwa ngkana ngai I nang kan kanga naba te amwarake ni Kiribati ma are e bon tare. Ko nang karekea ia te amwarake ni Kiribati? Ko nakon te market, e a bane te mai. Ko nakon te market, akea te bwabwai. Tao ngkana ko na, ti na anaa te bwabwai mai aban Kiribati, ao e na roko n te mwaiti are I taku arei te tia babaire. Tao e na reke teuana te container ke e na aki man te abamwakoro teuana ma teuana. Tao ti kakoaua bwa tao Marakei ae kaubwabwai bwa are kanga a bon kaubwabwai kaain naaka Marakei. Okay? Ma ti ataia bwa ngkana e anaaki n teuana te tai e na kona ni kaona tao 10 te container. Ao manga maanra manga karikirakean te aroka ae te bwabwai. Okay? Ngaia are I taku bwa a bon aki kona n sustain karara ni Kiribati ma biriraken mwaitin te botannaomata. Tao te ika ti aki kona ni kakewea anne bwa te ika e nang tira te ika, tiaki te kanganga te ika. Okay? Bwa are te ika ko kakaeaki iroun te ika i Kiribati. Tao n aban tinaniku ko mwananga ni kakaea te ika. Ma i Kiribati ko kakaeaki iroun te ika. E karebwerebwe te ika n am mataroa. E a roko te ika, ke? Ti aki kona ni kakewea anne bwa are anne boni kaubwaira ae ti teimatoa iai man ngkekei ni karokoa ngkai. Ao tao e na bon aki tare te ika bwa are bon anne kanga kaubwaira. Tao koaua ara habit teuana ae manga boou, ke? N aron are e taekinaki, a roko bwaai aika a bita anuara, ke? Ao a bita, a urua aron ara program n taai nako. Ti uti n nako ni koro karewe n te moaningabong, ti a aikoa koro karewe. Okay? Ti koro karewe n te bwakantaai, akea te koro karewe. Ti uti nako n akawa n te moan te karangaina, okay? E tuai n oti taai ao a kaman oti nako uaan akawa. Ngkai te tia babaire tera riki? Akea. Bwa e aera? A matu nako bwa e mena n aia bwai are a kabanea aia tai n te tairiki teuana. Okay? Ao n tabetai e a rota te mwenga te bwai aei teuae te tia babaire. A rin nako ma aine. Ko aonga n aba tabeua iai a botaki mwaane ni bonin aia kurubu mwaane. Ao a na aki buia, a botaki naba n aia kurubu. Iai aia uee a na aki mwaane, ao a na aki iai naba aia uee te teinimwaane. Okay? Aikai baika riki. Ao ngkana I iangoia ngkanne tera aroia natiia teuae te tia babaire. A nako naba karekea kanam te donut, a kabuki naba am katairiki. A na karekea, kam a nako naba n tarau n te titoa arei, te taman, anaa te taman ao te donut, tera, ao ko amwarake naba ma tarim bwa akana uarereke ke mwanem bwa akana uarereke. Aikai baika riki te tia babaire. Okay? Ao anne teuana te bwai ae I aki toki n tataekinna ngai n au abamwakoro ae Tamana. Bwa ti na aki karakai arora ngke e reke ara mwane ae te mwane n aki mwakuri. Bwa ko mena ngkoa ia ngke akea te mwane anne mairoun te tautaeka. Tai katania anne te mwane anne. Bon ngke e aki bon kateimatoa anuom ma kateim. Nako koro karewe, nako akawa, nakon te rua. Ao mwane ae reke aio, kaikoa ibukin te ronibwaia. Kaikoa ibukin am kaaba n am auti. Kaikoa ibukin am bwam bwa ko na tiawa n aron naba are ti taekinna, kaain te Singapore, kaain Dubai, ti na karaoa are a karaoia naakai. Okay? Ana aitibwaoki, iai te aitibwaoki man te solar ae maiu, okay? Maiu man taai. A na karekei ikai man aia mwane are a anganaki. Ao marurungiia moanibaan te kakawaki. Okay? Ngaia are ikai baika a rota arora. Ao ngkana ti a manga taraira ma aban te Betebeke, tao I kakoaua are taekinna te tia tei mai Nonouti temanna bwa are koaua tao e nang lead abara n te NCD. Bwa are ngkana ti bon taraira ma aban te Betebeke, a aki nang kabane aia tai n te nangkona teuae te tia babaire. Ngaira te nangkona ai bon te bwai ni bitineti ae nangi kareke mwane. Okay? Ao I karautaeka ngkana I taekina aio bwa tao e na rawata ae na offended iai. Bwa are e riki bwa kanga I kateira. Ma N na bon taekina te fact ae ti a mena i nanona n te tai aei. Okay? Te ribooti ae nako n taai aika nako te tia babaire, e top Kiribati n te iokiribwai mai Vanuatu n te kava. Ke? Ao mwaitira ngkanne ae a kabanea te mwenga teuana ma teuana ni kabanea ana mwane iai. Ke? Ai are I boni mani kangaraia naba n te ingabong aei nakon te tia tei mai Betio ni kangai ti 20 te tara ke 15 te tara ae na bane n am mita. Ma ngkana ko nako n te tabo n ngkoa, 10 te tara ko a bane n teuana te tairiki. Tao bwa aikai baika rongorongo aika ti riai ni katerei. Bwa e a riki ngkai bwa kanga N na tangoa naba te taeka teuana ae I a tia n ongo mai mwaina. Are e taekinaki bwa ana taeka teuae kamwatiatimwara. Bwa ngke a nangi bwainaki te bwai aio i aon Biti, ao ana taeka e taku, e a roko te maraia i aon Biti. Ao I taku bwa ti a kona n nora mwin anne. Bwa e akea nneia i Biti irouia India. A overtaken bwa bukina te botannaomata are India a aki nang kabanea aia tai. Ao I taku bwa ngaira ti tekeraoi bwa bon ti ngaira I-Kiribati ni maiu ikai. Ma ti ataia bwa n te business environment ti a moanna n overtaken. One day ao a nang akea ara botannaomata aika a na lead te price sector bwa e a karako, bwa e na overtaken irouia te botannaomata teuana. Bwa aikai a nora te loophole bwa ngaira ara botannaomata ti enjoy ara max life, nakon ara maximum. Ti aki tangiria ni mwakuri korakora. Bwa ti tangiria bwa e na bwabwaka te bwai mai karawa. Ao ngaira ti na karaura n relax. Ti na kabanea ara tai n te tairiki. Ti na oki n te karangaina ke n te moaningabong. Ao e na tauraoi karara. Ti na aki nako n akawa. Ti na aki nako ni koro karewe. Ti na aki nako ni karaoi ara mwakuri. N tabetai e a rotaki te workforce, te tia babaire. E a rotaki te tabo ni mwakuri. Ngai n au tabo ni mwakuri, n au business kabwara au bure, te tia babaire. Ao I anga bwanaau, ngkana ko sick leave bwa bukina bwa ko nang kona, ao ko riai n aki mwakuri. Okay? Ngkana ko uota am beba n aoraki bwa ko aki mwakuri bwa ti kakae rongorongo bwa ngaia e bane am tai n nang kona n te tairiki are mai mwaina, ko riai ni kerikaaki. Bwa tiaki anne te bwai ae ti na kaunga bwa a nang rotaki aia productivity ara botannaomata ibukin te bwai aio. Kamanena raoi. I aki taekinna ni kangai I katokia. Ma ti kona ni kamanena raoi n taina ae riai. N aroia kaain Biti are bon aia bwai, iai taina ae a kamanena raoi naba. Kamanena n aia tai. Ngaira, e a bon riki bwa e bon te commercial activity. E a kanganga katokana ngkai. E a kanganga katokana. N na kakaewe nako nakon te Minita n te onnaoraki. Kam nako, kaotiko bwa ko na tebe ibukin te marurungin am botannaomata. Ngkana ti noria bwa aio ai teuana te fact ae e a riki bwa e a rota marurungira, e a rota ara karekemwane, e a rota te kanganga nakoia ara botannaomata. I taku bwa ai te maraia ae e roko i aon abara. Okay? Ao ti a riai ngaira aika taan kairiri n ara botannaomata, ti a riai n waaki nakon anne. Ai kabwara au bure bwa I taekina aio bwa aio te bwai ae I karaoia nakoia au botannaomata. Akea ae kona ni kawarai bubuti ibukin te bwai aei. Bwa a na kawarai ao ngai I reireiniia. I aki anganiia ma I reireiniia. Ao ni karokoa ngkai a maaka n bubuti nakon te bwai aei. Bwa bukina bwa tiaki ngai, I aki boutoka are a karaoia anne. Kona ni buokiia ni bwaai tabeua ma aio I karautaeka iai. Ma I taku bwa baikai, tia babaire, ti a riai n wake up. Ti a riai n teirake ao n taekinna bwa tera ana impact te bwai aio nakoia ara botannaomata. Tao ngkana e uarereke ao ko kabongana, e aki bure anne. I aki kangai e na katokaki. Ma I a taraia bwa e a riai ni control aio nakoia ara botannaomata. Anne teuana anuara ae tao a kona n uotira nakon te bwai ae te NCD ae e nang i Kiribati. Arora n amwarake. Ti boni kaokoro naba ma abaia i matang ke tao antai. Bwa are ngaira e open ara tai n amwarake. Ngkana e roroa ara n te nukanibong, te kabutaerere. I matang a taku bwa ti te tai n amwarake imwain te aoa 6. Bwa e aonga n ae teimatoa marurungin rabwatana. Ngaira e open marawa, ti kaingabong n te tawanou ke ti aki kaingabong, ti a manga katairiki, ti katairiki tao mwin te nukanibong, e roro te waa n akawa n te tairiki, ti nimma bwa e kakawaki ae kabuebue. Ngaia are aikai anua aika n tabetai e kanganga bwa ti na bitia anuara aikai. Ma e koaua akanne tao iai mwina nakon marurungira are e na kona ni kairira nakon te bwai ae te aoraki are te taekinaki are te NCD. I a taetae, I a anga teutana bwanaau teuae tia babaire n na kamanena au miniti ae nikirana, n na anga bwanaau nakon te onnaoraki bwa I ataia bwa a karaoa aia tua ao a mwakuria. Okay? Ao tao koaua tao kam tuai noria ngkami tabeman taan tei. Ma ngai I a tia n noria bwa are a tia ni karaoa aia program ae kakaraoia ngkoa i aon Tarawa are te Health Day, bongin te mauri. Ao a karaoia n te mwakoro ae Butaritari n aia moan tai, kanga a otinako mai Tarawa. Ao n te ririki aio, moan te ririki aei ao a nako Tamana. Ao I nang kakaitau bwa a nangi ni kukurei ara botannaomata bwa e a roko te onnaoraki n aia mataroa. Bwa are teuana naba anuara teuae te tia babaire, ngaira kaain Kiribati ti aki bati n tutuo. Okay? Ngkana ko a roko n te state are tao ti arana bwa tao te aoraki aine, okay? E a roko n tao te state 4 ke te state 3 ke 4, ao a boo aia tai nakon te onnaoraki. E too late. Okay? E uarereke, ko aki, ko aki ora bwa a aoraki mwaane. Ngaia are ngaira naba ti riai naba ni kaungaia ara botannaomata bwa e nang kakawaki te check up. Kanga tiaki aekakina te kaa. Are te kaa ngkana e service ma iai te bwai ae breakdown, ko kona ni kaboa ana spare part ni manga kamaiua am kaa. Ma ngaira aomata, ngkana iai te kabuanibwai nakon rabwatara, ai bon uoua n taeka naba. Ko na marurung ke ko na kabuanibwai ngkana ko a bon roko n te stage are e a worse. Ngaia are aio naba teuana. Ngaia are I kakaitau nakoia kaain te onnaoraki bwa a tia ni karoko i aon abau ae Tamana n moan te ririki aei n tain te Easter. Ao a nako ni karaoa aia tutuo nakon kaawa aika, ara kaawa aika tenua. Ao ti nang kakaitau bwa a nang timwata aia taokita naakai. Kanga taokitan te buaka are e a nako naba te korokoro, te korobia ke, kanga te mwaka e a nako naba kaina i aan te bwaranta i rarikin te mwaneaba ke. Ao ti nang kakaitau bwa e nang ni mwaiti ae e nang borua. Ao tiaki ti anne Tia Babaire, bwa imwin anne ao a nako mai ake a recommended bwa a na nako mai nako Tarawa bwa a aki kona ni karaoi i aon site, ao a nako mai ni karaoaki ke. Ngaia are e koaua, ngaira n tamanira nako iai ara kantaninga ibukia ara botannaomata ke, ibukina bwa a na teimatoa ni marurung, ao n aron naba ana takete te onnaoraki ibukin te Kiribati ae bwanin. Ngaira taan tei iai naba ara takete ibukia ara botannaomata. Ngaia are ngai n au takete a tia n ongo kaain te onnaoraki ke, ara kiriniki ake ngkoa a tibwatibwaaki, iai te naan kiriniki ake a na kateaki i aon abamwakoro ni Kiribati. Ngai i aon Tamana ma kaain abau ae Tamana, ti aki tangira te kiriniki. Bwa ti tangira mwanen kiriniki are kam na katei n ara kaawa ni katamaroa ara ward. Tao kam a tia n nora ara ward kaain te onnaoraki. Tao bon ti te ward i aoni Kiribati ae bwain i matana, ae kaan 70 ke 70 tabun te mita ana una. Ao rababana tao 20 tabun te mita ke tao kaan 20. Aio man aia kekeiaki ara botannaomata, ara kauntira i nanon 2022 ke 24. Ao a katea te auti ae te auti ni matang ae e nang abwabwaki. Iai te ward ibukiia ataei, iai te ward ibukiia ikawai, iai te ward ibukiia te tabo ni kabung. E abwabwaki te ward aei. Ao anne au kakaebene, au bubuti nakon te onnaoraki, am kabane mwane ibukin te kiriniki are ko na katei i aon abara, kabanea ibukin te ward. Bwa iai ara kantaninga ibukin katamaroan ara ward ngkai i aon kawaina n tia ana reirei te KBC are i aon Tamana, are e na kona ni kamanenaaki ibukiia ataei, ae na kamanenaaki ibukiia kaain Tamana, tao aba akana a uakaan bwa a kan kaea ara tabo ke. N aron ae iai naba te program are e waaki ngkai i aon Tamana, kanga te pilot project are te Smart Island, are kanga e na kaungaki ana bane n digital bwaai ni kabane i aon Tamana ke. Ao teuana mai buakona te digital medical naba, are a na kona n te taokita, e na kona ni kaitara ma te nurse, ao a kona n tua te aoraki ao e a katarataraki naba, ao e a kanakoa naba tao ana advice te taokita i online, are a bon taraia ke. Anne naba ae I nang tangiria bwa tera ngke e kona naba ni karaoaki ara onnaoraki nakon aio. Tiaki te mwane ae raka ibukiia kaain Tamana, bwa bon tibwan Tamana are te kiriniki are e na kateaki n ara kaawa aika tao tenua, n aron are e a kateaki naba n abamwakoro tabeua ni kaawa. Tai kabanea am katau mwane ibukin ara kiriniki, bwa kabanea ibukin katamaroan ara ward, bwa e na tamaroa, e na kona ni kaea naba te kantaninga are ti iangoia. Ngkai abara e aki nang bubura, ti a tau naba n ti teuana anne ni kaea nukan abara ibukin kaean te onnaoraki ao te kuakua ke. Ngaia are kam rabwa, kam rabwa ibukin rokomi ae nako, e nangi mate raoi, ao tao man toki tataekinami ma karabwarabwaakimi i nanon tibwangami n tikumi i aon Tamana i nanon tabeua te tai. Ao n aron are I taekinna, e a bon teimatoa naba ngkai n roko imwin ami recommendation taokita. Kam na nako Tarawa, kam na referral bwa e aki kona ni karaoaki i aon aba. Ngaia are aikai tao bon tibwangara ni kabane taan tei bwa ti na kakoaua bwa ara botannaomata a na marurung, ao a na aki, bwa are e koaua te marurung bon te kaubwai. Ngkana ko ni mwane n aoraki, ao e na rotaki naba am utu n akea kanaia ma nimaia. Ngaia are e kakawaki bwa ti na bwainaorakia mani mwengara aika kakaokoro man ara kaawa, man ara abamwakoro, ao ibonai Kiribati ae bwanin. N taeka aikai te Tia Babaire, I a kakaitau nakon te bira ae moan tamaroa aei, ao I nang kukurei ni boutokaia. Ko rabwa. Ko rabwa te Minita. Ana tia maroro are imwina bon te Beretitenti, His Excellency Taneti Maamau. Ko rabwa te Speaker ae ko rine. E koaua e a boni bongata te maroro iaon te bira ae moan te kakawaki aei, are ana bira te Minita n te Onnaoraki, are iaon te Public Health Bill 2026. Ao I a moana au maroro man te kaitau nakon te Minita ae karineaki n te onnaoraki, Honourable Bootii Nauan, ana tia tei Tabiteuea Maiaki, are tararua te onnaoraki ngkai n reitaki ma ana taan rabakau ao ana taani mwakuri, ao n reitaki ma ana ibuobuoki te tia kaetua. Ao ake a bane n tia n anga aia ibuobuoki n reitaki ma taani koroboki bwa are te bira, angiina bira, a bon rinanon aia bowi taani koroboki imwain rokona n aban te auti n tei. Are ti bane ni kaitauia ake a bane n tia n anga aia ibuobuoki. Ma e boboto te kaitau iroun te Minita bwa are i aan ara Constitution, 47 roki 2, a boni katerea bwa te direction ao te control n te ministry, taben te Minita. Tiaki taben te tia koroboki. Tabeia taani mwakuri. Ngaia are te tera are e waakinaki te kairua ke te baika a na kamoamoaki ke n te ministry, tao e boni uoma iroun te Minita ma are ti ataia bwa are iai te delegation are te Minita e bon onimakinia ana taan rabakau, ana taani mwakuri, ma ibukin kanakoraoan te mwakuri ao karioan iango ma waakin ibuobuoki. Ma at the end of the day, ngkana e na nakea te bukibuki, ko aki bukina te tia koroboki. Ko aki bukina naba te specialist, ke te taokita, ke te nurse, ko bukina te Minita. Ke, ao ngaia are I kakaungaia ara Minita, ong kanami. Ngkana e waaki te debate n te Auti n Tei, anne tabera. Ao ti na tauraoi ni kakauongo raoi. Ke, ao butimwaei, butimwaei bukibuki ma te nanorinano ao te kukurei. Bwa are ngaira ngkai ae ti mwiokoaki bwa a na toro te botannaomata. Ngaira ngkai ae ti toka i moa. Ti toka i moa bwa taani kaira te waaki. Akea ae na bukinaki. Ke, bwa e katerea ara Constitution ke ana tua Maungatabu, e katerea bwa ngaia akea tabeia taani mwakuri. Ke, te bukinaki ma te kairiri, te Minita. Ao anne ae I kakauringiia nakoia Minita. Ke, ao anne naba ae ti kaunga ngke ti waakina kanga ara kaungaunga n iangoi bwaai bwa a na kibaraki. Ao ti karioa kanga te iango are te 100 ni bong. Ngke ti moan roko n te term ae te kabane, ae te kateniua n term aei, ao ti kataia ni kaunga te 100 ni bong. Ao ngke ti nora kibarakin te mwakuri irouia ara taani mwakuri bwa iai te raka n ungamnano, ao ti a taua naba bwaai te kainibaire. Ke, ti nang taua ngkai te 100 ni bong bwa ara anga ni kabirimwaakai waaki ibukin kainnanoia, ibukin kainnanoia antai? Kainnanoia te tautaeka? Tiaki. Kainnanoia ara botannaomata. Ao ti kaitau nakoia taani mwakuri bwa e a rin te koaua anne. Ke, taani mwakuri, tiaki n ae tao a na bane korakoraimi bwa ibukin te tautaeka aei ke tera. Kabanei korakoraimi ibukin te botannaomata. Bwa e aera, bwa are ara system of governance, te democracy. Ke, e rinerine te botannaomata. Ana tautaeka te botannaomata. Ke, ara policies te botannaomata. Ke, ngaia are ti kataia ni ara tua te botannaomata. Ke, ngaia I karabwa te Minita ma ana taani mwakuri bwa e a bongata te tua aei. E a bongata. Ao I rang kaitau, congratulations, bwa e a reke oneana inanon 100 tabun te ririki. Ke, ma tao e boni kaotia naba bwa e manena te tua aei. Ke, tao ti noria aia foresight taani karaoa tua n 100 tabun te ririki ngke e karioa te tua aei. Ke, tao a kaman nori itera aikai. Ma are koaua te bwai ae e overtaken ngkai, ai ana impact te technology. Ke, rabakau aika boou. Ke, bwa ngaia ngkai rabakau aika boou ae a bita te waaki, a bita te aonnaba. Ke, a bita aron te amwarake, a bita anuan aroaron te aomata. Ke, a bita aron te kataneiai. Akanne rabakau aika boou ae ti kaitaua te Minita bwa e a bita ana tua bwa e na biri naba n iri rabakau aika boou. Ke, ao akea au nanououa irouia ana taani mwakuri te onnaoraki. Ke, ara taan rabakau, ke, taani ibuobuoki ni kabane n te onnaoraki ake a tia n bane naba aia tai ibukin te reiakinan rabakau aika boou bwa Kiribati e na aki tio ibuki bwa ti na toka naba i moa n te waaki. Ke, ti na toka naba i moa n te waaki ni kuakua, te kamarurung ao te kataneiai. Akanne bwaai aika kakawaki. Ke, ao ti kaunga te Minita, kakaai riki anga. Kabongana te technology ma rabakau aika boou. Ao ngaia e karioaki te iango n anga te kaibuke ke te sea ambulance. Ke, bwa tera buren akanne? Ke, tera buren akanne? Ao are aikai uarokoan irin birin te aonnaba ae e a biri mwaaka. Ko tio ibuki, ao ko a boi tuta n akea taeka i Kiribati. Ko a boi tuta, ko aki kona. Ko aki kona ni kaea mwin te waaki. Ngaia are e kakawaki bwa ti na toka moa n taai. Ao antai aika a na buokira? E eti bwa are te minita i aan tabena n te constitution n aron are I waneweia arei. Te mwakoro, ke section 47, ke 47, te roki 2. Ao e katerea raoi ngkanne anne ae te minita ae na anga te direction ao te control. Ma antai akana a na karaoa te mwakuri? Bon taani mwakuri. Anne ti aki biri nako mai iai. Bon taani mwakuri. Ma bukina te accountability, ke, a na aki okiraki taani mwakuri. Ko na okiraki ngkoe te minita. Ko na okiraki. Ngaia are I kakaungaia, ao I tuangiia keiaki, keiaki bwa aikai, are e rangi raoi ara constitution. Bwa e boni katerea te minita, bon ana toro, bon ngaira ana toro raoi te botannaomata. Ao ti na riai ni webanaki n te maroro ma te raan kakaewenako bwa boni ngaira riki ae ti na riai ni kaea nanon tibwangara are e katerea ara tua ae Maungatabu. Ke, I rang kaitaua te bwai ae rang kakabwaka n taai nako, te training, te kataneiai. Ao I kaitaua te minita ma ana taani koroboki ao ana taan rabakau bwa anne ngkai te program teuana, kakaungakiia ara doctors ma ara nurse, ke, ao ara technicians, ke, ni kabane ara taan rabakau n te onnaoraki bwa a na riai ni kakaboui rabakauia. Ke, ao ngkana a aki nako tinaniku, a na kaungaki karokoaia taan rabakau, ke, mai tinaniku, ke, ake a na kona naba n reiakiniia ara botannaomata. Ke, e na aki bototo au maroro, ma I bon ti teirake ni kakaitau ibukin tibwangan te minita ae I kaitaua ngkai e a tia ni kaboua te tua ae ai 100 tabun ririkina. Ke, ao ngaia are I kangai congratulations, Minister, ma am taani mwakuri, am taan rabakau. Ke, aei historical. 100 tabun te ririki ao e a kabouaki anne. Ao I kaungaia Minita i aan ara program are te 100 days, ke, te 100 ni bong, bwa kam na bane n taraia ami tua. E na bane n aki ongo ma taeka. Aika a modern, ke a ira nanon te waaki ae boou. Ke, kam bati n rabwa, I a katoka ikanne au maroro, te Speaker ae ko karineaki, ao n reitaki ma taan ongora, ao I a kakaitaua riki te Minita n te onnaoraki, n reitaki ma ana taan rabakau, ana tia koroboki, ana taan rabakau, ao bon taani mwakuri ni kabane n te onnaoraki. Bon rabwata aikai aika a toka moan te waaki. Eng, ti na aki taratara are a kabanea te mwane bwa aikai te naan investment raon te education. Ti invest n aia minds ara roro n rikirake, ara botannaomata iroun te reirei, ao ti invest n arurungiia ao rikirakeia ara botannaomata n te onnaoraki. Aikai te naan key sectors. Ke, ao aikai, e ngae ngke a kabanemwane, ma akanne ti na arani bwa te naan investment. Kabanemwane aika a uaana ibukin ririki ma roro aika a na roko. Te mauri, te raoi ao te tabomoa i aora ni kabane. Ao ko rabwa te Speaker. Ko rabwa te Beretitenti. Ara tia maroro are imwina bon te tia tei temanna ae karineaki mai Tarawa Teinainano, te Honourable Tonganibeia Bright Kokoa. Ko na rabwa te Honourable Speaker, I kakoaua ae e a boni bootin te maroro ae kakawaki bwa ti na taekini tabeua te bwanaaia kaain ara abamwakoro, ni moa man te karabwarabwa ao te kakaitau nakon te Minita ae bain te karineaki ao ni boto ni mwaane n ana bira ae rangi ni kakawaki ao ni bongana ibukin te Kiribati ae bwanin ao riki te Tarawa Ieta. I aki mwaninga taekaia ana taan rabakau man ana botaki ni mwakuri ao te AG's office n teimatoa ni korakoraia ae a kona ni kabobonga raoi te bira ae moan bain te kakawaki ibukin te Kiribati ae bwanin. Are I a moana au maroro man au karabwarabwa ao kakaitau nakon te Minita ma kaain ana tiim, riki n aorakin te bonganan ao kakawakin te bira aio. Ae ti kakoaua bwa te bira aio e kaungaia kaain ara abamwakoro n te koaua ao te kantaninga ae e a tia ni mwaneweia te Minita ae marurungira boni kaubwaira iaon Tarawa Ieta. I kona ngkanne n taekinna ni kangai, ununiki ni kounikia ao ko na kana uaana. Ao ti kakoaua ae Tarawa Ieta e nangi ni mwaiti ana uanikai ke ana bukinikai. Ao I nang karabwarabwa, I kakaitau bwa uanikai ao bukinikai aika teimatoa n riki iaon Tarawa Ieta a boni buoka naba aron teimatoan te marurung n aron ae kam bon nonoria n teimatoaia kaain Tarawa Ieta, raun Tarawa Ieta n rorokoia ni mwakete ni kaotakin kaubwaia ae nangi ni mwaiti irouia. Ngaia are I karabwa te Minita ma ana taani mwakuri ngkai e teimatoa ni kaungaia kaain Tarawa Ieta ao tera ngke kam bon teimatoa ni bubutimwaeia taan mwakete n rokoia n te onnaoraki n te aro bwa e na teimatoa te naan aoraki ni kani maai ma ni moimoimoto, ni kani te naan tebuni ma te koumwara ma te aro bwa a na kona n teimatoa marurung. Ngaia are I nang karabwarabwa, I kakaitau ke bwa aio teuana te koaua ao te kantaninga ae ti na kateimatoa nakoia ara botannaomata ao riki nakoia kaain Tarawa Ieta ni kateimatoa ni marurungiia. Aia kakamwakuri ae a teimatoa i nanon te bong teuana ma teuana e boni ibuobuoki naba nakon teimatoan marurungiia bwa mwanangaia n te naan ua riannaia man ora aika e tuai man tia aia rawa. E na bon teimatoa n anganiia te marurung ao te bubuti ma te onnon, tera ngke e kona n noraki moan tain katiaan aia rawa n te aro bwa a na kona n urakini uanikai ma bukinikai ni kateimatoan te marurung iaon Tarawa Teinainano ma Betio. Tao te kauoua, te tia babaire ae karineaki, I teimatoa ni kakoaua bwa te kakamwakuri ao te takakaro iaon Tarawa Ieta e na kateimatoa kauarerekean ana kabanemwane te tautaeka rinanon te kateimatoan te naan bwai n aoraki. Ngkana arona bwa a teimatoa ara roro n rikirake n te takakaro ni kakamwakuri ni katoa bong, ao e na kona n bon akea te NCD ae na kona n reke irouia inanon bongin maiuia, inanon karokoa manga riki bwa mwaane ao ngaia aine ngaiia inanon aia utu. Ngaia are tao bon te kaunganano ao te bubuti nakon te tautaeka ae bon iai titiraki ao te onnon n taai aika nako ibukin te multi-purpose court. Aio ngkana e tei teuana i Tarawa Ieta, e na bon teimatoa te marurung ao te kakamwakuri nakoia te roro n rikirake ake a tabe n iangoi takakaroia ni katoa bwakantaai koraki, ni contribute naba nakon aia marurungiia. Ngaia are tiku akanne bwa te bubuti ao te kaonnon te aro bwa ti na kona n teimatoa inanon te bira ae e nangi ni kakawaki aio. Tao bon te kauoua ni kabane, ai bon te karabwarabwa, te kaitau nakon te Minita n ongora inanon ana kakaekaeka inanon te ngaina ae nako riki te Minita n te onnaoraki. Ao ngaia ti a tibwa kukurei n ongo bwa ngaia kiriniki ake katei boni kanoan naba te katabwanaan butimwaean te bira aio. Bwa are e nang kaneweaki te bira aei ao a toa mao ngkanne te naan kiriniki ma aroia nako. Ao ti nangi ni kukurei n ongo bwa ngaia ana tabo tao te MA ke te nurse are e na bobongaki ngkoa ibukin katean katauraoakin te auti aikai ake a na boni karaoi kaain kaawa ake a tei iai te naan kiriniki. Ao ti karabwarabwa, ti kakaitau bwa e a tia n reke mwanena iroun New Zealand. Ao ti nang karabwarabwa bwa iai teuana ae a tia ni kateia iaon Abatao. Ao ngkana tao a ongo bwanaau kaain Abatao, a kona ngkai ni waaki ni mwakuri ma te kantaninga ao te koaua ae e na reke irouia 7000 n aron are e a tia ni mwaneweaki. Ao e aonga ni moantaai ni kaukaki te kiriniki aio, e aonga n manga kateimatoa aron te teimatoan te marurung iaon ara abamwakoro ae Abatao, ara kaawa ae Abatao, ara abamwakoro ae Tarawa Ieta ni kabwaninna. Tao bon te kabanea mairou te tia babaire ae ko karineaki. Ao ti nang kakoaua n te bira aio bwa I kakoaua n ririki aika a bwakanako Tao e a tia n anga nanona Tarawa-Ieta ni butimwaea ngkoa te buti n aoraki are e buti i aon Kiribati ae te rebera. Ao a kamaekaki inaa tabun te Buariki. Au kantaninga ngkanne n te bira aio ngkana e a waaki, ngkana a tia n anga aia ibuobuoki kaain Tarawa-Ieta. Au kantaninga ngkanne bwa te bira aei ngkana e a waaki ao ngkana e a manga iai aika reke, tera ngke a manga kakaea teuana i abamwakoro bwa are e a tia n anga taina Tarawa-Ieta n ibuobuoki nakon te onnaoraki n aron ae kam bon ataia ke. Ao Tarawa-Ieta ngkai ae a tabe n rang ni maekanaki irouia kaain Makin nako Arorae, te Aono n Raina ao n Rawaki. Ngaia are I teimatoa n tei i rarikin tariu ao unimwaane ae karineaki, ao bon ana tia tei Tarawa Teinainano ae bwanin are a tia n riki ara abamwakoro bwa taabo ibukin te aoraki aika kakamaku n taai akekei. Ao au kantaninga ai bon tia naba n reke aia babaire bwa manga abamwakoro ra aika a na kona n riki bwa taabo ni katantan irouia ake a reke n te aoraki bwa a na kona ni manga rutuoaki ao ni kamarurungaki n taabo ake a na kona ni manga tauraoi ni butimwaeia inanon te kawakin te bira aio. Ngaia are I nang karabwarabwa, I kakaitau imwain ae N na tekateka, I a bon anga au karabwarabwa, au kakaitau nakon te Minita ae moan te karineaki ma ana taani mwakuri n te onnaoraki ao ai bon te AGC ibukin katabwarinan te bira ae moan te kakawaki aio. Ao I kukurei n taekinna te tia babaire ae ko karineaki bwa I boutoka te moan warekan te bira. E rarabwa. Ko rabwa te tia tei. Ara tia maroro are imwina bon te tia tei temanna ae karineaki mai Nonouti, Honourable Dennis Waisang. Ko rabwa te Speaker, bon te bwanaa moa ni kamauri nakoim ma am staff, ao Beretitenti, ao Minita, ao kaain te kaitara, ao bon ngkami ni kabane ae kam mena n te auti aei, kam na bane ni mauri. Koaua e a bon roko te karimatu bwa are bon te kabanea ngkai ni maroro ke. Ti karabwa are kanga e katabeaki n te tai aio bwa kanga e na tabeka te tera. Karabwa bwa e riki au tai ni maroro teutana n te bira aio. Te Speaker, I nang kan maroro ma e aera arei, ti nang iai ae mwaneweakin au abamwakoro ngaia i teirake iai bwa kan maroro iai. Ae te moan bwai, N na bon roko iai. Te moan bwai, aio te tabera ni kabane bwa are aio tabera ake ti rineaki ke, ngaira taan tei. N aio tabera bwa ti na nako mai bwa ti na karaoa tua ke are a tia ni mwaneweaki ao ti kakoaua bwa ti a tia n rineaki n ara mwakoro aika kakaokoro ma ara tarena aika kakaokoro ke, ao ti ataia bwa ao ti na kanoana ke. Kam mena mwakoro n te boki, kam mena rineaki. Iai temanna te minita are e na roko mai Tabiteuea ke, ae boton mwaane ao teuaei ae ngaia are e na karaoa te, e na onia te tua ke, ae ngaia ae mai 100 te ririki ma ngkai e a tia man oneaki ke. Ti ongora ngaia ae 100 ririkira ae tai aei ae karaoaki ke. Ti na karabwa te minita aio, bon bwanau ni kakaitau nakoim bwa ti bane n nori bonganan te riki ibukiia ara botannaomata, te marurung ke. E rangi n rabwa. Iai teutana au mena au kan reitaki naba nakon ami bira aio ngkana arona bwa e na riai ke, bwa tao ngkana bon iai ae a tia ni mwakoro ma tao I aki warekia. Kakawaki naba ti na bon kawenea ara maroro iai bwa e aonga n aera arei. Teuana ibukin te, ti na maroro iaon te, tao te, tera, te Public Building Code ke, are ibukin te kateitei ke, a tia n manaweia tera arei ma te minita man te MISE. Ma bon aio raoi te kanganga ke, ae ti na riai n ataia bwa kam bon ataia bwa te kateitei ngkai iaon Kiribati e aki akaka ke. E na kanga riki abam bwa tian abam ko kataia n mauti naba ma te bwai ae I aera arei, I kan tabekia ikai bwa te kai n nako tinaniku. Butiia. Ngaia are N na kaunga aio bwa e aera arei, e na riai n irekereke aio ma te building code ke, ke te public ke, building code. Bwa are ngkana akea am toilet, ko na bon riai n naka te am auti. Ao anne te bwai ae riki ngkai are ngkana arona bwa e aera, ngkana ko taua abami bwa tao kam, e aera, te bowi ke. Tao riki, tao te ran issue, tao bwa rabure ngkai i atonga aio ma a bon nako naba ni kateitei. Bwa are a taninga aia bowi. Ao a na tiku raoi te namwakaina ke. Ma ngkana arona bwa e kamatoaki te tua aio, tao ngkana bon iai ma e na enforce bwa e aonga n aera arei, e kona ni katoka te kanganga riki ibukin te aoraki. Bwa are ngkana a nako ni mena iai, ao akea aia roki. Ngkanne te titiraki bwa a nako tinaniku iai. Ao anne te bwai ae ti bon kaotia ma te nano bwa e a bon nang karika te karoki. Kauoua, tiaki ti ngaia ma taan bikiniki are a nako naba tiku i arei, Betio, are bwa a bure ngkana I mwanewea naba aio ma a kona n tiku iraua te wiki. Tiaki naba ataia bwa tera, bwa are akea taian public toilet ke tao taian bwaai are a mobile are a butibuti ao akea, ngaia are ngai irou e na riai ni kamatoaki tua aikai bwa ngkana bon iai, e na riai bwa are e rikirake ma te bwai n te marurung ao te totokoan butin taian aoraki aika a nang kaiere bon man aio. Ngaia are tera ngkana e a manga moan karaoaki n review ke tao bon iai te tua ke tao ngkana akea. I nang boutoka te bira aio, ma ti aio au iango teuana ngai I taraia, e nang moan tobwaki te itera aio. Tao ngkana e bon kona n waaki te survey, te tuo, ke? Ae e nang bon noraki bwa e kanga ngke tei am auti ao akea am roki, ke? Bwa are nanona ngkana akea aia roki ao kam boni kaungaia aomata bwa a na bon tao a na nako tinaniku tao n taabo tabeua, ke? Ngaia are aio teuana au katamaroa nakon te tera arei. Ti a manga kona ngkanne, bon au kakaewenako nakon te Minita aio. Bwa are aio te moan mwaneka ae karaoia, ke? Au kakaewenako nakoina ngkana arona bwa e kona. Tera tobwaraia? Ani katea am building. Tao ko uota am katau mwane n ana roko ibukin te onnaoraki ae boou n Newenewe. Ani katea tao double story, tao tenua. Bwa abara e bon aki kona n roko te angibuaka ikai. Akea te cyclone ke akea te tera ke. Kakaea am engineer ke tao ko na onimakinna ke tao mai tinaniku are bon roko bwa ti a tangira tao te building are tao tenua ni waerake. Are i nano e na boni car park, ke? Ke a roko naba iai te car park ao tao te lift, ke? Ao e na bon roko naba tao, ke, n tao te reception, ke? E na iai te appointment management, ke? Te tia tei, ko okioki riki am bira taiaoka? Ai, bwa te bira, bwa are aio karaoan te tamaroa te Speaker, bwa te bira. Karaoan te boutokaan bwa are ngkana akea te kateitei ae kina aio, te aobiti ae tikiraoi. Ao bon nako naan, ko kona n change ana mindset te aomata. Bon tiku naba n arona. Ko na kanga ni beta ana mindset te aomata, ko kona ni bita. Bwa ngaia are ti karikaki nakon te moan uarereke. Ao ana habit, ana tikanne are ko waerake man te, n angara te tai, bon ngaia anne ngkana ko na kanga ni beta. Ko kona ni beta. Ngaia are anne te bwai ae ti na riai n taraia. Bwa ngkana e bitaki te mindset arei, ao ti na kaea nanon tera arei, ko rabwa te Speaker. E koaua, tao ae ikanne ngkanne ae katamaroa ngkai ti kona n tarataraia, ke? Ao teuana riki kanga, ai ibukin te kawenakon te Minita aio bwa tera norakin ngaira ara mwakuri n onouti, ke? Bwa are ti noria iai ken, iai ataei, tera ngke ko kona naba ni manga karekea n onouti ae tao inaia ataei, ke? Ao tera naba te onnaoraki ae uarereke. Ao ngkana ti aki karekea te ambulance ae e na boni biribiri ma aranna ti onouti ao tabeua bwa are ti bon ataia ae ti na nakoraoi te kibakiba. Ae katamaroa ikanne ae ti na noria te Speaker ma ko rabwa. Ko rabwa riki ngkai N na kauarerekea au tai bwa are e a boni bo. E bwaka nako tai ao I a toki naba ikai, boutoka te bira aio. Ko rabwa riki te Minita ma am taan mwakuri, am taan rabakau are a tia n anga baia buokiko ibukin bira ae kakawaki aio ibukin te botannaomata. Bati naba, I a toki ikai, te mauri, te raoi, te moa. Ko rabwa te tia tei. Ai, ko kaoka am taura te, ai, ao ko manga karaba am taura nako. Ai, te tia tei are e na manga maroro imwina ngkanne bon te tia tei temanna ae karineaki mai Beru, te Honourable Tawaria Komaeu. Ko rabwa Honourable Speaker, I taku bwa e bon bo atin te maroro, ao imwain ae I kanakoa au maroro ao ai bon te bwanaa ni kakaitau nakon te Minita ao kaain ana tiim ibukin tera, barongakin te tera, te onoono aio. Ao ti kakoaua ae e oti ae taekinaki ke te tua aio e a bongata, e a maan. Ao ti karabwa te Minita ngkai e aera, I taku bwa e a bobotaina ae aera, e nang riai n ra, n oneaki. Ngaia are bon te bwanaa ni kakaitau nakoia kaain ana tiim te Minita, ti ataia bwa e smart ke teuaei te Minita kanga e korakora. Ao riki ana tia koroboki ma ana taan rabakau, ana taokita ke, ibukin tera, rinanon aio. Tao E na uarereke au comment, au point tabeua bwa e aera, e a bon bwaotina. Tao ai bon te bwanaa ni kakaitau nakon te tera, te kakaewenako nakon te Minita, ti ataia bwa e aera, inaon ana waaki te Minita ao e rawata te bwai ae e a tia ni karaoia. Inaon te kanga ko roko n te onnaoraki e rawata tera, te bitaki. E a rangi n rawata te tera, te naan kateitei aika boou ke. Ngaia ti na kaunga te tera, te Minita ma kaain ana team bwa a na kateimatoa te tera aio ibukin te onnaoraki bwa ti kakoaua are tera, te onnaoraki n te kakawaki ibukiia, n tokin te tai ngaira ti na bane n aoraki, ao n tokin te tai ti na manga bon kainnanoa ana service te onnaoraki. Ngaia are ti kaunga te Minita ma kaain ana team ao ana taokita. I taku bwa tao te bwai aika tao ti taeka ni kaunganano tao iaon aia uara ngkai ara taokita ke aia reirei. Tao bwa ti na kaunga te Minita bwa e na boutoka aia reirei ara taokita ma ara neeti. I taku bwa e a riki n anne naba bon te naan ra ana bwai ni mwakuri. Uara ana bwai ni mwakuri ara onnaoraki ae taomau ke. Iai bwaai aika kainnanoaki ke. Ti na teimatoa n ra boutoka te Minita. I taku bwa e kakawaki are a taomau ara ra, a bwakuaku ara taokita ao a taomau naba ara bwai ni mwakuri. Ti karabwa bwa e aera, iai naba te, e tataekinna te Minita bwa iai tera, ana tia ambulance ae e nangi roko ke. I taku bwa aio naba te mwaneka teuana ae e a tia ni karaoaki inanon te onnaoraki ae kakawaki. Ti kaunga te onnaoraki bwa e na moan teraaki moan tai n roko aio bwa e aonga n ra, n bebete riki aron tera, te referral nakoia ke mai buki ao nakoia. Ao tao ti karabwa naba, tao man ara itera, ti karabwa naba bwa e aera, iai ngkai ara kiriniki ane e aera, iaon kawaina n ra, ni karaoaki n ara kaawa are Taboiaki. E mwanenaki naba iaon ana mwakuri te onnaoraki, are ti kaunga ara kantaninga bwa e na moan tai ni mwakuriaki aio bwa e aonga n ra, n reke kabwaiaia kaain ara mwakoro. Ti ataia bwa te Minita e teimatoa ni kakamwakuri. Ti na karabwa n taai nako. Tao I bon kabanea ngkanne ae bon te kakaewenako bwa are e a tia ara tua aio ngkanne ae manga te titiraki ngkanne are imwina. Tao te bon te enforcement kamatoaana ke. Ti uara, ti a tauraoi ngkai n ra, a tauraoi ara taan rabakau aikai n ra, ni kamatoa raoi ara tua aikai. Iai ara konabwai n ra, kakoaua, ke tao uara ara tua ae e tena, ke tera angan kakoauana. Ti a katibwa anne bwa tera, te bwanaa n ra, n iraorao ao ni kakaonako nakon, ni kaewenako nakon tera, te Minita ma kaain ana team. Ao I bon kabanea ae bon te katekeraoi, karabwarabwa nakon tera, te bira ae rang kakawaki aio. Ti ataia bwa e nang rawata tera, te maiu raoi ke tao te mwengaraoi ae na reke, kabwaian te botannaomata ae na reke man te bira aio. Ngaia are ti a karabwa tera, te Minita ma kaain ana team, ao ara katekeraoi nakon aia waaki inanon aia bira. Ao e rabwa. Rabwa. Ko rabwa te tia tei. Aia, te tia maroro are imwina bon te Minita ibukin te Otabwanin, Honourable Tokaibure Rabaua. E rabwa Honourable Speaker. Ao ti kan kauringa am taibora ae karineaki i aan tibwangau are I a tia ni katebeaki ibukin te bong aio, ae e a bon tia ni bo 6. Ao imwain ae I taekina te koroboki are ibukin te bong aio, ai bon te kakaitau nakoia koraki ake a tia ni maroro iaon te bira ae bon baen te tamaroa ao ti kauarerekei. Are e noraki are ti a iein ao ti a tangirira ibukin ara marurungira. Ao ti a kaewenakoa te Minita ae bon te botanimwaane, imwain ae N na kanakoa tibwangau. Kauringa Abemama bwa e aonga n teimatoa marurungina n ana kiriniki are i Barato ao are i Takatea are i Manoka. Bwa e aonga n teimatoa ni marurung ao n abwabwaki maiura. Ao n anganiko ana uea Abemama ae e aonga n teimatoa te marurung raoiroi kanakin amwarake ake a maiu nakon kanakin amwarake ake a mate. N na kaibwanau Honourable Speaker, ao bwa te mwaneaba aei e nang motirawa moa ngkai. Ao ko rabwa Honourable Speaker. Ao bon akea, kangai bon akea ngkai ae na maroro, tao N nang kuri ni kaokia nakoim te Minita are am bira te bira. Tia Babaire ae ko botanimwaane ma am taani mwakuri aika mai moa naba aikai ae botanimwaane ni katotongo. I a bon tabeka moa bwanaau ae moan baan te mangori ni karabwarabwa n taiani maroro ake a tia ni. Ti karabwa te boutoka ao te kaunganano ao te kakaewenako ake a tia ni maiu n te maroro, Tia Babaire. Tia Babaire, e bon riai bwa N na bon rinanon maroro tabeua, teuana imwin tabeua, ao tao N na kataia ni kaweiti iai. Kataia ni kabaiti iai bwa e aonga n Ti moan taani bwara. Ao ai karabwa te Leader n te Kaitara. E teretere n ana maroro bwa e boutoka te bira aio. Ao e katerea n ana maroro aron kakawakin te primary health care, te kakaitiaki, tauan tuan te hygiene, kakawakin te balanced diet ao te bwai ae aranaki ngkai ae kanga te waaki ae boou ae te One Health approach, ke? Anne raoi ae bon waaki ngkai iai te public health ma te kuakua. Ao ma tateman te environment ao bwaai nako ae kanga a bane n reke inanon ara aonnaba aio, ke? Ti a riki bwa ti teuana. Ngkana ti tara te itera teuana, ti na riai naba n tara te itera teuana. Aikai e kona n rekereke iai te health, e na rekereke iai te agriculture, e na rekereke riki iai antai. Ao e tara, e kaboto naba ana maroro iaon te, e kakawaki te behavioral change, ke? Kaungaan nanoia aomata bwa a na bita anuan maiuia, ke? A boni koaua. Ngaira aika aomata aikai, ngkana ti a kana te bwai teuana, akea bwa ti a kanna ma ti a kanna, ke? Ti tuangaki bwa ti na bitia, ti rawa ni bitia, ke? Ao tera riki, ao tera riki, ke? Ti na kanga, ti na tara itera aikai, I taku bwa a karaoaki bwa itera aikai irouia kaain te health promotion ma kaain te tabo are n te public health ake a karaoi reirei. A tiu ma aikai a karaoi kanga aia trainings ao aia angareirei aika a na biti aroaron ma anuan te aomata, ke? E mwanewea teuana n ana maroro te Leader n te Kaitara kanga kakawakin te private health service sector. Aio teuana kanga au kanoa naba n iango, ke? Ao aio ae kanga N na iangoia ngkana e abwabwaki te tai iaon te rana are kanga katean te private hospital and a JV. Ma aikai tao kanoan riki itera aika mai, aika imwina riki. Bwa ngkana ko a roko i Nawerewere ao ko na kangai, kam a rangi n nao, neiko, uota mai ara visa card anne bwa ti a nako n rin n te private hospital arei bwa ti a kawara te taokita arei, ke? Ti nang karekei taian venues aikai. E na kona naba n develop naba through te JV aio, kanga aron te karekean te bwai ae te private health insurance, ke? Are ko na kona n pay am insurance iai, ao ko kona naba n travel abroad, ao ko kona ni covered while you travel man te JV anne. Ma aikai kanoan, ma e rabwa aron ana nonori bwa aikai naba kanga boni kanoan te waaki. Kakawakin te bwai ae te primary prevention, te primary health care, compared nakon are ko nang rely nakon te secondary prevention, te tertiary prevention. Te bwai ae boni moan te kakawaki, tia babaire, te primary health care. Te primary prevention, bon arom moa ngkoe i aan mwengam. Bon arom maium ngkoe te aomata ae ko na karaoia imwain ae e na tuangko te neeti ao te taokita ke e na tuangko are i rarikim, ke? Bon iai bwanaan nanom are e karikiia teuarei ngke e karikiko, ke? Are iai bwanaan nanom bwa ko na ataia bwa ngkana ko a rangi ni kabatia te moi nangkona ao e na rietata raram ao ko na ni maoraki, ke? Ngkana ko nang kabatia te botaki n aki akaka ao ko aki kabonganai bwaai aikai, anne e na reko te bwai teuana, ke? Aikai kanga aron ngkai ko na aki rely on tabeman bwa a na tuanga bwa ko na bon taraia moa. E nang kakawaki anne, e rabwa aron te maroro akanne. Ao ai bon taeka ni kakukurei iaon te rana arei, te oneakin te tua ae e a bongata aio, ke? Ao tao taeka ni kakaewe nako tabeua ane ti na riai n tarai ara health facility infrastructure. Ao I taku bwa aio ngkai ane e nangi boboto iaon angiin aia maroro taan maroro, taian infrastructure, ara capacity, te tautaeka ao te health infrastructure n toba. Ao aio ngkai ae ngaia ti kataia ni kaea, ti kataia n secure ana funding te ADB bwa e na katea te phase 2 hospital are i Betio. Ngkana e tia te phase 2 hospital are i Betio are ti na kaukia n 2027, ao e na aekakin raoi are i Nawerewere. Ngkai te phase 1 ane e tia, ti kanga ibukiia ataei, e? Ao ngkanne ngkana e reke e a tia phase 2 ane e karaoaki ngkai, te X-ray ane i nanona, te wards, te tabo ni kowi ke te tabo ni korokoro, bon aekakin raoi are i Nawerewere. Iai naba ngkanne ana extension te ADB project imwin ngkana e tia Betio, e nang karaoa Nawerewere ni kabane. E na karaoia n onobwaia ni kabane n aron are teina ngkai ao e na tikiraoi ao e na kabubura ao e na boou riki, ke? Ao tiaki ti ngaia anne, ma e na karaoa naba te Kiribati Nursing School, ke? E na karaoa naba te reirei te nursing school. Ao aio teuana te tia babaire are e kaea kanga kanoan au maroro bwa ngke I roko bwa I anganaki te mwioko ae te Minita n te Health, ao I taku tera ae N na karaoia, ke? Taku, I'm not a health person. I mean, I'm not a technical person. I'm not a doctor, ke? Ma iai te power irou ae anganai au appointment as a minister, are anganai te Beretitenti. Ao te power anne, te power ni karaoi tua. Ao te moan bwai ae I karaoia ngke I maroro ma au taan rabakau, aio ae bon roko, I a bon set au mind, te Kiribati Health Promotion Foundation. Ti na establish moa aio, ke? Ti na establish te Kiribati Health Promotion Foundation bwa ti na bon kaotia nakon te aonnaba bwa ti nang bon fund ara health activities ke tao community based education activities man ara sin tax, man ara tax, ke? Aio te bwai ae nang kakawaki. Au director n public health, au taan rabakau n te onnaoraki ao taku, ao teuana naba te bwai ae ti nang riai ni karaoia te Minita, te public health ordinance. That will be a second, ke, thing to do, ke? I aan au power as a minister. Ti na riai ni karaoa moa aio bwa e na establish, ao e na complemented by te karaoan te tua ae bo, onean te tua aio. Ao ti na karababa te tua anne bwa e nang bon karaoa raoi te bwai kanganga, ao e na complement te Health Promotion Foundation. Ngaia are I karabwarabwa n ara maroro n ara Health Promotion Foundation, te Kiribati Health Promotion Foundation are ti a tia ni maroro iai n te tai ae nako, bwa a kambana n support ao e nang rabwa anne. Ao aio e kaota ara image ngaira aika taan karaoa tua bwa aio tibwangara ngke ti appointed bwa taan tei ngaira bwa ti na karaoa tua. Ao ti a ka set up te foundation ae historical naba aio. Bwa aio te moan tai ae tei te foundation ae ti nang bon manga charge ara goods are aki healthy, ae ti aki kona ni mate ngkana ti aki kan, ke ti aki consume, bwa a na karika riki te aoraki. You consume, but you pay at least a little bit of that nakon te foundation, ke? Ngkai ti noria, ti a manga karaoa ara bira ke ara ordinance ae bon bongata. Ao ngkana kam aron are kam a tia ni bwaebwaeti iaona, ao kam noria n au wareware n au kaukuki, ao e nangi n abwabwaki aron te tua aio, ke? Ao e a karini kanganga ma rabakau aika boou. Tia Babaire, tao N na kanakoa riki ngkanne au maroro ae tao e koaua. Iai ana maroro te Linnix are e maroroakinna. Ao n ana maroro te Linnix, tao koaua e kabura aron ana mwakuri te tautaeka n te aono n Raina. Ma te bwai teuana ae I kan maroroakinna naba ane boni mwaneweia naba te Linnix, aron katean te onnaoraki Kiritimati. Aio teuana naba te project ae nang kakawaki, ke? Ao ngke I maroro ma te Global Health Ambassador n te World Bank meeting teuana i Denarau, ao n au maroro ao I katuua te koaua ae kangai, Ambassador, ke te Global Health, ko tauraoi ni fund ara health programs. Please keep funding our health programs. Ngkai te bwai ae kam a karaoia, kam keep funding ara capacity building, ma ara vaccines, ma ara medical equipments, machines, ke? Ngaira ti a kainnanoa te infrastructure, ke? Bwa ko aki kona n deliver a good health service under the roof ae a fall apart, ke? Kautu n awerewere ao ko na nora n awerewere. E a fall apart n awerewere are katei ngkoa taani boni. We need to have a, you know, spick and span, ke? In health infrastructure, ke? Infrastructure. Ao e nang ongo au maroro te Global Health Ambassador arei, ao e taku, e a roko te tai ngkana ko manga nako n expand riki mwanangam nako aon aba, ko nako n te clinics i aon aba, a bane ni makuna clinics, ke? N ririki ake a nako ae e a tia ni karaoa te renovation ao te upgrade iaon buildings aikai, te kiriu, ke? Ao a nang tamaroa ara health centers n tai anne ao ara clinics. Ao ngkai a bane ni fall apart. Ao anne ngkai e a reke, e na funded te rana arei, te FIT, ke? Ao e a push, ao e a motivated te donors ma a na kabaitiia are Kiritimati. N au maroro teuana ma te World Bank, ao I kaain nakon te World Bank. Te World Bank, you've been telling me a lot of bullshit things, ke? Man ana tai te minita are imwain, are imwain, are imwain. Ao ko taku bwa e nang riai n tia ana onnaoraki Kiritimati. Until then, ngkai e a roko, e tuai ni mena imwain te mena. I tangiria bwa n tokin 2027, Taneti Maamau will open, ao e na deliver ana speech, the phase one of the Christmas Island Hospital. Bwa ngkana e a reke te Christmas Island Hospital, ara speaker, ara taan tei, e na karako te referral mai Kiritimati. Ao ti na kanakoia ara doctors ao ara machines, ao a na kona n treated kaain Tabuaeran ao Teraina ao bon Kiritimati. Ke tao Kanton naba ngkana e a nakoraoi te transport. Ao a na aki manga nako mai nako Nawerewere. Ko a tia n noria, tia babaire, te aomata ae referral mai Kiritimati, e a toki aorakina, ai te kanganga aroni manga kaokana. Ao te kabuanibwai ngkana e manga mate te aomata, e a taunaki ikai. Ao ana utu tao a mena tao i Borani ke ia. Ai a nang riai ni waekoa n tei te onnaoraki arei. Ao anne naba te bwai teuana ane e kamatata te Linnix n ana maroro. Ao teuana te bwai ae I noria n ana maroro te Linnix bwa kakawakin te housing. Te housing i Kiritimati. Te housing ae na tikiraoi bwa ngkana e raoiroi naba am housing n ara koaua ngaira kaain te public health. Ngkana e raoiroi am auti, ao ko na bon, anne teuana te positive contributing factor nakon ana determinant am health ma am family. Bwa ko na maiu raoi, ma ngkana ko utina te auti ae a bwaka wintona, ao e bwaka te karau e bururu, ko na bon iai naba teutana bwa kakan maium ao a na riai bwaiti riki am kanganga. Ngaia are I karabwa naba te Minita n te Linnix ngkai e mwaneweia naba anne. E mwaneweia aron kabonganaan Kiritimati. Ao teuana ana koaua ae mwaneweia ae I tei ni koaua iai ma te Minita n te Linnix, ao tao ti na bane ni koaua iai. Bwa Kiritimati, te state land. Ao all development ake a karaoaki Kiritimati, akea te bottleneck ke te red tapes ae ko na deal ma ngaia ibukin te land issue. Ngkai ti a kan expand ara Nawerewere Hospital, ara Betio Hospital riki, ao tera, ara airports. Ma te land is an issue. Ma i Kiritimati, ngaia are e mwaneweia te sport complex. Ngkana e reke te sport complex ikekei ao tera, a na kona n reke taabo n takakaro, ao ti a kona n host taian regional, ao a kona ni manga nako ara ataei ao a kaboo ikekei n train bwa a na kona n reke te rabakau ae kakawaki ibukin marurungia. Ngkanne e mwaneweaki naba ikai teutana ane e mwaneweia te Linnix are kanga aron te issue iaon te isolation inanon ana tai n roko ngkoa te China high delegation ke. I taku bwa ti a kona ni kaoka anne ma iai bon taian raana arei, quarantine ao isolation protocols ae a observe n te tai anne, ke? Ao ti a kona ni kaokia, iai aika a karaoaki ao te isolation tera imwina ao tera riki, ke? Anne ti a kona ni kaokia. Teuana naba are ngkanne are te maroro are imwina, ana maroro te tia tei mai Tarawa Teinainano, ke? Ao e koaua, e rarabwa ana maroro te tia tei mai Tarawa Teinainano bwa e kamoamoa naba aron aia effort au staff, ke? Ao ngai ma ngaia n aron kibaran onean te tua ae arei, e a bon ikuben naba aio, ke? Ao e koaua e comment iai bwa ti na kataia n note ibukin te second reading, ti na tara aron te commencement date. Ao are bwa anne I a katikua nakon te AG ao au taan rabakau bwa a tara anne. Ao tao e mani kangarea aron teutana te isolation. E koaua te bwai ae nang kakawaki n ara tua aio bwa ngkai e mwaneweaki te isolation iai, ao ngkai e a rin te isolation iai are akea ngkoa n te ordinance. Ao ngkai aio te bwai ae arei, e empowered iai au ministry, ke? Ma au raana arei, au directors, au technical people within the health field ke arena, bwa a kona n uikakanga ao ni baiti riki ao ni kakaea funding iaon te isolation ae e na kona n raoiroi ngkana arona bwa manga iai aoraki aika a na kuba n reke iaon Tarawa Teinainano. Ao ko ti kakoaua te fact are Tarawa Teinainano nnen te botannaomata ae bon nang crowded. Ao ti na kakaea ara isolation centre, ke? E koaua e manga tabotabo-ia te tia tei mai Tarawa Teinainano ae kangai e a tia Tarawa Ieta n isolated, ke? Ma e aoria. Tao ti nang boni kanakoa nako Tabiteuea Maiaki, ke? Ao kam na aki ataia te koraki ae e na rangi ni buburakai ana mwane iai Tabiteuea Maiaki, kanga ai aron ana mwane Nauru ngkai are e host taian detainees, ke? Kam na manga kuba nako, kam na manga kangai tao ai Tabiteuea Maiaki naba. Ai a kamwabwabwa naba, ai a bwaro nakoimi 900,000 ni katoa riki, ao ti na kanga te isolation, ke? Ao ngkana akea aoraki, ti manga sterile te ruu anne, ao e manga reke bwa aia auti unimwaane n te uea ni kai. I mani kanga te tia babaire, ma aio ae noraki iai ngkanne kakawakin te raana arei, te isolation. Tia babaire, te bwai teuana ae I nang kan katuua riki au maroro, e bon ana maroro tariu ae te Minita n te Education, ke te tia tei mai Marakei. E koaua bwa arongan te bwai aio ngke ti na karaoia, I tuangiia ara koraki, ti na karaoa te retreat iaon te bwai aei. Ao ti a kaieiea ara tabo n retreat. Au moan tabo are ti na nako n retreat iai, tia babaire, n aron ae ko bon ataia ke, ao taan tei, Tabiteuea Maiaki. Iai bukina bwa e bon tuangai kanga a roko rongorongo, ke? Bwa bon te aba ae na riai ni karaoaki. Ao ngke I mani kanga, tia babaire, N na bon bae n nako ni karaoi Tabiteuea Maiaki bwa are I bon ataia bwa a na kona n host, a na host au team kaain abau to the extent are I tangiria tao a na host ni kangai. Ngke e aki reke ibukin te cost, au kauoua n tabo ae I rineia, tia babaire, Butaritari. Ti a manga kaiaia ibukin te kaaba, ibukin te kaotia, ibukin ae ti a manga ongo bwa e a renovated ana auti n iruwa te aro ni Katorika are ti tiku iai. Ao ti a manga kaai riki ara option. Abamama, e? Ti a manga maiuia kaain Abemama bwa kanga ao ngke e mani kanga bwa e manga te kaotia tera. Ti a nako Marakei. Ai mai ara naba Marakei. Ai ara ti a nako Marakei. Ao ti a nako Marakei ao aio ngkanne are a nang kamoamoa iai te tia tei ae karineaki mai Marakei. Bwa e bon aio historical te bwai aei. Bwa are aio te onean te tua ae man te ordinance nakon te tua ae ngkai ke. Ao e karaoaki ia, ti karaoi Rawannawi Marakei. Kanga e kaea naba raoi nanon are kanga ti karaoa ngkoa te Rawannawi retreat. Taani koroboki ao minita. Ma te tia koroboki, ngai irou, I aki naba ataia bwa e aera e reke naba Marakei. E reke ibukin te kaoti. Ao ti a tiku n ana auti n iruwa te parish ke, ao are te tama n tai are Robert, e a hostess. Ti noria ana ruu aika raraoi ke, e katukai n ana ruu te ebikobo, ao I a tuanga tama Robert. Te tama, ao kai tuka katukai n ana ruu te ebikobo. Kanga n aron ae ti tabo n nang ebikobo. Ao I roko tara ataeinnaine aikai tinaniku aikai n nang, I otinako, I kan roronga, I a manga rin, I a manga riki bwa te ebikobo. Iroun, ai are I a bon taona ma I kaman kangare ma e rabwa te auti. Ma te bwai ae historical naba irou te tia babaire bwa I teirake ni kaaina raoi ni mwakuri n te health n 1987. Ao n 1988, ao ira au moan experience as a health education officer, ngke I mwakuri ngkoa n te onnaoraki ni kawai are kanga i Bikenibeu, ngke I mena ngkoa n te Ministry of Health and Family Planning. Ao ti nako Marakei naba raoi, I moan participate raoi iaon te primary health care program. Ti buti i aan mwaneaban Marakei ni kabane, a bane mwaneaban Rawannawi ni karokoa ti a manga katabwanin. Te tai anne raora ni mwananga teuare Taokita Kautu bwa e taokita ngkanne are e a tia ni minita. Ao teuae Neiri, are Neiri are mena ngkanne te health inspector. Ao ngkanne, ngai ngkanne I health education officer, ao I nang junior, I a tibwa teirake, ao e a kairai naba te, antai arei, te Doctor Eritani. Eritani n te tai anne ngkanne te chief medical officer. Ao I iri ma temanna au senior education officer, Nei Tebeu. Ao ngkanne neierei iai ni mangaia ngkai, Nei Tabuaka. E iri ngkanne bwa te dental therapist. Ao anne te moan tai are I a nora naba iai Tabuaka, ao e a taumatoai naba Tabuaka, ao ti a iein naba ni karokoa ngkai. I nang kawa bwa e a taumatoai. Ngaia are kanga e bon historical naba. Ao ngke I roko i Marakei I taku, ai mai ara naba ti a manga karaoa te public health bill, ao aio te tabo are I moan nako mai raoi n take part n ana public health, primary health care program te onnaoraki ngke I moan mwakuri. Ma e aoria bwa aikai karaki a nang kakawaki. Te tai anne tia babaire, ai tibwa 20 au ririki ni maiu, ke? 1988. Ao I bungiaki n 1987. Anne moan teirakeu raoi n te onnaoraki. Ao ngkanne tia babaire, N na ti kataia ngkanne n reita au maroro aio ma ana maroro te rita, te tia tei mai Tamana. Ao n ana maroro te tia tei mai Tamana e mwaneweia aron kakawakin te marurungira. Ao e kabotoa bwa bon ara responsibility n aron are e a tia naba n taekinna te rita n te kaitara. Our health is our responsibility. Ao n te ririki 1988, ao ara theme n te onnaoraki n te tai anne, bwa ngai ngkanne I mena n te health education, ao ti create the media health promotion campaign i aan ara boto n iango ae kangai n te tai n te ririki anne. Tabera, tabeu marurungiu. Our health, my health is my responsibility. Ao ti compose ngkanne te boto n iango aio n te tai anne, ngaira ma teuare Doctor Eritani, te chief medical officer n te tai anne. Te nakoa te chief medical officer, kanga te director of the hospital services ngkai. Ngaia are kanga ti nora aron kanga kakawakin te mena aio ae nang rarabwa anne. Iai riki ngkanne, N na bon kanakoa te maroro teuana ane e mwaneweia te ministry n te fisheries. Kanga e embrace aron kibaran karaoan aio, ke, ngkai e a bon rangi ni bongata, e rangi n rarabwa te fisheries. E kataia naba n aera arei, n aera arei ni kakaewe nako bwa te tua aio e a bon roko naba taina ngkai e a tia ni bati are te Kiribati Health Promotion Foundation. Ao e koaua n aron are I taekinna, a na bon complement each other bwaai aikai, ke? E tei te Kiribati Health Promotion Foundation ao ara public health, ke ara public health ordinance, e a bane arona. E aera arei, a riki matana, ke? E kabwarabwara aron kanga ara ti riai ni karaoa te coordination ke te collaborative approach iaon te campaign ibukin aoraki ake a irekereke ma te kangika, ke? Are koaua iai te histamine, te ika ngkana e nangi maan i eta, ao e kona ni karekei te maraki beka ao tera riki, ke, te ciguatera, tera arei, te nganga, ke? Akanne naba itera. Tao ti na kataia n ara public health ao kaain ana team te fisheries, ti na tarai itera aikai n te aro bwa ti na kona naba n enforce, ke? Bwa e a roko naba te tai are ko a boa nako ami karirikin te kawai, ko na aki katoka i aon te taibora ao ko taetae naba nangona, ke? Ao a taetae naba nangona, ao iai te ika, ao ngke e kaboaki am ika ao e uotaki nako, ao a nakon te auti, ao a korokoroia, ao a noria kangai aan tabarona ae butaen nako, ke? E nang riai n aitibwaoki, ao e na riai n aki beti n te ran, ao e na riai n ice cube. Ao e nang kamoamoa ana maroro te Minita n te Fisheries aio bwa aia waaki tabeman aomata ake a marketing aia ika a aki tabe ma ana quality ao te health issue are e na promoted while they sell their fish. A tabe riki bwa e na rawata riki aia sales. Ngaia are a kamara aia ika n te ran. Ao ngkanne a kamara aia ika n te ran, ao a tabekia man te ran, e a moi n te ran. Ngaia are rawatan te ika arei tao bon ti 9 te pound. Ao ngke a katinea bwa e a tibu n ran, ai 9 te pound. E? Ao ngkanne ngke a moan katinea ngke e aerake taan tia katineika, a katinea bwa rawawatan te ika arei 5 te pound. Ma ngke a katinea i rarikin te kawai, ai 8 te pound. E rin are kanga boon are 3 te mena arei ni buaia are te iterana. Ao arei ngkanne a nako n reconcile ma te boat owner, e? Are kanga ti kaboa n tai arei, ma e a bon rawawata aia ika. Ao i rarikina, e a beka nako te aomata ngkana e a kana te ika. E a raba, ti na tara naba aio. E koaua are e maroroakinna naba te Minita n te tourism. E kabotoa te koaua ae itei ma ngaia iai, e? Kakawakin te food security, e? Ao tao bwa e mwaneweaki naba anne irouia tabeman ara koraki. Te food security ngkai teuana te issue, e? Ao I koaua ngai, au koaua teuana are kangai. It doesn't matter if the goods on the shelf are fresh and healthy, ma they are available. Doesn't matter as long as they are there, available, are healthy, are quality. The price, e raoiroi. Nakon are ko na roko, ao akea kabwain te shelf. E? E kakawaki ae na iai te aboro, te bea, ao te miriki ae fresh inaon te refrigerator n te store, n te supermarket. Ao ko aki tabe riki, nakon are ko roko, ko tara te refrigerator, akea kanoana. E? Ke tao ti tera, tao ti te Heineken. E? Ngaia ngai irou e kakawaki riki ae a na iai te healthy choice ke te healthy food on the shelf, boona, ai manga bon te issue teuana. Ma e kakawaki ae a na tauraoi bwa e na reke iroun te unaine ke te unimwaane ngkana e nang kainnanoia n te tai aei. E koaua te food security e nang kakawaki. Teuana te bwai ae I tei n iango iai ma, I botau n iango iai ma te Minita n te tourism, bwa te health tourism. Ao anne raoi te bwai teuana ae ti na kani kuria iai. Bwa te tourist, e kona ni kangai ngkana e nang book ana vacation te tourist, ke tao mai Australia, ke tao mai America, ke tao mai Europe. Ao e na kangai ana health insurance, where are you going? Anganai am itinerary bwa are ko na insured while you travel. O, N na nako BC, oh yes, ke? Ao ngkanne mai ikanne, I kan nako Brisbane, yes. Ao I kangai manga nako BC, yes. Ao I nako Nauru, wait, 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 wait. Nauru, Nauru, Nauru. Oh, no, no, no. And after that, I'm going to Tarawa. Oh, no, no, no. Ko aki cover te card, ke? Ao aikai issues tabeua. Ngaia are ti nang riai ni kawantaai ni kabetiia te inn aron aoraki. Bwa ngkana e tia arei Betio, e tia arei Christmas, ao te tourist e na kangai, I'm going to Christmas Island. Okay, that's on our list. Go. Ko insured, ke? N na roko i Betio, oh, yeah, that's on our list. Iai te mena. That's on there. Ai anne naba teuana ae kanga I botau n iango iai ma te Minita n te ran arei, n te tourism. Ao e rarabwa ana maroro, e koaua. Te ran arei, e mention naba taian health facilities, e koaua, n are ti ataia ngkai, n are I a tia n taekinna, Betio Hospital e nang tia. Aio e na address raoi te issue iaon te ran arei, te upgrading ao katean ara facilities aika a ran arei a na meet te standard. Ao ngkanne ti a nakon te ngaia, TUC, te tia tei temanna mai TUC, Honourable Birimaka, e support naba te change, e rarabwa, kanga teuana i buakon ana maroro ae nang katuruturua naba kanga te challenge iaon taraia n ara health vehicles ngkai, ke? Ao koaua ara ambulance. E bon koaranoa n te wiki ae nako, ti mwanewea ngkai, ti maroroakina aron ara ambulance. Ti nang kaboa ara ambulance ae boou. Ma e koaua, e a tia n roko boon teuana, 160,000. Ao iai ae e raka riki boona. A boni bobuaka bwaai aikai. Ao ti na manga kakaea angara ma ngaia. Ma te bwai ae nang kakawaki, tiaki te bwai are kanga ko iangoia ngkai ao ko kibaria ao e a reke naba. Ti nang kakaea aron ikoara ma ngaia, ke? E koaua, e mention naba kanga e challenge naba aron te capacity building, ke, aron te training, te enforcement. I taku bwa akea ana boni bane ni karaoaki au botaki ni mwakuri bwa a na manga roll out aia training, ke, ao te rana arei, te capacity building nakoia Highlands. Tao riki nakoia te koraki ane a na manga included bwa taian enforcers, ke taian authorizing officers. N aekakiia te clerks ao antai riki. E koaua ti take note naba ana maroro are kangai, e a nangi n overwhelmed ngkai te police, ke? Ma ti nang kanga, ao are ai bon tibwangam anne, ke? Not only the police men are overwhelmed. Are overwhelmed naba ara nurses, ara doctors, ke? We have to play our responsibility. Bwa are bon anne ara role. I a tia n nora, I nako, e rin raou arei n te weekend, n te Tabati. Ao I nako n te outpatient, I nako n te emergency. Ao I a bon deliberate mwanangau ma kaain au bwa ti na bon ira te flow. I aki kan kabongana au hat as a minister n ring up te doctor ni kangai, can you come? Okay, go to my there, bwa ti na kaoriko bla, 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 bla. No, ti na go with the flow. Ti a nora te flow n te emergency. Bon ngai ma kaain abau arei bwa are ti oki raou arei bwa are kaain meang kanga a ni maoraki riki nakoia kaain Tabiteuea, ke? Are a bon kokorakora baika kaain Tabiteuea, ke? Ngaia are e a tuoaki, ti bon go through the triage, ke? E karaoa, e roko aran taini aram. E manga maraki nanou bwa a titirakinai naba ma arau. Te nao, a aki kinaai nurse. Ao ngai, mauri te nurse. Antai aran nei? Nao mai, ao ngai. Ao ngai, nei, bon tuanga, antai aram nei? Tabuaka. Aia. Aia, ti na anaa raram, e? Ti na anaa rietatan raram. Te Minita. Through the system, man. Te Minita, I a butiko ko ti tare, ko ti arina riki am bira, te. Akea te kanga, Speaker, ma kabwara au bure, ma I kataia ni kabwarabwara bwa bwaai aikai a na rekereke ma aron te kanganga ae ti mena iai ngkai, ae e nang mwemwekakirake te tia babaire, e? Ngaia are, ti go through the system, we are all overwhelmed, e? Ara police, ara clerks, ara specials akana a tia n assign i aan te tua aio, ke a na assign i aan te tua aio bwa taian authorizing officers. They have to play their role, or if they don't, they pack their things and walk. Ke? Ngaia anne naba ae nang tibwa irou. Ngkana iai au nurse ke au doctors that they play around, they don't do their job, pack your things out, bye bye, go away. Ke? Anne raoi te bwai ae nang. Ngaia are ko, ti take note of them. Eng, ana maroro ngkanne teuaei Joy. E mention aron te kakawakin te rana arei, te infrastructure, ao kakawakin te roki. Bon anne te koaua. E nang kakawaki te roki. Ngaira i Kiribati, e kakawaki ana tei te auti. E? Ao imwina te roki, ko nako n toro i buakonikai. E? Ke tao ko toro i aon te bike. Ke ngkana tiaki, what worse? Ko nako ni kabongana ana roki am neighbor. E? Anne, ai aera ngke a bon karaoa aia auti ao a karaoa aia roki. Anne teuana naba kakawakina. Ao I taku bwa aio e rin naba i aan ana rarei, n aron are e mwanewea te tia maroro are tibwa maroro teuaei Dennis, te tia tei ae karineaki mai Nonouti, MP Dennis. Eng, te kakawakin te toilet, n ana design, te building code. I taku bwa iai anne iai. Ma are ngaira, ti aki moa include te toilet, e? Bwa e a manga anaa ara katau mwane. Ti a boni karaoi moa bwaai tabeua, e? Raon naba te roki n tebotebo. Ao ko nako n tebotebo, i oin te nii, I a kun te mai, I a kun am auti. Ao ko manga noraki n tirotiroaki, ao ko a un. Aia, ko oko buum. Aia, ngkanne teuana ngkanne ana maroro te Minita ae karineaki teuaei Alex, N na kabwara au bure tia babaire, N na bon bae n rinanon maroro aikai bwa a ringa wakauean nanou maroro aikai, e? Ko rarabwa te Minita Alexander n am maroro. Ko nang katuruaia aron tibwangara ni karaotua. Ao bon aio te bwai ae nang kakawaki tia babaire. Aio tibwangara bwa ti na karaotua, e? Ao ti na manga onoitua ni katamaroai. Aio ara primary, e? Rana arei, responsibility as MPs. Ao e koaua, iai 131 taian tua aika ti a tia ni karaoi n te tua, n te ira aio, ngai ngkai iai uoua n te onnaoraki, iai naba ake a tia ni karaoi n te kometi ke, e na tara n rawata au metera. Ai kantaninga bwa e na reke te Beretitenti are kanga te metera ni kamoamoa Kiribati tao n ae na roko aei, ke? E kona n reke anne, ma are bwa I a katibwa anne, ngke mani kangare. Ma e kanga anne te riba, te tia tei ae karineaki ae moan te tia tei ae karineaki mai Kiritimati, a bon karaua n wareware, e? I noria karaoan tarataraia mai ikei, ao I noria e manga rai bwa e manga niwea baina, e? Ao e bon karaua raoi n rinanon te rana arei, Temanna ma teuana ana maroro ni kauoua ae nang tikiraoi ae prevention is better than cure, e? Totokoan te kanganga e raoiroi riki nakon katokana, e? Ao anne bon te bwai ae moan bae n te kakawaki, e? Anne ae ti riai ni katikua n ara iango. Ngkai ai bon akea anne n ara vocab ngaira aomata, ke? Totokoan te kanganga, ti a katikua nakon te boti ma ana taokita ao ana ministry, ke? Ao ngkana a manga kan elaborate riki, totokoan te kanganga, ti a katikua nakon te taaneti mwamwau ma ana cabinet ao ana minita ni kabane, ke? Ke bon totokoan te kanganga moa bon iroura, ke? Anne raoi are kanga e kakawaki ae rangi n rarabwa. Ko phrase naba aron te facts ae karekeaki te public health ke, te kanga e arei, e a kona ni manage taian risk ke. Ko mention teuana te facts ae rang kakawaki ae maroroakinaki n maroro. Kakawakin te multi-sectoral approach, ke? Anne bon te bwai ae moan bae n te kakawaki. Ko aki kona ni work in isolation. Even the Ministry of Health e na riai ni work multi-sectoral approach. E na involve the Ministry of MELAD, the police, tera ke, bwa ti na attack teuana te issue. Tia babaire, aio teuana ae taeka taan rabakau n te primary health care. Te contributing factor nakon te aoraki tiaki ti te bwai ae teuana. A nang mwaiti. Teuana tia babaire ae I kan tabekia naba ikai bwa e kangai te koaua are kangai. Ngkana iai te kanganga n te health, n ana health te population, ao antai ae e bukinaki? Kam bukinai. Ao kam bukina te onnaoraki. When in fact, te bwai aio e multi-sectoral. Bwa ngaira kaain te onnaoraki, ti a tia ni karaua a fully vaccinated ara ataei. Ti a tia n reireinia tina ao kaaro kakawakin te family planning ao te nutrition. Ma te karo tera ae karaoia? Neiko ae e a bo te bwaka mai karawa ao te kamoi n te mwakoro. Katikua, ngai naba N na onira te bingo. N taraia tarim, ao ngkana a uti, ko nako are te raiti are e toro, ko anaa te taman n te titoa, ao kam amwarake naba ke, ningabong. Te raiti, te taman, ningabong, karokoa e reke te malnutrition. Ma a tia n reireiaki. Antai ngkanne ae na bukinaki raoi n te aekaki aei? Tiaki ti te health. A mwaiti riki. Ngaia are ngai irou e nang kangai aonikai te koaua are kangai. Ngkana e taraaki taian health determinants ao ana trends te health bwa e aki raoiroi n te country, always come back to the Ministry of Health. Ma te bwai aio e na include riki tabeman. Bwa te malnutrition ngkana e a okioki iroun te ataei i Australia. I Australia, it's a negligence. Simple as that. Ngaia are I nang karabwa ana maroro te tia tei ae karineaki mai Kiritimati. E maroroakina naba aron kanga te kawain te tua aio ma ana responsibility te tia koroboki, e? I taku bwa n aron ae ti ataia, ao ministry secretaries act based on the collective technical advice are a anganaki mairouia aia technical staff. Ao based on that, ao a karaoa aia action as a senior responsible officer. Even naba te minister, e? I karaoi naba au action based on the advice by my technical staff, e? Ao in consultation ma te cabinet. Ngaia are kanga I taku bwa te bwai ae rang kakawaki ae ti kataia n ti na kona n raise ikai, but te tua aio ao kanga e nora kakawakin te pinnacle of the authority, e? Bwa e na bon rest on the SRO ma te responsible minister. N aron are e a tia n taekinna te minita n te Beretitenti ae karineaki. E? Ngaira minita, ti bae n aera arei, n direct, ke? Ao ti lead, ke? Ngaia are I karabwa ana maroro te tia tei ae karineaki mai aera arei, mai Kiritimati. Ngkanne e koaua ana maroro ngkanne te Te MISE, ae koaua, are e a tia ni kaotia are e kaota aron kakawakin ana boutoka te onnaoraki, ao e koaua te bwai teuana are e maroroakinna te roll out. Ngkai te bwai ae ti karaoia, ti a roll out ara team n te onnaoraki. Ao ngaia ti roll out through the celebration of the Health Day. Te ririki ae na roko, ma ngaia ngkanne te arena ti na karaoia te Health Day. Ao ngkanne the same time are ti karaoa te, ti roll out te Health Day, ao kangai ngaia au babaire. E na deploy te advance team bwa a na karaoa te mwakuri ni kuakua. imwain are ti roko ao ti a karaoa naba te, ana are irebun te health day n te island anne. Ao e a serve naba, ao ti nang karabwarabwa nakoia kaain Tamana. Tao bon karabwaira te Minita aio, kaain Tamana. Ma ngaira ti karabwaia naba kaain Tamana n aron aia host. E nang nakoraoi nakoia kaain Autim. Ao koaua, it's a, tana arei, kanga win-win manner approach ae ti karaoia aio. Ao koaua e mwaneweia motoia ward, e na aki raraoma. Ngkai ti bon maroro naba n tain te ti ma te CLO, Nei Doctor Monica, are ngaia ae mena i aana te project are e a karaoa motoia ward, ana ward te tia tei. Ngkai te Minita e na karaoaki motoia ward n aron are e a rarei, e a tia ni mwaneweaki. Ao ngkanne ara maroro te, ara Beretitenti ae karineaki, e boni kaota, e rarabwa bwa e boni kaota te responsibility i aan 47, the Constitution 47 cap 2. Ao ngaira Minita, tabera bwa ti na direct ao ti na control, ke? Ao anne ngkanne are ngaia are kanga e kaunga nanou nakon te itera aika tabeua aika I a tia ni mwaneweia, the establishment of the Kiribati Health Promotion Foundation ma au taan rabakau. Kabouan te tua ae te Public Health Ordinance nakon te Public Health Bill. Ao au advocate, au advocate as au role, n au role as a minister, an advocate nakoia ara donor partners, ara key donor partners, bwa a nang tara te health infrastructure, bwa ngaia ngkai teuana te bwai ae nang riai ni manga karaoaki, ngaia anne ti a noria iroun te ADB, e na katia Betio, e na katiaki naba Kiritimati iroun te World Bank, ao te Nawerewere, e na manga karaoia te rana arei, te ADB naba. N ikotaki ma ara health, ara nursing school, ara tabo are kanga ti na kaotia iai ao ti na ara arei, ti na reireinia ara nurse aika ti a nang kainnanoia n tai ae waekoa. Ao anne ngkanne kanga te mena, e koaua te, e manewea naba aron te capacity building, ao anne are ngkai ti karaoa te capacity building nakoia ara doctors ao ara nurse through the World Bank project, rinanon te project ae te FIT. Anne a train iai ara nurse i tinaniku, ara doctors i tinaniku. Ao koaua. Te kabanea ngkanne, ana maroro teuaei te tia tei mai Tonganibeia ngaia ma te Dennis. Te tia tei ae karineaki mai Tarawa Ieta, e a kuri nakon te fact ae te marurung boni kaubwaira, anne e rabwa naba anne. Ao e kamatata riki ana maroro, e kabotoa riki ana maroro iaon te food security ao ana contribution, aia contribution kaain Otarawa nakon te food security. Te taninga marau n roroko n te wawawa, ao maketena te rana arei, te tubu ni mai, te bwabwaia, te mai ae kaburoaki, te ninimai, ao te kainiaki. Ma ngkanne te kamimi bwa ngkana a roko ao a maketenia amwarake. Ngkanne ngkana a oki, a manga wakinakina n te raiti ma te burawa. Ai are ti kataia n tuangia bwa ngkana e rawata aia mai, kana iterana, ao katikua iterana, kaboa nako iterana. E koaua I karabwa naba te rana arei, te kabanea ni maroro iroun te tia tei ae karineaki teuaei Dennis. N aron kanga taraan te building code, ae boni koaua, n aron ae I a tia naba ni mwaneweia, ae boni kakawaki bwa e na comply te rana arei, te builder ke te aomata are katea ana auti, riai ni kakawaki te interlock. Bwa e aonga n aro bwa e na aki bingaongao aon te bike, ke? Ao e na aki nangonango, ke? Bwa e na bane n reke te tabo ni. Teuana ane I kamena kanga te taraan te taian hospital n aron aio ngkanne kaekana Betio ane e nang tia, ke? Te Kiritimati iaon kawaina, ke Ataei ane ti teimatoa ni karaoia. Te Nawerewere ane e na manga karaoia te ADB, I mean Betio. Ao ngkanne iai ara tii ambulance ae ti kantaningaia bwa e na roko kanga tao imwain tokin te ririki aei. Ngkana e roko ara tii ambulance, e kona ngkanne n act iaon te kanga te inter-island ferry, ke? Tao e nako Nonouti, e nako Tabiteuea Meang, e manga nako Tabiteuea Maiaki. Tao e kona ni base n Tabiteuea Maiaki bwa are i Minita moa ngkai, ke? Ti bon naba ikei te kabine ma tara, e reke bwa aia ambulance kaain te unimwaane n te uain kai. Ma kanga arei, ma ngaia e rarabwa maroro aikai. Tia babaire, I nang karabwa maroro ae I karabwa aron te boutoka nakon te bira aio. Ai boni koaua. Te bwai ae moan te kakawaki, ti na karaoi moa tibwangara ngaira ake bon taan tia karaotua. Ao imwina, a nang waaki ngkanne, a nang empowered ngkanne te ministry ma rabwata teuana ma teuana ake a na irekereke ma te tua aio ni manga karaoi ke n address taian issue aika kakawaki akanne, te education, ke, tera, te mela, te noraki bwa e nang mena, ke, te fisheries, ke, tera riki. Ngaia are te moan bwai moa ae moan te kakawaki, tia babaire, ti na karaoi ara roles ngaira ae kakawaki. Ao I nang karabwarabwa n te tai aio, tia babaire. I karabwa bwa I nora te boutoka ae moan te kakawaki. Ao aonga ami maroro te kaain Kiribati ao noria bwa e kakawaki aron te marurung. Ao iai maroro aika mwemwe, ke, bon te koaua. Iai ana iango te aomata. Ma are te aomata ngkai ae boni korakora irouna te bakannaoka, ke? Are a baka n aki ataia ae te bwai teuana, ae te bwai teuana te tautaeka, ke? Tao e roko naba te koaua are kangai, a moa rongorongo are mwaneweia ara tia tei ae e taekinna temanna mai Nonouti ao kabwara boni ngkai mwaninga ma te tia tei ae karineaki bon temanna ara unimwaane. E tataekina aron kakawakin ngkai te, kanga arora ngaira ni boni kaitarai te kanganga aika a rekereke ma te NCD. E tau te bwai ae nang kakawaki te NCD, ngkana ko tara reken te NCD, bon te lifestyle, ke? Te non-communicable disease, ke? Te hypertension, te tioka. E reke man arora ngaira. Bwa arora n amwarake e aki raoiroi, arora n taningaroti bwa ti nimatutu, ti rawa n takakaro, ke? Ae ngaia ae karekei aoraki aikai. Anne te primary cause of the NCD, ke? Bwa te neeti e aki kona n tauko ni bunia wiim n te balanced diet. Ke e aki kona n taua bain kaain abam bwa e na tamanga te karewe n ira ana karewe bwa e na reke te moi ae te vitamin raana arei, A ao B, tera ae na reke ae e balance. E aki kona ni karaoia te neeti. Ma e bon nakon te karo ao te tina, ke? Imwin naba te MELAD ma taan ununiki iaon aba, a aki kona n taumatoa te aomata bwa e na ununiki. Te fisheries officer e aki kona n taumatoa te aomata bwa e na nako n akawa, bwa e buakaka te tii n taman bwa e raoiroi riki te ika ae fresh. E a bon aki kona n taumatoaki. Te tautaeka, I nora ana waaki te tautaeka aio ae ti karaoia. Ti angan te mwauku kinakina bwa e na reke ana mwane. Ti angan te kara are e uneakinaki aron tobwakina n tabetai bwa e na bon reke naba ana mwane bwa e na independent. Tiaki ti ngaia, ma ti karababa nakoia akana aki mwakuri. Bwa ngkana e a tuai reke am mwakuri n te private sector ke iroun te tautaeka, ao iai am allowance ae $50 a month. Ke? Irarikin naba anne, ao ti karababa n anganiia private sectors employees te leave grant. Ngkanne ngaia are e kaea ana maroro te tia tei ae karineaki mai Nonouti, ke? Ao i aara arei mai Tamana. Ko kabongana n tera am allowances akanne, ke? Ngai naba temanna ae I taetae nakoia kaain abau ae Tabiteuea Maiaki. E na boni kakabwaia te aomata ae ware. Ao anne te aomata ane aki ware bwa e rerere, ao e tarau, ao e moantaai ni bane ana SFU, ke? N te tarau ibukin te bwaa n ngkona ma te tera. Anne e na bon kanga. Ngaia are e na kaeka te issue are kangai. Mamaran te I-Kiribati naba ngkai a boni korakora. Bwa tera teuana te tia babaire ae ti ataia. Ko aki roko n aio te tia tei ae bureitiman ao neiko. Aio bon inaomatau, ke? Te human rights. Ma ti na tara naba ara human rights aio bwa e a kairiranaki, ke? E a rineia n taitai aroia bwa bon anne ana human rights natim anne. E a koro te maoniu ana ririki. E anaa ana mwane n aki mwakuri ao tao e nako ni moi n ngkona ni karokoa ngkai. E aera bwa ti aikai bwaai tabeua aika a na riki bwa taiani kakaewenako. Ma e ngae n anne te tia babaire, te bwai ae kakawaki kam rabwa n ami boutoka nakon ara tua aio. Ngkai a kona, a empowered bwa e na tia n te second reading au taan rabakau ao law enforcers ni kataia ni karaoia mwakuri ae e na birimwaaka aron te marurung iaon Kiribati n irekereke ma are e a tia n tei te Health Promotion Foundation ao te Tobacco Committee. Katabuan mwoko ao tera riki ao tera riki, te license. Anne raoi te bwai ae nako. Imwain ae I totoki tia babaire, I a bon tanrikaki nakoia taan rabakau, kabwara bure ngkai I a bwabwaki au maroro nakon ara aobiti te AG, bon au director, au tia koroboki. Ao koraki ni kabane man te onnaoraki akana a tia n irekereke ma karaoan te tua aio. Aio e nang kakawaki ngkai, ke? Bwa ibukin namwakaina aio n Aokati, ke, 2026, ao ti na kaokia ara ururung nakon te tai aei. Te Public Health Bill anne are ti tekateka iai, ao ngaira ake ti anga ara maroro ao ti vote ni kangai, eng, ti boutoka te onoono. Man au maroro aikai te Speaker, ao I a kukurei, I a karabwai maroro ni kabane, I a kukurei n tabeka ana bau abara ae Kiribati, ke? Bwa e na raonira ngkai ni karokoa ti manga oki rikaaki, ti manga oki ningabong, ke? Ao n taai nako, te mauri, te raoi ao te tabomoa. Ko rabwa te MC ao reiata. E a manga MC te Minita. E uara, e a bon bane te Minita ke? Ao ti a, I kona n tara, I kona n aia kamotirawa te Auti i aan ami rule anne te 18C, ke? Without putting a question, bwa are e a tia ni bo, te iteran 4 tabun imwin. Ma tao e a kawa am bira aio, ti a boni kanakoa bwa are a bon rarei, are ti a roko iai ke. Aia, I a kanakoa ngkanne, ake a butimwaea te bira aio, ke a kangai eng, ao ake a aki, ke a kangai tiaki. Ake a butimwaea? Ake a aki? Ao e nakoia ake a butimwaea. Ao I a kamotirawa te auti ma ngkai ni karokoa manga te aoa 10 n ingabong. Ao ti a motirawa moa.